Bä tuarɛ kɛ ko̱ dɔ̱ŋ bä nɛmɛ wä jiäk i̱ dɔ̱ŋ bɛ te yio̱w ti jiäkä i̱ dɔ̱ŋ ba mɛ kɛ rɛy nhial. Kuec ɛn thurbil kam nɛn thurbil. Mi tuɔɔk ɛ tuar. La rial diaal wun tuar ko̱ ci kɛn nɛn kä cuɔ lɔm. Ɛn yɛr cien tuar la mi bä ben go̱o̱r kuan tuar la mi go̱o̱r mun. Ti diaal tuar la ti go̱o̱r kuan. Mëë bi ɣän puɔ̱ny gua̱a̱ Gäräŋ ni ŋuuni ɣän nyieenyä kɛ jalap. Thilɛ Gäräŋ mi cä puɔ̱ny nyieenyä kɛ jalap. Thilɛ Gäräŋ mi cä puɔ̱ny nyieenyä kɛ jalap la go̱o̱r ni mun Junub Thudan. Mun Junub Thudan mëë go̱o̱r jɛ ci ɣöö bi kɔn ci ɣöö mar kɔn bikɛ bä da̱k thi̱n. Ɛ ɣöö bi kɔn bä maar ba kɔn bä luɔth ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn nɛy ti gɔw especially kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy ti gɔw lɔŋ ca kɔn ŋa̱r ŋa̱r Riɛk Macar. Kɛ Junub Thudan mi go̱o̱r kɔn ɣöö ba na rɔ kɛ culture kɔn tekɛ the best culture in the world. Kɔn nɛy naath. Ko kɔn nyuur jal jal mi kui̱ci cɔl yɛ jal taŋ. Ɛ kɔn tekɛ ɣöö ca ciɛk dhɔm ɛ kɛn ɛ kɔn da̱k ɛ kɔn kɛ ŋuɔ̱t kɔn. Ci Jesus Christ jiök yɛ mɔ thil jɛ rɛy Baibol. Kɛ ŋuɔ̱t kɔn kɔn nɛy naath kɔn ciɛk däk. Ba kul ta̱a̱ ba ciöt kul kɛ wut dɔ̱diɛn kɛ ŋuɔ̱t kɔn ciɛk mi kɛn da̱k kä cɔwdɛ kɔn a cɔl riɛr kɛ thok naath. Ɛ jɛn ciɛk ɛ cɔal kɛ riɛr ci ciɛk mi ci da̱k. Ciek ca dhɔm kä tëk cɔwdɛ jɛ la riɛr kɛ thok naath. Ram mi ci naath näk kä diɔ̱ɔ̱k ŋuɔ̱t kɔn kɔn nɛy naath wun mi ci lia̱a̱ nööŋ kä diɔ̱ɔ̱k wi̱c. Jɛn cɔal puɔ̱ny cɛn ɔ kɛ thokdan kɔn nɛy naath. Ram mi thil wat kä yɛ. Yɛn ɛ wen ɛn a ca lɛl kɔn kuany ni la kuäär ku waŋdɛ la wa waŋdɛ bɛ ciɛ can. Lo̱k kɔn ram mi thil raan kut a la kɔn yaŋ ram mi tekɛ nɛy ti ŋuan. Jɛ ram la kɔn a gak a jɛ ci kɔn ram mi thil wat ci kɔn a yak ci kɔn jal. Ci kɔn la kɔn ko̱l puɔth jɛn jɛ la jal tɔ̱c thi̱n jal kui̱ mi ci ruac kɛ thok kui̱ ji̱. Kä kui̱ karkɛ. Bi ka̱m ni ɛ ko̱l in puɔth puɔth bi da̱ŋ ni ɛ kuän. Run mi wëë jiɛn bi mɔc ni kɛ te rɔmɔ kä ba naam mi kui̱ ni duɔ̱ɔ̱p wëë thi̱n ba naŋ ni duɔ̱ɔ̱p mɔ ba naam ba wä pɛlɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ ŋa̱c jiɛn bɔ jiäkä. Ɛŋu ci kɔn bä ya̱r kɔn ɛ naath. Ɛŋu dee kɔn ya̱r kä Junub kä ci kɔn jiäkni wal. Kä Junub ni ti dee kɔn kɔn thim dan ci yɛn dee cuŋ ni bɛɛr kä bia kä bi run ni wä jɛn kuat di yɛn ti lɛ cak kɛ jɛ. Kä Junub ci kɔn rɔ cuɔ̱ŋ bɛɛr mi thil ŋuɔ̱t. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mɛn puɔ̱nydu jiɛn rɔ kɛ ŋuɔ̱t ji̱n human being. Ɛn cu lam ɛn tɛm mi ciɛr yɛn kɛ ŋuɔ̱t cäŋ ni go̱o̱n lia̱a̱ dee liw ɛn tɛm. Cäŋ ni Doctor Simon dee rɔ muɔc thakin. Wa ɛ näk kɛ ciɛr yɛn kɛ ŋuɔ̱t. Dee yɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ wä bɛ ɛn bi liw ni ɣän kä mi cɛ päl dee wä raar dee rɔ jiɛ ram näk ɛ ben minute. Mɔc ka̱n li̱w kɛ yɛn ɛ panɔ kɛ ŋuɔ̱t ɛ wä yiaar rɔɔdɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ ciɛn lia̱a̱ go̱r. Ko ram bä makä yɔ kua̱c mi bɛ wä puɔ̱t kä kua̱c mi mɔ jäl kɛ mɔ mɔ tɛ̈ dɔ̱ŋ tɛ̈ ni kɛ mɔ mɔ dhɛn mi. Ala wä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ji̱n bi rɔ nhɔk. Kä ruaadu kɛ nhiam bi nhök naath kulɛ ŋa̱c ɛ gɛɛ ram mi dɔ̱diɛn. Bi cieŋ kɛ ciaŋ go̱o̱ri bɛ cieŋi ko ram mi dɔ̱diɛn mi ci yak ci nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p jiääk bɛ nyuɔ̱th ji̱ duɔ̱ɔ̱p jiääk. Riɛk Macar cɛ nɛy abuse kɛ 14 years la kuɛth kɛ ni ji̱ kɛ liɛlu kä social media. Kä mëë tɛrɛ kä South Sudan ci dhom ni mi ji̱n ciek kä mi ji̱n wut ram raan cikɛ nyiŋ cɛn ku thilɛ ciek mi cu dhɔm kä ja̱a̱ŋ. Kä thilɛ dhɔr ja̱ŋ mi cu yuan mac riɛk kä Jubɛ. Cu riɛk kɛ kulɛ ben jiäk kɛ wä ci wä ja̱ŋ wä cua̱th. Ɛ jɛn tuɔɔk riɛkdan ɔ kä mëë kɔn la nɛy la jiɛn i̱ ba liɛl ŋuɔ̱th ɛ ŋa̱k. Ala wä cɛ wecdan cɛ no̱o̱ŋ kä thilɛ bɛɛl lial ca mëë cuŋ. Kä Nuɔr community thil luaac ɛmɛ cä yɛ jiök mi da̱ŋ kɛ tuɛn tuɛn ŋuan cä yɛ moc kɛ warning cä yɛ jiök duŋ Riɛk Macar mi wä kɛn cia kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn cu lam cäŋ ɛ bä kueth tok ɛ bä rɔɔd mat thi̱n. Ben ka kuɛth ma juac. Ku ram mi ŋäc ŋɔak ca no̱o̱ŋ mi jiääk cä rɔɔda ri̱i̱dɛ. Gua̱n nɛn thɛm ŋäc kɛn rɛy ɣɔaa ku ji̱n tekɛ ci Kuoth cakɛ ba ram mi ŋäc ŋɔak mi ciɛn ɛ nyuɔ̱th mi jiääk la cua lot ɛnɛ. Ku ciɛ wä pɛl kɔ wee thi̱n kɛ ŋuɔ̱t naŋ ɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Yɛn mi cia tik nath cia tim kä cia ba li̱w nath cia ŋäc dee wä yɛr yɛn ɛn amɛ ram mi kɛn duɔr ji̱n bia bi jek la gua̱n duer mɔ. Ram mi ci luni kɛ 30 years ago ba lar rɔ duer pay cu lam mi lɛl thiaŋ ɔ la dhom dee mi nak na kä Jubɛ. Gula kun thɔal. Bi kɔn ɛ cua̱th wec gaak gua̱a̱ŋ. Bi kɔn ram ɛ cäpɛ ni cu lam bi kɔn ɛ päl. Ala wä ram mi tekɛ duundɛ mi duŋ tiit mi tekɛ jɛ. Bia duɔl wä no̱o̱ŋ mi duerɛ ji̱n. Bɛ duun mi tɔt te ji̱ bɛ woc bɛ cɔwdu bɛ woc bɛ gatdu ben woc bɛ yi woc gua̱c cieŋ du kuändu riar bɛ gatdu riar bi thil cɔw. Ba juɔcni ci dhɔl gua̱n tɛɛru bi kulɔ cieŋ dhɔl gua̱n tɛɛru. Ala wä mi ci ram mi ci yɛn a condemn. Bɛ nyɔk kɔn tɛ bɛ nyɔk thaar bɛ nyɔk kɔn tɛ bɛ nyɔk thaar wän kɔn cɛ na kuay wän kɔn kɔ jɔk kɛ jɔk jɔk. Yɛ ci wä lar yɛ ba yɛ kuoth ɛ guur kɛn muɔɔr. Ala kal ci rɔ jek yɛn nikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kä ci kɔn cieŋ nɔnɔ ŋu ci kɔn yar kä Junub. Ŋu ci kɔn yar dhɔran ko dhɔran dhɔ thuk Junub Thudan dee kɛ ruac kɔn ŋuɔ̱t kɔn kɛn dee ruac Junub Thudan kä kɛn ba ruac Junub ko nɛy diaal thilɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ko ŋuɔ̱t ɛ ɣöö ŋäc ji̱ ram dɔ̱ŋ kɛn mi̱th ɛ kuän kä cam ɛ kuän kɛ ni rɛw. Jɛn ŋuɔ̱t ɛ te nhiam Kuɔth. Ɛ bɛ ɣöö ji̱n ci raan näk baŋ kä duɔ̱ɔ̱p ci raan näk thi̱n kä kuän. Jal bi nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n jiɛɛl ŋuɔk jal ɣöö ci li̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ ci tɔ̱tɔ̱ kɛ culture Nuäärä thilɛ kɛ culture ja̱a̱nä. Ɛ ɣöö ji̱n ken nhiam kueny li̱em ɛ culture Nuäärä. Ɛ ɣöö rɛl gɔaa thilɛ mal ɛ culture Nuäärä lar ŋuɔ̱n. Thilɛ jur dɔ̱diɛn mi dee la rɛl gɔaa thilɛ mal ma cɛ rɛl lɔn te mɛ gɔl ɛ ja̱ŋ kɛ lɔcdɛ mɛ wëë likɛ cɛŋ kɛl. Ci kɛn kɔn dee ruac. But ci Riɛk Macar kä mɔ kɛ can. Cɛ mɔ ca kɛ mɔ kɛ can kuɛ mɔ ca cɛ Nuɔr cɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ a pɛkɛn wi̱i̱ Nuɔr. Mɔ ruac kɔn Nuɔr ca ram thil luɔt. Wec muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱ mi ci wä wi̱i̱ thin African Union. Ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn tekä kuäärɔ. Ɛ jɛn tekä maarɔ liŋɔ. Ɛ jɛn tekä basketball. Ɛ jɛn tekä culture ruac na kä South Sudan. Ci Nuɔr ci Riek Machar cɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ala history ni la ka rewrite. Ala history du. Mi ki thil i̱ buɔ̱m ba rewrite ram mi nyiiri. Ɛ ɣän ɛmɛ tok tuar kä nyɛn Nuɛrä diaal ɛ ɣän. Guɔ̱rä ni gat i̱ cɔt. Kɛnɛ gat deet ɛn tɛt dee ram mi nyiiri dee bi lar i̱ ci cu lam. I̱ nyak kiɛɛr. Ko nyiiri dee history dee rewrite. Mi thilɛ buɔ̱m kä thilɛ witness ni ɛ ka̱n ɛ documented ba naŋ. Ala buɔ̱m ɛ jɛn gaŋ ŋɔak ɔ. Kɔn gaat Nuäär te ɣöö Kuoth nhɔk kɔn lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ci kɔn te bi bä kɔn kä maar ci kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Bä kɔn kä maar, maar ca kulɛ jek liŋ ri̱th ɛ caŋ mɔn tɛ. Ni ɛn duŋ ti ram jiök kä bi nɛ kun nɛn kɔ ti dee ɣöth. Wec ŋuŋ ŋuth ci wec kiɛɛr cɛn te thi̱n. Ɣöö thil ram mi jiɛn bɔnɛ. Dual na kɛ tuuk. Ala ɣöö nɛ kɔn tämɛ ca kɔn ŋa̱r ŋa̱r ala ɣöö history ni kɔn. Ca kɛ rewrite kä ram kua kɛ rewrite kɛ ciötdɛ ɛ Riek Machar. Min moc kɔn baŋ alɔŋ alɔŋ ɣöö kɔn ji̱ ŋuɔ̱tni. Jɛn bi Kuoth bi luäŋ ni kɔn, Kuoth bi luäŋ ni kɔn, Kuoth bi luäŋ ni kɔn, kɔn ni ti naath ci kɔn riar. Kɛ ji̱n wut mi ba ciek bä näk kɛnɛ muɔɔr dɔɔŋ kɛ gatdä muɔɔr kɛ nyaadu. Kä ram a näk kɛ mut bi bä ŋuɔk ni yɛ. Dit ŋa̱c dhɔran cɛ da̱k. Kɔn ni naath kɛ wut dap jɛ kɛ nhian kɛ bi man bɛ gaŋ kɛnɛ ciekdɛ kɛ nyaadɛ. Jɛn dap kɛ wut. Ala ciek gaŋ a cɔwdɛ, gaŋ a gua̱n. Mi ɛ jiɛn kä gua̱n ci bä wä tek kɛ cuarɛ ba gaŋ a cɔwdɛ. Mi cɔwdɛ wä dɔŋ ba gaŋ gatdɛ. Ala mɛn la kɛn juac kɛ wuni. Ɛn tämɛ thilɛ kɔn wun mi gaŋ kɔn ni naath. Ram mi gaŋ ciek kɛn gatdɛ, gatdɛ cɛ jiɛn. What happened? Ci taŋ jiɛn. Taŋ ɛ ku tɛl ɛ jiök kä Makal kä Khartoum. Mi la kɔn a na̱a̱k kä Makal ɛ tɛt. Näk kɛn nɛy kɔn gaat duany gɛɛ kä näk kɛn lɔw näk kɛn ji̱ pa̱n gak cu taŋ ɛ jiɛn kä Jalap. Ɛ jɛn ɛ ŋuɛt pay rɔɔd ji̱ tëë wuɔk diaal. Cɛ wee mua ben kɛl ni bä tɛt bä näk kɛ tɛt jiath. Ɛ jɛn gɔɔy Makal. Ni dɛrɛ ni kɛn thok nath. Bor pa̱nykiɛn Bor tɔ̱. Kɛ culture an. La bä ni kɛn wut lä nɛ naŋ bul kɔn ci mi nyɛɛl. Back in the day mɛ pay a dap. Ɛ wut yɛl ma yök wut Bor ca gar gar ti nhial. La both ni dep ci mi nyɛɛl naŋ na Bor, naŋ na Bor, naŋ na Bor. Ben ni Bor. Do̱c kɛ thok Nuäärä kɛn diaal mɛ bɛr ɛn te cɔw ruac kɛ thok Nuäärä mɛ buɔ̱ny luɔl. Kä ca can mɔ ci kɔn luuth ci Riek Machar yar. Ko ci Riek Machar naŋ mɛ kɛ can nɛ thilɛ kä Junub. Ɛn te mɛ kɛn te ni kɛn ja̱a̱ŋ. Ci kɔn wi̱cdan kä thilɛ kɛ history. Thilɛ kɛ history ko thilɛ war kɛn mɛ win kä kɔn. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n yan yɛ kɛ war mi la war wi̱ni ji̱ la kuɛɛrɔ. Kä mi ruac nak a thok du kä ci kuk nak a tit ji̱ la kuɛɛrɔ. Muɔ̱n diaal mi cikɛ pua̱r ɛ ɣɔaa ji̱ la turgu. Kä what happened? Ko muɔ̱n diaal ci kɔn kɛ pua̱r ɛ ko̱r ci ruac kɔn gaat nath. Ci kɔn kɛ pua̱r kɛ cu la mi ca thok mi la ti gat car mi la lar te wee cu la mi wee ca kamɛ ni lɔmdɛ ca ku la kuɛn. Ɛ jɛn a ci nyiŋ Nathir ɛ jɛn no is X. Ala Nathir puɔ̱n ɛ ko̱r ci ruac. Cɔw gua̱ndɔɔŋni kɔ piny mundan, mundan ki̱r ka ki̱r wanä kä Gambɛlɛ. Cɔw gua̱ndɔɔŋni kɔ piny kɛ kui̱dɛ mundan ci nyal. Ala guut dɔ̱ŋ mi ruac kɛ thok nath kä la ri̱i̱k ɛn bar kä ruac kɛ thok Nuäärä a buar nɔmɔ nhiam Kuɔth. Kɛ guur mi ɛ wut thok. Di ŋu ruac kɛ thok guut dɔ̱ŋ mi ruac kɛ 2025 la Nuäär kä ca i̱ gar gaat Nuäärä kä ŋut i̱ ji̱n tëë mi lo̱k kä Nuäär ɛ dual mi ci guut dɔ̱ŋ a thol bɛ ŋut mɛ ben ji̱th ɛ ku ruac la Nuäär. Ala wä kɔn ci kɔn jiäk ca kɔn ŋa̱ŋ ŋa̱ Riek Machar. Kɔn ni naath kɛ ci kɔn na puɔth kɛ bum bi ruac kɛ thok nath. Kiir Mayar ŋa̱c thok Nuäärä. Lɛ Makɔl. Mɛ te cie man gar car min ti yɔr cɔl a Agulɛk mɛ kan mɛ leŋ ni mɛ go̱r kɔn ber thilɛ kɛ tim mi te ka Agulɛk. Ber gir kɛ kɔn yany kɛ kɔn tarir kɛ kɔn, kɔn gaat nath kɛ kɔn kɛ ran bi wan. La wä ŋa̱c jiök mɛ ŋa̱c thok Nuäärä lɛ Makɔl. A kɔn ni naath. Kɛn kɔn kudu mɔc kɛ mac bɛ ŋäcni thok Nuäärä no̱o̱ŋ ɛ ciɛndan. Gat car mi dhɔm ciɛl Doctor Wä Kuny mi la kɔn kuoth ɛ ber dee guamɛ la lo̱k ɛn mi ci lɛɛl bɛ wä ben waya ɛ te yɛn nɛ kodi. Ca lomɔ kɛn wal lomɔ kɛn guandɔŋ guandɔŋ kiɛn. Ca guandɔŋ kiɛn lomɔ kuanykiɛn kɛɛl ɛ jɛn riɛk ɛ jɛ kä social media. Ŋäc jɛn i̱ thok Nuäärä. Dual kɛn ram mi raan mi dual kɛ naakɛ jɛ. Ɛ wee cɛ ko̱r ɛ tɛɛrɛ kä rɔɔdɛ. Ko jɛn ril gual thilɛ mal. Lar Ŋundɛŋ. Ril gual thilɛ mal. Ril gual thilɛ mal. Nhiam mi ken i̱ kueny li̱em. Bi te riɛk ko buɔ̱m piɛth kɛ ni yɛ, piɛth kɛ ni yɛ, piɛth kɛ ni yɛ buɔ̱m mi ken yɛ pith. Ala gua̱n tɛɛru bɛ buɔ̱m dɛ pith bɛ thar mi dɔk kɛ mac ko ken buɔ̱m pith. Jɛla Nuäärä a lar kɛ jɛ ɣöö nhiam mi ka̱n kueny li̱em a guut ti cuk lɛ nɔ ken nhiam kueny li̱em. La pith la buɔ̱m la piɛth kɛ ni, piɛth kɛ ni, piɛth kɛ ni yɛ. Ala te history dan ca ka̱n kɔn gaat nath. Ala kɔn ci kɔn ni dɔ̱dɔ̱ny ca kɔn ni luaŋ a dɔ̱ny piny kä South Sudan kɔn ni bi ɛ Ŋundɛŋ dan. Dee 64 tribe kɛn diaal dee kɛ ja̱ puc. Kɛ ɣöö biɛ rɛw da̱a̱ kä maar. Maar ci kɔn ba̱ny piny. Jɛn te biɛ thi̱n. Mi ci wee wi̱i̱ nyɔk go̱r wi̱i̱ wä jɛ kä Egypt gɔk kɔlɛ jiɛn thi̱n. Mi wi̱i̱ nyɔk go̱r wi̱i̱ wä jɛ kä Asia. Tëë ja̱ŋ tekɛ biɛ. Kä biɛ mi tɔŋ jɛ tekɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ mi thil biɛ mi kɛn tɔŋ. Biɛ jakä Egypt rɛwdɛ rɛw da̱a̱ kä Asia kä nɛy te ku biɛ da̱a̱n tɔŋ. Ala wä cikɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy te bä ni nhial ni cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛ kɛn bi kɔn bi jakä ja̱ bi kɔn biɛ ŋa̱c thil ram te biɛ kä ya African Union te ni kɔn kɛ biɛ kɔn ɛ kɔn gaat nath. Ŋuɔ̱t diaal kɛ nyiŋ kɔn, ŋuɔ̱t ti gɔw diaal kɛ nyiŋ kɔn. Ɛn tämɛ te ni gaat ja̱a̱n kä lany. Ala ɣöö kɛn gaat ja̱a̱n liɛth ni cam kɛn ɛmɛ na̱k kɔn ɛ yuɛr mi thil ben. Ɛ liɛth an kɔn gaat nath. What happened? Ko ca kɔn dap wun mi nyuan mi thilɛ mi ŋäcɛ mi dat dɔɔr mi cɔal Riek Machar Puɔ̱ny Nyuɔ̱ŋ kɛnyɛ dak dɔŋ la gua̱n thi nyaatdä dhol ja̱a̱nɛ. Ɛ jɛn ci dhɔran däk. Liɛth an la kuɛth kɛn ji̱ mi ci wä wi̱i̱ mi thi̱n wi̱i̱ jɔm thi̱n ba jiɔn ji̱ ca ilom ja̱ŋ. Mi ji̱n ciɛk. Ba nɔn ji̱ kɛn ɛn wa ji̱ ji̱n ja̱ŋ. Kä run an kɔn ɛ kɔn 64 tribe ci duŋ Nuäärä ni muɔ̱ɔ̱r. Duŋ 64 tribe. But ca kɔn ŋa̱r ŋa̱r gat nyɛ dak dɔŋ. Kɛ gat nyɛ dak dɔŋ mëë cɛ wä kä Junub. Ɛ jɛn ɛ ci kɔn la nhiam kɛ dɔ̱ɔ̱ran. Kɛ ɣöö kui̱ kɔn ɛ kɔn dɔ̱a̱r diaal including me. Kui̱ kɔn ɛ ɣöö jɛn is who. Beni kɛ jɛn ɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ original ja̱ŋ. Kä jɛn pɛlɛ ɛ 99%. No. Ŋäcɛ ni thok. La ji̱ mi ci Kuoth cak la dɔ̱a̱r. La cäŋ ci wä kɛ PhD kua rep ni dɔɔru. La rep ni daaru. La rep ni thil lɔcdu. La rep ni näkdu kɛ na mi ji̱n kiɛlɛr. Ala PhD cɛ dɔ̱r ja pɛl. La wee rep ni jɛ ko ŋäc ni wee biɛl mi biɛl dɛɛr mi yan. Ɛ wee ba kulɛ keep di ba mi yan forever, you don't know ko ji̱n dɔ̱r. Ram mi te ŋi̱th. Ɛ jɛ la ŋäc biɛl yan cäŋ cu lam mɛ piŋ mɛ. A kua a ram kɛ ni thi̱n. Bɛ te ram mi dɔ̱ŋ ba lɔ dam bi piŋ lɔ nhɔk. Bi ram bo̱r ben ɛ kä biɛl bo̱r ani ni ti aŋa̱c ni diɛ nɔm bi kɛn lɔ nhɔk. Kɛn biɛl diɛl ba kulɛ keep rɛy your life. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ nhɔk ni kɛl cam ni kuän kɛl. Kɔn gaat nath ci kɔn däm cam ni kuän kɛl, ci kɔn däm pal Kuoth kɛl. Ci kɔn däm nhɔk ni kɛl. Is X. Ɛn raan bɛ te mi nhɔk mɛn bi kɔn a nhɔk kä ruaadɛ kɔn diaal a lia̱a̱ mi ci gua̱n tɛɛr ɛn kulɛ ben mi nɛ kɔn. Banɛ ko̱o̱t tɛɛr kɔn diaal ko̱o̱t cɛ kɔn bi kulɛ puɔ̱t. Ɛ jɛn kɛl bi kɔn a lɛl ci wee banɛ cam ni kuän ɛmɛ. I̱ banɛ pal Riek Machar kɔn diaal. Ey banɛ pal Ŋundɛŋ kɛnɛ ji̱th kɛ cu lam. Cɛ dee tuɔɔk. Di yɛ ŋa̱cnɛ duel ɣöö thilɛ kuän kɛl cam yɛn gaal kɛ wee ciekdu. Ɛn raan tëëk kɛ pɛy bi tuutdi. Country cɛ nhɔk ni kɛl, cɛ cam ni kuän kɛl, cɛ pal Kuoth kɛl. Kɔn gaat nath ci kɔn Kuoth kɛl pal is X. Ŋundɛŋ ci kɔn pal kɔn diaal is X. Ji̱th Kuray ci kɔn pal kɔn diaal. Mamɛt ci kɔn pal kɔn diaal. Dɛŋ Tɛth kɛnɛ Ja̱a̱k Ɣöbɛ yɛn Kuoth kɛl ca moc ciöt diaal. Bɛ te ram pal Ja̱a̱k Ɣöbɛ kɛ Dɛŋ Tɛth. Bɛ te ram pal Dɛŋ Tɛth kä jɛn Ja̱a̱k Ɣöbɛ. Bɛ ji̱th kɔ lat leny Ŋundɛŋ kä ji̱th ɛ gök. Cɛ lat kɛ thokdɛ. Ji̱th Ŋundɛŋ ɛ gök yɛn ɔ cɔl Dɛŋ Tɛth kɛ dɔɔrun ko̱di. Bi kɔn guac thi̱n bi ram wa Kuoth ɛmɛ ŋäcɛ mi cɛ lɔ jɛ cu lam kɛnɛ Kiir pal ɛ bä. That's fine. Ŋuɔ̱t ɛ Nuäär. Ɛ yɔw wä riɛk Nuäär ɛ ben mi palä ni Kiir kɛnɛ cu lam ba jiök ɛ lac kɔn kɔn diaal. Ala Kiir kɛnɛ cu lam thilɛ mi luäk kɛn kɔn. Nak ji̱ luaak Kuɔth bi wä ben raar cäŋ tin luaak Kuɔth cu lam kɛnɛ Kiir. Kop dɔk kɛ tharu muac. Bi wä cual in nɔ bi ma ter. Ɛ yɔw wä ko̱r raan thok bi loc kä luaak Kuɔth mi pali. Ji̱n jian kɛ ɣɔw. Ɛn tämɛ riɛk ca lɛ kɔn Riek Machar kɔn gaat nath. Kɔn nɛy ti ti̱i̱ tin bɛ wi̱cda ya̱r kɛn kɔn nɛy ti ŋäc ŋɔ̱ɔ̱k. Ca bi ŋa̱c a dɔ̱a̱r diaal. Riɛk in ci Riek Machar lɛt kä kɔn kɛ pek bɛɛr. Kɛ ɣöö bɛ kuay di ŋuan bɛ kɛ naŋ kɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k kɛ ɣöö thilɛ kɔn ram mi pith kɔn. Ala dhɔɔl cakɛ pith. Dhɔɔl ka̱n kɛ pith kɛ ɣöö bikɛ dhɔran gaŋ kɛ ɣöö bikɛ ciek kɛn a gat gaŋ. Kä ba bum dap kɛ buɔ̱m, ba bum dap kɛ buɔ̱m. No. Thilɛ kɔn pith. Kɛ ji̱ mi ca ji̱ kuany la kuäär ti wi̱i̱ nath bi ŋa̱c ɛ ji̱n pi̱i̱th. Kä ji̱n ŋi̱i̱c. Bi rɔ rial kä bɛ te ram te den ben bi rɔ rial kä kɛ cio̱du. But ji̱n kuäär ɛn bo̱o̱th nam mi ci na bo̱o̱th ɛ jiäk mɛ cu lam ni bikɛ jiäk kɛn diaal. Thil ram bi gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl rial rɔ kä kui̱ ram dɔ̱diɛn. Ram dɔ̱diɛn ba gɔaa bi nɛy ti kɔ̱kiɛn rɔ kul jakä jakä bikɛ ciɛ jɛ. Ram dɔ̱diɛn ba puɔ̱ny cɛn ciɛ Riek Machar ba gal kul a jiök kɛ cu mi ci mi ca cäp a cu lam kɛ Riek Machar kɛ Kiir cu cäp. Kɛ ɣöö jɛn nɛn mi la no̱o̱ŋä la kuɛth kɛn ji̱ la däk ni markun ram mi nhɔk ji̱ lɔ̱ŋ cäŋ dee yɛn dɔŋ kɛɛl jɛn la jiɛn kɛ nhiam cu lɛl bi rɔ kul rɛl kä. Ɔ cu lam kɛ Riek Machar kɛ Kiir kɛ ji̱ cɛn ni. Cä kɛ kɛ yuɛr mi thɛpɛn kɛn ɛ wumɛr kɛ kɛn kɔn ɛ dee jiäk dee. Bi ga̱a̱r kulɛ rial kä. Ba kulɛ jiö tɛ go̱r kɛn wut mi gɔam ciɛ gan mɛɛri. Ala gan nyiman cu lam ni ji̱thɛ. Kɛn gan nɛr cu lam ni Ŋundɛŋ. Ɛ kɛn wuni ti kɛn wuni go̱r wɛ rɛy ɣɔaa. Wuni ti kɔn li̱w kɛ ciö nath rɛy ɣɔaa. Tin ci rɔ moc tɛɛr kɛ nɛy diaal ciɛ cu lam kɛ ciö nath. Kɛ ɣöö ji̱thɛ mëë jiɛn ɛn gua̱a̱mɛni. Ɛn ɛ gat car mi̱th mi la jiök ji̱n cu lam ci tɔr päl. I̱ ci rɔɔd ŋa̱r ŋa̱r. Ji̱thɛ kuɛ rɛy mëë jiɛn ɛ cɛ rɛ mi ca na̱a̱mä. Ki̱n ŋa̱c dɔk ni thar ma pek kä tuɔt a ciɛ. Ok, kä nyier riɛk a cuɔ̱ɔ̱ŋ mi nyier a yɛn a nyier kɛ ji̱thɛ a jɛn a nak jɛ ji̱thɛ mi ji̱n naam kɛ ni jɛ ni i̱ ca moc rɛn nhial ti loc kɛ cɛn kuäärä Kuɔth. No, ca thar dɔk ma ciɛ kɛ nhök däk ana a jɛn latdä. Bi kueth kɛ guur kɛn mɔ mɛ Kuoth pali mɛ juac wecdun. Kɛ ɣöö mi ci nɛɛkä Mi cikɛ jakä jaak bikɛ nyuuth dhɔr gua̱ndɔɔŋda mi ba̱ny kɛ nɛy thi̱n ji̱thɛ ku ray bakɛ cam ni kuän thi̱n. Mar kɔ diaal bakɛ te thi̱n kɔn kuay diaal ɛ go̱o̱n ɛ rɔɔda ɣöö bakɛ te thi̱n ci nɛy bi dɔŋ dɔr. Gaat kɔ diaal bikɛ tek ciɛ gaat nɛn kɔ̱kiɛn bikɛ mi̱th ɛ kuän. Bikɛ gua̱r bikɛ tek education, ciɛ education te gaat nɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ji̱n nɛnɛ bia bok ni kɛ mac bia kulɛ jiɔ cu lam mi ca i̱ bi kuɛn ɛ Kiir. Jiök ni Kiir i̱ cu lam mi tëë yan mi a jɔɔrä bi yɔr yɛ raar. Bɛ wä kuɛn lɔ muɔɔr, bɛ wä kuɛn muɔɔr ji̱n. Ɛn ci lɛc kä dee bɛ kɛ näk da̱a̱ ca ni dhɔra ca bi wä kɛm kɔr bi yɛn gɛl kulɛ jiök Riɛk Macar ɛ ji̱th kuray, ji̱th kuray. Jiɛn ɛ ko̱ gaŋ ɛn na Riɛk Macar ŋu la tik ni jɛn ɛ bɛ yiër. Ŋu la tik ni jɛn bɛ li̱w, Riɛk Macar bɛ li̱w kɛ ko̱r ɛ ci ruac. Ram mi lo̱kɛ rɔɔdɛ ŋa̱a̱bɛ kɛ dep dɛɛl bɔ thar jiɛth. Nɛ kɔ diaal i̱ jiɛn te ci Riɛk Macar kɛ leny. Mi ɣöö kɛ nyuan Riɛk Macar ɛ nyuan. Mi kɛ daar Riɛk Macar ɛ dar. Riɛk Macar mi ca gua̱ndɔɔŋ ŋä meni kɛn gat i̱ jiɛn thil kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Mi ɣöö nɛnɛ la kɛ na jak jak bi na nɛy ti gɔw, nɛy ti gɔw cä kɛ kɛ Riɛk. Riɛk bɛ wä kɔɔr. Mi ci jɛn wa̱dɛ kɛ bi ben ŋuɔ̱th ciɛ Riɛk kɛɛl kä tekɛn. Bi kɔn ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɔn diaal ben guiy raar mi yɛ Riɛk Macar i̱ bɛ te raar. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kuny. Cɛ buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ŋa̱r ŋa̱r, cɛ luth Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ woc, thil ram luth kɔn ni muɔ̱ɔ̱r. La kuɛth kɛ kɔn mɛ ram ci kɔn dee kuɛth. Kɔn gaat nath kapɛ kɔn ko̱r mɛ culuk. Cikɛ rɔ moc kɛ ŋa̱t dee tëë mi cɛ la Agulɛk mi ka̱n mɛ liŋ ni mɛ yieth kɔn jɛ lap thil Agulɛk mi ca mɛ liŋ rɛy wa. Ciɛ lɛ mɛ ci la Abucuk. Diɛl kɛ ni kɛ nath thil ji̱ keny bi rɔ thok nath. Tuɔk jɛ rɛy ci Riɛk Macar ku ca duar dap. Duar dar ca dap. Duar mi ci wec pith. Ruëth la ka piɛth kɛ mi kɛ ruëth la ka doli. Bikɛ jiɛ gua̱n tɛɛr an nɛ ŋak kɛ nɛ ŋak kɛ nɛ ŋak. Ko̱r ɔ mi jɛ ben ɛ ɣerɛ ko tëë ko̱r dɔ̱diɛn ɛ thi̱n. Dee ji̱ mat kɛɛl. Ko̱r ɛmɛ mi cɛ ku ben ɛ jɛn ko̱r ɛmɛ bi tɛɛr pa̱ny ko mi wee kɛn kiɛn tɛr ci bi nyuur ŋuɔ. Ala kä ŋak mi wi̱i̱ ko̱r ɛmɛ tɛɛr cu ma yɔr ɛ kiɛn cu lam kɔn la lär ko mi kiɛn cul kiɛn cɔl. Bɛ ram mi bɛ cɔl ram dɔ̱diɛn dee cul mi lot ala ba i̱ puɔ̱t. Ala wi̱c muɔ̱n kɛɛliw min dol na kuɛn. Kuɛn ɛ jɛn dol na. Ko mi ci cam bɛ kuɛn ruɔ̱n ɛ bɛ kul la̱t. Mi ci ko̱r kul ɛ ben kä ci mi̱th ɛ kuɛn bi ko̱r bi luäŋ ɛ tëër. Ala ɣöö ko̱r mi cɛ ben ca i̱ ka̱p ko̱r ram mi nyiiri. Dɔ̱ŋ cɛ ben kɛnɛ nyɛ ma lendɛ kɛ gat ma lendɛ kɛ nɛɛrɛ kɛ ŋutdɛ kɛ lomdɛ kɛ ŋa nɛɛ kɛ diaal mɛ nɛɛ kɛ bikɛ cɔl. Ko kar mi ki̱n kɛ cɔl mi tɛɛr yɛn ko̱r. Ba yɛ puɔt. Ala wi̱c muɔ̱n kɛ lem min tɛɛrkɛ min puɔtkɛ mi ca tɛɛrkɛ mat. Min ca läkɛ ti diaal jɛn lɔ̱ŋ wec. Mi ca tɛɛrkɛ yun ti jɛn puɔtkɛ mi yɛn Riɛk Macar bɛ ma yɔt ɛ kɛn ɛ la lär i̱ yɛ ci ŋa bun wec jiök jɛn nɛmɛ cɛ ku lo̱k ni jɛn bi kɔn tɛp lar ɣän nöö. Ci kɔn ɛ dee tɛɛr nɛmɛ. Ci kɔn dee tɛɛr nɛmɛ kä yɔ jɛn bɛ rɔ tɛɛr. Ala jɛn gua̱n nyiɛɛkä. Riɛk Macar gua̱n nyiɛɛkä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ guut min bä la yɛn Nuɛri. History dan ca delete. Min te lɔcdä kɛ Riɛk Macar history dan ca delete ko history la ja gaŋ human being. La ja gaŋ human being ko dhɔr mi ca bul a ca nɛy ku thal kä thilɛ mi ci lɛl. Kä thilɛ mi luäŋ kɛ lätni. Ala history ba ka̱n. Nɛy ti kɔn te tuɔɔk history kɛ go̱r. Mi ci kɛn tëk history ba lɔ ka̱n gua̱n tɛɛr guut dɔ̱ŋ mi ci duɔ̱ŋ jɛ raar. Ma kui̱ luɔc jɛ raar. Ma lɔ̱ŋ raar. Ci raar. Ca nyɔk ni Bol Mel kɛ mi piɛth jɛ. A young generation. Ric Puɔt Ka̱a̱ŋ. What happened? Ɛŋa kä kɔn? Ɛŋa kɔn mi ca pith? Kuɔl raar. Kɛnɛ ma kui̱ ti däk dhɔran. Kɛ Kiir kɛ ma lɔ̱ŋ ka raar, ma lɔ̱ŋ te nɛy kɛɛl ɛ ja̱ŋ. Ciɛ bi jay. Ɛ jɛn ɛ nɛ gat deet ɛ Kɛrbini. Col ni Ga̱a̱c Tut. Ala ma lɔ̱ŋ ɛ jɛ mi kɛn rɛ ka̱m raar. Ɛ number 7. Number 8 ni wä yɛt. Mi kɛn rɛ jiäk ciɛ jiök ni ba Riɛk Macar thilɛ gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Ala bi tëkni bɛ lak ɛ juac ba kulɛ jiök wi̱c jɛn ɛ jɛn ji̱n la yian jɛ. Ca bä näk ni jɛ gua̱n duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jɛ is ɛk. But te ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th cɛ la̱t. Ram mi lo̱k kɛ wet ni Riɛk Macar i̱ cikɛ ro̱ŋ mi kukɛ thi̱n ba ŋɔm mi liɛlɛ. Thɛmɛ dɔ̱ŋ ba lɛlɛ. Ɛ jɛn ki̱th ni te kɔn thi̱n mi lo̱k yɛ piɛŋ ti macdu. Riɛk Macar bɛ cam ni kuän. Ko ci nɛy dɔŋ näk dɔŋ ni ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th. Ci nɛy kɛ dee näk ala ɣöö bat ko ji̱ dueer diaal dɔŋ diaal kä South Sudan. Kɛ ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th cä kɛ kɛ Riɛk bikɛ tëk kɛn diaal kɛɛl. Ala wec bi nɛy ka̱n bi nɛy tɛk ɣɔwɔr. Ala ɣöö Riɛk Macar cɛ history ni kɔn cɛ kɛ ja̱a̱n naŋ kɛ ko thilɛ gat deet kɛnɛ taŋ. Dee kɛ history ni kɔn kulɛ kul kuän mi nyieny na kɛ thɛl i̱ ta̱thi̱n. Ta̱thi̱n. Okay, mɛ ca wä no̱n 1955 jɛn lɛ kɛn a thil ri kä Jubɛ. Riɛk Macar tini. Mɛ kɛn na jiök 1955 Kiir ka̱n dap. Ɛ guut dɔ̱ŋ ni ŋa mëë go̱r kɛ 1955. Lar nɛy ram mëë dan ɛ tek kɛ tim mëë dan ɛ käm kum rak kɛ 1955. Ŋa? Cikɛ 1947 ci kɛn ɛ päl kä Jubɛ kä parliament mëë lar bo̱th diɛw ɛ garam raan. Mun ɛmɛ. Mun ɛmɛ te kɔn thi̱n. Yɛn liŋ ni̱ni kɛ jalapni. Ci nɛy ɛ mar kɛ jalap kɛ ram mi dɛɛr. Bakɛ te thi̱n kɛ rɔ kɔn nɛn ca̱r jal mun ɛmɛ ci mun jalap. Cu liŋ li̱th ɛ jiök nɛ nɔmɔ cɛ bi gɔaa ko̱n nɛy ti tekɛ buɔ̱m di̱i̱t. Jɛn ɛ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱a̱k kä rɛw ni back in the day. Kä cikɛ member kɛn kɔn ci kɔn member ni kä liŋ li̱th kɛ kɔn member kä jalapni. Kul gua̱cni kɔn lo̱k kɔn liŋ li̱th. Cu liŋli̱th kɔn Juba yɛ näk nɛy ti cia ko̱r in bi luɔ̱ŋ. Ci both diɛw kɛ jiök kɛ 1947 kä Juba kä parliament. Cɛ kɛ jiök ɛn ba näk. Wec ɛmɛ cäŋ näk kɛn bi ga̱a̱ŋ kɛ lɔ ben ci nyuɔ̱ɔ̱n lɔ ben. Ci gat lɔ ben, ci Matip lɔ ben, ci Kuac Lat Jɔk lɔ ben, ci Duɔl Cuɔl Lual lɔ ben. Ci DK lɔ ben. Ci William lɔ ben. Ci gat diaal lɔ ben. Ci kɔn bɛr ben cuŋ. A kɔn tekɛ thir kɔn gaat nath. Mëë keny kɔn rak kä jalap, a kɔn keny rak kä jalap tɔ. Ci ja̱ŋ. Mëë bör kɔn kɛ separation kɛ kɔl 99% tɔ. Gat cal min ti ci bör kɛ unity. Kä kɛn kɔn kɛ jiök wee. Kiɛ kä ruaadɛ jɛn ci bör kɛ wec. Kɛ ŋɛɛ jɛ dee duɔth ni kɛ ruaadɛ. A kɔn tëë keny ran number one. Ala dec kɔn 85% kä dec. Lɛ ala kum go̱r jɛ kä lɛn ran kɔn gaat nath. Ala Ŋundɛŋ a jɛ lar bi kɔn tekɛ bɛr mi cia bɛr mi deden. Ŋundɛŋ ciɛ lar jiök thia̱a̱ŋ dɛŋ ci gaat cakɛ bi cam ca yaŋ ko̱o̱r. What happened? Ca kɔn tha̱a̱ŋkiɛn ca yio̱k kɔn lɔ jɔk liŋli̱th. Luni kɔn kɛ buɔth wi̱i̱n kɔn kɛ mer. Lar Ŋundɛŋ. Again lar kɔn Junub. Banɛ jɛ da̱a̱k jalap. Keny ni kɔn ran number one kä thokdan. Cu ja̱ŋ kɔ lɔ ben kɔɔr. Lɛndan. A jɛn a go̱r kɛ kum thi̱n. Kɔn gaat nath. 85% nɛy ti ca näk a jalap tin dec tin te kä puɔ̱n lany ti la gel kɛ nhiam ko̱o̱r a William kɛ gaat nath. What happened? Ca history gɛr. Ca lar ram a go̱r kum kä Junub thokdan. Ɛ kär bi nɛ kuany nyin kɛnɛ William la ja̱a̱ŋ diaal. Kɛ Gäräŋ. Kɛ Kiir. Wuni dhii kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Guɛl kɛ William kɛ gan nyadan. Thilɛ Nuäär mi ci ben. Kuɔl tuɔɔk ni nɔmɔ. Kɛ 1983 daap kɛ mi nak kɛ Ga̱a̱c Tut. Ɛŋa jiök ɛmɔ? Ɛŋa jiök ɛmɔ Ga̱a̱c Tut mi nak jiɛ, nak jiɛ la ŋa? Ba bɛ näk dɔɔr ca näk kɛ jalap. Ca Sudan kɔn ca mi kui̱ yɛn te lo̱ŋ nɛy kä Junub Sudan. Ca Sudan ca gɛr. Ri Sudan mi daan dee luɔ̱ŋ kɛ gɛr. Dee luɔ̱ŋ kɛ gɛr duŋ ci ɣöö Gäräŋ ma bi dee kɔn jiök thank you. Pala riɛk dɔɔn la wee mama nya, mama yan ji̱n ci kua̱r amä gɔaa yɛn nyaar ni a dut. Kɛ kɛ riar ŋäc kɛn miɛth kɔn. Kui̱ kɛn history ni. History jɛn go̱r kɛ mɔ. La go̱o̱n history, cia go̱o̱n ni nɛmɛ. La go̱o̱n history, history mi ca gɛr ci ji̱n an, ci ji̱n human. Mi ci ja gɛr jɛ history, ɛ jɛ riɛk nɔmɔ. Kɔn mi lo̱ŋ nɛ kä Junub Sudan cua wee lo̱ŋ nɛ ti̱ti̱, lo̱ŋ nɛ ni history ni ti ca gɛr. Ala history dan ca gɛr. Ala wä duŋ mi, ala Gäräŋ mɛ jɛn bi jɛn a thɛŋɔ. Gäräŋ ko Gäräŋ jɛ la diɛl, ko diɛl la, diɛl cɛ kacɛ kacɛ. Ko diɛl la ŋäth ni duŋdɛ. Kä jɛn la wä thank you. Ci ram mi ca diɛl cɛ thank you cɛ ŋäc. Gäräŋ cɛ aŋ miti duŋ kɛn Gäräŋ aŋ miti ni history dan kɔn ni naath. Dee kɔn nyur mac forever. Kɔn cu lam dee nɛ tɛrɛ baŋ. Ko dee history dee naŋ. But history cɛ aŋ miti dee Gäräŋ. Kɛ thuŋ li̱nh duŋ lɛlɛ kɛ thok naath kɛ thok ja̱a̱nɛ. Dee kɛn a luɔ̱ŋ kɛ cuɔth. Ca dɔŋ mɔn tet. A kɔn kɛn ran number one, 85% kä dee kɛ kɔn. Mun. Go̱r jɛ kä lɛndan kɔn gaat nath kuän. A kɔn la dee kap tɔ kɔn mi̱th kɛ kuän kɛn gaat car mi̱th diaal mëë bä kɛn kä Bil Pam. Tha̱a̱ŋ kɛn jäl kɛ lɛw mëë wakä lor a thok wath pal. Mëë nööŋ kä kä Bil Pam kɛn Gäräŋ ni. Jäl tha̱a̱ŋ kɛn kɛ lɛw. Kɛ 85 gɔaa. Kä 1947 mëë ku both dieu gat ram ran lar kä parliament ku liŋ lieth kɛn jalap. I̱ mun mëë ci nɛ nyuak ram dee 1947. Ka̱n a document. Ka̱n document tit ko̱di. Ca kuay Nuäärä ca kɛ näk Riɛk Macar kuay ti ku bɛɛl go̱r. Tin dee kulɛ ben wee ŋak jiɛn te guamɛ ni. Ŋak jiɛn te guamɛ. Kä thil ram dee history gua̱ndɔɔŋ ben ka̱n nhiamdɛ kɛ ɣöö wut. Wut dee history gua̱ndɔɔŋ ben ka̱n dee ɛ nɛk. Ci Riɛk Macar kɛ nɛk kɛn diaal. Ca gɛr history ni. Kɔn cu lam ni yɛn dee lɔt a tɛth kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar mi thil wec Nuäärä mi cɛ pith. Thil gat mi cɛ pith kɛ pɛn. Mi cɛ pith kɛ pɛn. Kɛn duec mac. Ɛ? Ca dhɔr a cua̱th duŋ tëë gaat cɛ, duŋ tëë gaat cɛ pieth cɛ mi cɛ Kiir pieth. Dee dhɔr a bä kɛ kɛm kɔpɛ gaat Nuäär kɛn ja̱ŋ ci rɔ nɛnɛ. Ko ca pieth kuny, ca pieth kuny dee kɛ rom mɛn ko dee kɛ lan mal. Ɔ kä yɛn ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar cɛ kɔn lɛ kä mi di̱i̱t. Ko gaat diaal nɛk a yɛn. Kä ma kuec thi̱n. Yɛn la bä ni ŋä TV cieŋ i̱ ma kuec. Mi bukɛ Nathir. Duŋ te William thi̱n. Ko William nyɛ diaal kuäärä. Nɛk Riɛk Macar ɛ William kodi bɛ kulɛ luaak bɛ kɛn ni gua̱th Nuääri Riɛk Macar. Ɛ jɛn ɛ nɛk ɛ William. Ɛ jɛn ɛ William. Kɔ bɛ gua̱a̱n William kulɛ bɛ kulɛ dɔ̱ŋ in la Nuäär kɔ bɛ kulɛ kɛn ni kɔm nyiŋ Nuäär dɛn kɛn kɛ wee cam ni kɛ ro̱o̱lɛ. Cɛ lɛp ni ro̱o̱lɛ ni̱n ŋuɛ̈ɛ̈dɛ nɛ la dɔlɛ ni baŋ. Kui̱ jɛ wut tëkdɛ ɛ däman kɛn gat guɔ̱n. Dämuɔɔr kɛnɛ gat guur mi thil tetdiɛn muni. Ci bi nyɔk ba thar dɔk kɛ mac wut mi kɛn gat gua̱n lendɛ. Kɛ Macar ŋäcɛ. Ok, yɛn nɛy Riɛk Macar. Ala video dan cä lat min cä lat mi dan mi gua̱c yɛn kɛ jɛ. Ko yɛn gua̱c kɛ na all the time. Ci nɛy duth gua̱cɛ kɛ yɛ. Ci nɛy bi luɔ̱ŋ rialikä. Yɛn mɛn go̱o̱r nɛ kä yɛ kɔn yɛn nɛ ti ma cam a go̱o̱r nɛ kä yɛ jɛn ɛ. Video dan bä play ko̱di. Go̱o̱rä bä yɛ la̱t ma go̱o̱r nɛ bä video bä kɔn play ko̱di. Yɛn tin lo̱kɛ ci yɛn kɛ kuän. Yɛn la̱t nɛ mɛ ti min kula important yɛn a pɛl. Bia bä la̱t nɛ mɛ. Kɔn mi lo̱k nɛ kɔn gaat naath mi lo̱k nɛ lo̱k in jiɛk. Ɛ wee ca history ni kɔ yakɛ delete Kiir. Kɛn ci mani. Cieŋ kɛ dan mi kuany kɛ Bol Mel. Cä ben kä la video kɛ cäŋ wäl kɛ video mɔ jath thin kan cop kɛ video ni pay kɛ ben cop liŋ li̱th. Kɛ pay after pay diɔk cua video ni kulɛ cop. After third day ba video ba delete. Video cä lat yɛ mi kuany kɛ Bol Mel duŋ mi kɛ yɛn duŋ nɛy dee ma ca duŋ yɛn nɛ gat deet ci yɛn nɛ kä. Yɛn kuay nɛy naath. Video cä lat mi cieŋ thilɛ yɛ man ni wän dee yɛ rɔ mat. Kɛ dee ŋa̱c riɛk ja̱ bini cä lat yɛ ciɛ yɛ wut mɛ ca kuanyɛ. Bi bi nyieny kɔn. Kɔn gaat nath. Ciɛ kuäär ran mi cɔɔl yɛ kuäär i̱ bi kɛ mal. Thil mi ŋäc yi. Ciɛ jiök gɛɛr ma ca cam ɛ gua̱n ko̱r kä Jubɛ. Ɛ yuɛr mi thäpɛn. Cä la̱t yɛ. Ciɛ jiök mi kɛn wä lɔcdun ɛ wä Bol Mel bee la gua̱n ko̱r. Min wuɔc kɛ Waniga. Min wuɔc kɛ Waniga. Waniga wä ŋäc kɛ bi yiëth kɛ Riɛk Macar. Kɛ kɔm a kɔm Riɛk Macar. Kɛ wä kual a pen riɛk. Ci nyam nyam ni jɛ bi luäŋ a pen riɛk. Ba kɔm ba naŋ a riɛk kä Riɛk Macar cɛ kɔm dee ji̱ kɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ. Ala kɔm bi ji̱ gan Nuɛr mi dɔ̱ŋ kä Junub Thudan ci bi ji̱ riɛk. Kɛ ti kam ni mi te kam ni kɛ riɛk di̱t. A ji̱n a nöŋ kɛ Bol kɛ jɛ kɛ Kiir jiɛn Kiir ci rɔɔdɛ prepare. Cɛ ben kä la bi dee cia la̱t yɛ. Again ci Riɛk Macar cɛ jiök ji̱ Riɛk Macar duŋ pɛli. Ala puɔ̱t kaŋ di yɛ la̱th gua̱a̱du. Ɛn thilɛ mɔ ka̱n la̱t yɛ. Kokɛ ri̱c. Ri̱c diaal a ti̱i̱t pay dap ti bikɛ wä kɔɔr däman in puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛn gaat nɛn naath kɛn diaal ti ri̱c puɔ̱t ka̱a̱ŋ bikɛ wä. Bi ri̱c mɛ kɛ lëë bɛ wä kɔɔr Bol Mel bi wä rum ni ri̱c. Riɛk Macar cä latdɛ cä jiök puɔ̱t ka̱a̱ŋ duŋ ji̱ ram mi cɛ kɛ ɣä. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ di la̱th gua̱a̱du kɛ Bol Mel in te a gua̱l ni gua̱a̱k kiɛ di puɔ̱t ka̱a̱ŋ di nööŋ ko jɛn la yaŋ kä jɛn la intelligent. Ɛ very intelligent dhol dan. Wa nyäŋ ni jɛ Riɛk Macar kɛ Riɛk Macar thil ram mi gɔm mi la ti kɔɔrɛ la nyɛɛk ɛ dhɔrun. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ dee ruany Junub Thudan kɛɛliw. Cɛ jiök länh ɛ gua̱a̱du. Bi a i̱ ɣöö thär ba̱a̱y kɛ ɣöö wut ca Bol Mel mɛ yɔ mi jɛn gak kɛ puɔ̱t bɛ puɔ̱t jɛ kɛ ri̱cdi. Mi jɛn gak kɛ puɔ̱t bi ri̱cni puɔ̱t ka̱a̱ŋ thi̱n kɛ ŋuɛ̈tni cikɛ dɔŋ. Bikɛ ben bikɛ rom. Kɛ ri̱cni dhol mɛ cɔal Bol Mel kɛ Riɛk Macar wä lɛl. What happened? Cɛ yɔn puɔ̱n yɔn dɔ mac kɛ Nathɛr. Ko̱r dee tuɔk kä Torit yɛn dɔ̱a̱r diaal mi yɛn kɛ Riɛk Macar ko̱r dee tuɔk kä Torit. Lo̱k riɛk ni jɛ ko̱di wee tɛth dhɔra. Ko̱ cɛ ni jek la tɔɔŋ kɛ ti la waŋ la nɛ ŋɛɛr ciɛ bɛl. Kɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱r kä ca bi lua̱k thiec. I̱ gatdä mëë thiaŋ ni mi ci li bi naŋ ni gatdä dɔ̱ŋ mɛ. Kä dhɔrä mɛ ciɛ wi̱c thi̱n kä lɛr. Thil ni riaw kä lɛr. Kä mɛ gaat Nathɛr mɛ tɛk kɛn ko̱n deny bo̱r kä thil mam yia kä lɛr. Ca ja̱ thiec kɛ. Ɛ jɛn ɛ wee yio̱w ja̱k kɛnɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kä Mandɛɛŋ ku ba ko̱r tɛk kä Nathɛr ɛ jɛn ɛ yian kɛ kɛ. Cual nyiŋ dɔɔr lɛ. Ka̱ thi̱n ni kiɛn ja̱ thi̱n lɛ kɛn a nin kɛ duɔl. Kɛ di̱t kɔ rɔ kɔn te Mandɛɛŋ, di̱t kɔ rɔ te Mandɛɛŋ. Ɛ kɛn ni gak kɛ tɔ kɔn gak jiök. Ɛ kɛn moc dhɔl yio̱w tɔ jɛn ɛ kuec kɛ wut di̱t dan kɛnɛ tɔr gilɛ. Kɛ wut di̱t dan ruac ɛ cɛ lat jɛn ɛ cɛ lat. What happened ni kuën ŋä yɛ? Cu tɔr gilɛ wä nyɔŋ jɛ lil. Ko cakɛ jiök cakɛ kɔn rɔ Riɛk Macar. Okay, yɛn ɛ. Yɛn ɛ Riɛk Macar mɛ lo̱ŋ ni kɔn ɛ ti ɣöö ca Riɛk Macar ca dee yɛn. Ɛ ɣöö Kiir. Ɛ jɛn ram jɛn la kuäär mëë la̱th jɛ wi̱i̱dan. Ci ɣöö nɛnɛ mutdɛ ci kɔn ɛ ka̱mɛ kɔn gaat nath. Kɛ mutdɛ ca ka̱mɛ ɛ jɛpɛ. Kɛ mutdɛ ca ka̱mɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ mutdɛ ca ka̱mɛ ɛ ji̱ Equatoria. Kɛ mutni kɔ̱kiɛn ca ŋun ɛ dot diaal mɛ Maban. Cikɛ mutdɛ ci kulɛ ka̱mɛ ji̱n wut ɛmɔ i̱ bɛ wä gaŋ ciekdu. I̱ bɛ jɛ kulɛ wiaa lɛl bɛ yiëë ciekdu nhiamdu. Dhɔru bɛ lɛl la thilɛ kuän. Ci i̱ muk ɛ thikir bɛ lɛl la ji̱ tɛɛr bɛ jɛ kulɛ näk kɛ buɔ̱mɛ ca ka̱mɛ kɛ ti̱i̱t. Ci jɛn ɛ mat kɔn bɛɛr. Ala bɛɛr Junub Thudan mi ci kɔn wä lɛl thil ŋuɔ̱t. Ŋa̱c jɛ wi̱i̱dan bɛ da̱k. Kɛ wä kɔn thi̱n thil ŋuɔ̱t kɛn kɔn rɔ thiec bɛɛr ɛmɛ mɛ cuŋ kɔn wä kɔn a thaar ɛmɛ. Canɛ bɛɛr a diaal kä cuɔ̱ɔ̱n. Canɛ muni diaal canɛ kɛ thol dhol kɔn canɛ kɛ ka̱m Kiir. Ci bɛɛr an a kɛl. Mut bi rɔm Kiir ɣä. Ɛn tämɛ mɛn kɔn bikɛ wä tëk. Kɛ wä tëk jɛn mi̱th kɛ kuän. Bikɛ wä tëk dee kɔn Kiir dee kɔn la̱r ga̱ŋ bɔ gaŋ kɔn dee kɔn kɛ lo̱k ki thaar bɛr. Bɛ gaat bɛ kɛ luaŋ gaŋ, bɛ mɛn luaŋ gaŋ, dit bɛ kɛ luaŋ gaŋ. Kä mar kɔn bɛ kɛ wä tit kä kuän. Bi wä cam gaat diaal. Education ɛ ca pen ɛ wumɛr bi gɔ̱a̱r gaat kɔn diaal. Ɛn raan bɛ rɛ kɛ language dɛ bɛ cieŋ ni dhɔl gua̱n dɔɔndɛ ni Kuoth ɛ go̱o̱rɛ bɛ pal kuän bɛ ro̱ŋ mar kɔn cik bi da̱k. Ɛ jɛn dee kɔ kɛn ŋuɔ̱t ɛn dee wä kɔn thar bɛr ci kɔn thar bɛr mi thil ŋuɔ̱t mi thil promise. Min wi̱i̱ dɔny kɔn bun kui̱ kɔn mi tuɔɔk run dɔny kɔn ciɛ nɛy dee ci rɛ jop jiath. Ala wä ci wä wi̱i̱ kɔn dee ci jiath kɔn lɔ jɔp piny bi ku pɛn a thia̱a̱c bi ram ku wɛ pɛn a gua̱a̱k kä kɛn jɔp jiath ɔ. Ɛ jɛn ci kɔn lɛl. Canɛ wä thar bɛr mi thil tëk mi te thi̱n kä thil kuän kä thil mar. Kä thil luth kä thil nhök te ni nyir thi̱n daar kɛ nɛ kac banɛ wä col dueer. Kä kɛn kɔr la lär. Nɔmɔ jɛn cɛ lo̱ ken nhiam ken ɛ kui̱ny li̱em nɛy ti naath. Thilɛ jɛ kä kal cɛ ya̱a̱nä. Nhiam ken ɛ kui̱ny li̱em. Ti riɛk kɛ ɣöö ji̱n buɔ̱mɛ ŋäth mɔ ciɛ buɔ̱mɛ ti ŋɔc ca̱rɛ cä la̱t ji̱ mëëdan. Mɛ lɛ yɛn ɛ kuoth ni ciaŋ bi la ca i̱ lomɛ ŋak ba liɛl ŋɔth tɛnɛ mɛnɛ cia liɛl cia nööŋ ro̱l Nuɛr community mi ci lo̱k kɛn liɛl lo̱c jiɛk. Liɛl pek ram cia kuoth mɛ ram mɛ moth bi kuoth. Ci jiɔ bɛɛr liɛl ka̱n cuŋ rɛy wa thilɛ jɛ ka̱n mɛ jek lo̱k Nuɛr lo̱k jiɛk. Ci yɛn a nööŋ ci yɛn a ba̱ny dhɔn Nuɛr cia la piny. Cia yɔr kɔr Kiir cia lia̱a̱ cia nööŋ cia ba̱ny kuan in rɔ näk a ja̱ŋ cia mar kɛ Kiir. Yɛn ɛ Riɛk Macar. Rɛydun di̱t a di̱t jiääk. Di̱t a di̱t jiääk ko Junub Thudan. Riɛk Macar min dee kɔn tɛr min ci Kiir a thɔl kɛ lätni. Ɛ jɛn a dee ben tɛr Junub. Junub ci yɛn a dee go̱r. Kä thilɛ mi ci Kiir a thɔl kɛ lätni. Junub ci yɛn dee go̱r thilɛ mi ci Kiir a thɔl. Ala Kiir dee kɔn tɛr mi thɔl kɛ lätni. Dee mi cɛ wut ni kulɛ yak. Dee yɛn kulɛ kuany. Dee yɛn kulɛ wee nɛmɛ yɛn ɛ. Ɛ jɛn ɛ caŋ imɛ cɛ Kiir ɛ yak kä jiɔk nɛ ɛ cuɛ yak ɛn tämɛ jɛn ɛn cɛ yak. Kä nɛmɛ ɛ jɛn te tëk ɔ jɛn te kuän ɔ jɛn te mar ɔ. Bi ku jiök kä ba lɛl di. Dee yɛn kulɛ ŋa lɛn dee yɛn kulɛ wee Junub jɛn ɛn ɛ Junub. Ci Riɛk Macar däk. Junub ci Riɛk Macar däk. Ku yɛ la wee ca Riɛk Macar kɛ gɔ. Kä Junub däk Riɛk Macar. Ɣän cu lam ma däk nɛ kɔn ciɛ ma dɔɔŋ kä Mathu. Ɛ Nyaboor. Ma dɔɔŋ ɛ Nyaboor. Ma dɔɔŋ ni cu rik. Ma däk nɛ kɔn kɛ. Ɛ Riɛk Macar däk nɛ ciɛ ɣän. Ciɛ ɣän. Ɛ Riɛk Macar däk nɛ ko do̱rä mi nak yɛ jaŋ. Ci maar dak. Junub kɔn thi̱n kä bi kɔn a maar. Ko maar a ɣöö ci raandu. Ala wat ram a maar kɛn ci wä näk ko bɛ i̱ bɛ nyɔk näk. Ko maar. Ɛ jɛn la di̱i̱th ɔ mi la maar a cɔɔli go̱lä. Kä ca nɛ dieth kɔn ɛ cu lam bat ci nɛ maar. Dieth kɛn nɛ kɛɛl. Ji̱n duɔ̱r. Maar a kaar. Ram mi cual kɛ ŋak ram maar kɛn ɛ ŋak ɛ jɛ ram ɔ lot ni ca kɛ dieth kɛɛl. Ala ɣöö di dee Kiir Mayar ŋa̱c ɛ ɣöö mi wëë raandä bɛ näk. Ala ɣöö ala ma dɔɔŋ ni cu rik. Ala ɣöö ciɛn ɔ ci thil ja̱ŋ bä ŋa̱c mɛ puɔ̱nydɛ. Ala Mathu. Ala gatdä bi näk ja̱a̱ŋ. Kä däman bi näk cɔwdä. Mi mat kɔn Junub, mat kɔn Junub kɛ mar ɔ ti bikɛ wä thɛr ba̱a̱y. Ɛ ɣöö bi kɔn ɛ mar kɛ mar ɔ ti. Ɛ kɛn ɛ cuŋ kɔn kɛ bɛɛr. Mi cɔɔc Riɛk Macarɛ i̱ cuŋ kɔn bɛɛr kɛ banɛ wä daktarɛ. Ala teni cu wi̱i̱dɛ Riɛk Macar. Ɛ mëë cuŋ kɔn bɛɛr, cuŋ kɔn bɛɛr kɛ banɛ mar kɛ ja̱a̱ŋ. Mi wä banɛ dak kɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn rɛ mɛ kɛ bɛɛr kɛl kɛ kɔn bɛɛr ti guul. Te kɔn kɛ bɛɛr an kɔn ɛ naath. Again, bɛɛr ki̱th kɛ nɛ gɛɛ kɛ rɛw, te kɔn kɛ bɛɛr rɛw. Gɔr ki̱th kɛ nɛ gɛɛ. Kɔn ɛ naath. Thilɛ mat kɔn kɛ ja̱ŋ. Mëë nhɔk Riɛk Macar ɛ bɛ kɔn bi kɔn cuɔ̱ŋ bɛɛr bikɛ jal kɛl kɛ nɛ Kiir. Ɛ ɣöö bi kɔn te bɛɛr kɛl, bɛɛr kɛl luɔt ni ɣöö canɛ maar. Mɔ dɔŋ ila guiy ci yɛn nan yɛn. Ilɛɛni kun kɛ göl mɛ ŋuɔ̱tkun ci yɛn te lɛɛn kɛl bi gua̱cni ŋuɔ̱t. Kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn ca gɛr kɛ South Sudan. Ala wä lɛɛn ca kɛl. Thil mi cal i̱ ɣöö nath thil i̱ dhɔr ci nyɛ liɛth i̱ cu lam bä tha̱a̱ŋ nath dɔm mac pɛkɛ tɔn na no. Ca lɛr bɛɛr ɛ ba bɛɛr Junub cɛ bia bɛɛr ci nyɛ liɛth. That mean ci dhɔr a dhɔr Kiir. Ɛn ɛ gat cam yɛn bä te gök rɛm la mɛth kɔŋ bä ben kä Nathir. Mi thil ci bä dhɔm kä Nathir kä thil ram bä cam kä Nathir. Ala cɛ nyiŋ ŋa̱t kä thil gɔɔk kɛn ɛ kɔm bä ben kɔak kä thuk. Ko mi cɛ kɛ bi nööŋ thil ram bikɛ ben kɔk bi thuk dee tööl. Ko ci ni mi̱th kɛ kɔaŋ, ko ci ni mi̱th kɛ ga̱a̱ny, ko ci ni mi̱th kɛ nyaŋ, ko ci ni mi̱th kɛ gɔɔk. Ala mi cɛ ben la wä thilɛ mi lat la bi cam ni kɔn cam ni kɔn ci nyi lieth. Ee, yɛ la turgo. Mi te run dhik kɛ nath ben ni kuany ni la governor kɛ Al Nil. Ko Junub Sudan a kɛl mi ci tekɛ pay yiëë dhɔrɔ mɔ kä state mɔ kä thil bä ri dui̱ri. Lɛ ni nyiɛkiɛn mi nhɔk kɛn a jɛn a nhɔk te jiɛn a jɛn a kuk lɛr kɛ jɛ bi ji̱n a governor. Ci ɣöö dap kɛ ji̱ dhɔrɔ mɛ bu dɔŋ i̱ jɛn te dhɔrɔ ku gua̱n ɔ nan ca kɛl. Riɛk Macar ci jɛn cɛ lɛl cɛ wä da̱ŋ na ma̱a̱ raŋ kɛ ja̱ŋ. Riɛk Macar min te wi̱i̱dɛ mi jiɛɛk. Ja̱ŋ kɛn Nuäär maar in jɛn te ben te cuŋä mi la jaak gui̱ci. I̱ ben dan cuŋä baŋ without ja̱ŋ kɛn Nuäär ji̱n dɔ̱r. Te ni cop wi̱i̱du. Ber nan te cuŋä ɛ maar Nuäär kɛn ja̱ŋ mi kɛn kɛ ja̱ŋ kɛn dun naŋ rɔ ti. Thil Junub dee ɣɔn. I̱ bɛ tɛɛ bɛɛr kä kɔn ni naath kɛn ti tuɔɔk ɛ bi kɔn tɛɛ bɛɛr kä rɔɔdan ci kɔn kɛn rac ci däman an ja̱ŋ ben. Ci culuk lɔ ben ci bar ben. Kɔn da̱c do̱t ci kɔn ben kɔn kɛ nhiam ci ji̱ kuɔt rɛy ben. Ɛ jɛn a kual a cɔl a bɛɛr. Bɛɛr nan ca cuŋ a jup min tekä parliament min tekä bil pa̱a̱m. Bil pa̱a̱m kɛ thok nath. A ma Nuäär kɛn ja̱ŋ. Ma Nuäär mi cɛ maar kɛn ja̱ŋ bɛɛr ci bɛɛr yɛn kä rɔɔdiɛn. Tet kɛn ni 62 kɛn te tet kɛn kɛ muɔ̱n. Bi kul la 63, bi kul la 64. A ɣöö bi kɔn a maar. Ɛn gat mi ca dap mi ci Riek Machar wi̱cdɛ mɔ kɛ cɔw. I̱ nɛnɛ i̱ la guic ni ɣöö nɛnɛ i̱ Junub thok dan i̱ bi ruac ni Nuäär, i̱ bi ruac ni Nuäär. Ji̱ la dɔɔrɔ. Ala thick ti puɔt tɔy ci kɔn ɛ mat. Ɛn i̱ ciek mi ci dap kä mɛn i̱ thick ti puɔt tɔy. Gat ɛ cɛ dap mi nyal kiɛ dho̱c cɛ dap ɛ kuäär kiɛ bɛ dap ɛ kuäär. Ala ruec cɛ te thok duël kel. Ram kɔm Junub mi te Kiir thi̱n bi nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ti ti gɔw ti lat ikɛ thokdu. Ɛ ɣöö bi wä jiɛny wi̱i̱dɛ ɛ bi te run ŋuan. Ɛ ɣöö lät i̱ gɔy. Ci ɣöö daap i̱ cu lam i̱ lɔm muɔɔr i̱ ɛ Kiir i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ba i̱ kɛ lat Kiir. Moc ji̱ lat. Kɛ ɣöö ti kɛ luɔ̱ŋ kä Jubɛ. Ca i̱ moc lat kɛ ɣöö ti mi te wi̱i̱du mi di luɔ̱k wec. Moc kɛ ji̱ lat i̱ kɛ ɣöö ŋäc ji̱ cu lam ɛ lɔm Kiir. Ɛ jɛn kum Kiir kum ŋuth. Kɛnɛ Riek Machar, Riek Machar nyuth jɛ. Riek Machar cɛ wä kä Junub yɛn gaat nath. Cɛ wä däni kɔŋ ɛ ja̱ŋ, ɛ jɛn ɛ kɔn. Again nɛy den kua luɔth ɛ ja̱ŋ tuk ja̱ŋ tuk ja̱ŋ la puɔt. Cuɛ kul bi woc ni kɛ nhiam. Cuɛ ja̱ŋ wec kul lath kɛ gɔɔt. Cuɛ te ci duɔth cuɛ juɔc kɔr Kiir. Ku yɛ la wee ŋak yɛ Nuɛr wi̱i̱w. I̱ ŋak i̱ luɔc ɛ kɔr Kiir a ci wä kɔr Kiir ci Riek Machar duɔ̱ɔ̱r tok. Lo̱k ɣöö nɛnɛ cɛ luɔc kɔr Kiir jɛn ram dɔ̱ŋ ci wä kɔr Kiir. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ na dɔɔr ɛ jɛn ɛ diaal ti̱i̱t ɛ ci bi ti ci wä dɔɔr ti kä kɔn jiɛn ɣän cua luny wi̱c kä ci luny wi̱c. Ala wä jɛn ɛ gak kɛnɛ ki jɛn yɔt Kiir mac ɔ jiök ram dɔ̱diɛn mi yɔt mac i̱ ci jɛn macdɛ mi cɛ yɔt i̱ ci jɛn gɔaa i̱ gɔaa ni ma yɔt jɛn kä jɛn ɛ cɔl kɔn diaal banɛ Kiir yɔt mac. Ɛ jɛn ɛ cɔl kɔn diaal dɔɔr. Mi tëë mi ciɛ luɔc wi̱c walɛ ɛ jɛn bi kɔn lar ram ɛ luɔc wi̱c ɛ ŋu. Kɛ wi̱c lo̱k ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ yɔt Kiir mac yɔt ɛ jɛn ɛ mac yɔt ɛ bur. Ala gat cul gɛl ala tut kɔn ɛ kɛn ɛ yɔt mac. Mëë yɔt ɛ mac dee lar kɔn. Ɛŋu mëë ci jiäk ɛ yɔt ɛ mac kɛ jɛ? Mat ɛŋu mëë ci ɔ yar mi dee mac wak kɛ jɛ kuɛ mac ɛ lia̱a̱ la dɔ̱ mac cɛ pɛn piny baaŋ. Kui̱c in cɛ ɣöö thi̱n mi ci lɔt thi̱n ci yɔt thi̱n thilɛ ɣöö cu lam mi lom dee pac jɛ mut thiaŋ. Cɛ wal ka̱n kä Kiir. Dɔw bi wuɔ̱ɔ̱n te cɛ wä rik kɛ gek dee ko ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɔ. Ala dɔ̱ mac thilɛ lom thilɛ ciek ci mut. Thilɛ pɛrɛndɛ thilɛ gat thilɛ ciek thilɛ yaŋ thilɛ man pɛ lɛm aŋäcɛ thilɛ duel. Kui̱c ci ri thi̱n ɛn raan bɛ nɛk thi̱n. Riek Machar mi wak mac dee kɔn la̱r yi wen Nuäärä kä ŋuan mi cɛ wä mi raan dee kɔn cul yi duɔl kɛ nhiam dee di̱t kɔn dee kɛ cul duɔl. Ca nɛ juic kä Jubɛ cɛ dee wä la ca dee wä interview ni jɛ dhɔl gan bal cuɛ pal rɔɔdɛ piny kɛnɛ nyɛ jany. Ɛ jiɛn kua la thɔk kɛ jɛl kɛ radio ni kua la wä interview ɛ journalist. Kiir must step down. Kiir must step down for what? Ɣän cu lam cä jiök kɔn nyiŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣɔn 26. Kä pay wärɔw 2013. Kiir must step down why? Kä kɔn dee nyieen ni kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö ti tɛɛr kɛ ja̱ŋ kɛnɛ pay alat nin tin ca gɛr. Ci jɛn. Kiir must step down min ku Kiir step down ɛ ca lot aŋäc kä jɛn ɛ vice president. Dɛr kɔn lan mi ci jiɛk kä mëëdan bi puɔl bi mac wak. Dɛr Nuäri kɔn cɔl kɛ Jubɛ kä thil Nuäri ɛ cɔl. Ɣän cu lam cɛ jiök ci na nyiŋ ɛ cäŋ jɛn a rit bäkɛl. Kä pay wärɔw 2013 ci mi pay alat cɛ gat det jiök ci kɔn nyieny. Gat wi̱c gat kuɔth ni nɛ diaal jiök ci na nyiŋ ɛ ja̱ŋ. Mëë lɔ mac lɛ wak ɛ jɛ dɛr kɔn cuɔr jɛ na. Kɔn nɛ dee cɛ ɣer ci na nyieny mëë luɔr gat dee dee. Cɛ ja̱a̱ŋ diaal näk kä Jɔŋley. Kɛnɛ gat dee la lär. Ku gat dee rescue ni jɛ. Kä gat dee liŋ ni jɔw cik. Kɛnɛ gat kɛ duaŋ ti nak kɛ Kiir door to door. Kɛnɛ dee liŋ gat dee jɔwdiɛn. What happened gat dee ni? Gat dee ni? Taŋ ni. Okay, yɛn Nuäri ha. Ala ɣöö riɛk cɛ kɔn jek. Riɛk ma ca cɛ dhɔran cɛ luaŋ yɛri. Ala ɣöö min te nɛ jɔɔdɛ. Ɛ ɣöö Junub ba yɛr puɔ̱ny ni kɛɛliw. Kɛ ɣöö Junub cɛ nyaak, cɛ nyaak kɛ ɣöö di. Kɔn nɛy ri naath. Ci kɔn dee wä gua̱a̱m banɛ wä li̱w thi̱n, banɛ wä can thi̱n, banɛ wä thil buɔ̱m thi̱n. Nɛy diaal dee kɔn te maar kɔn ŋuar kɔn da̱a̱kɛ. Again nɛy dee luth kɔn kɔn bikɛ wä dhɔl kɔn. Gua̱th Nuäri kɔn bakɛ naŋ. Ba story mi dan ci gua̱n nɔn kɔn ku li̱w kɛ ciöt ba ben ka̱n ci lɛl kɔn. Ci nɛy dee nhɔk. Mal Riɛk Macar. Ci nɛy go̱r ko jɛn ɛ yɔn mac. Ɛ jɛn ɛ yɔn mac mëë yɔn ɛ mac kɛ jɛ. Ɛ mi go̱o̱r jɛ ci mi go̱o̱r nɛy mi ci Kiir maar ɛ nhɔk, ɛ ci Kiir maar ɛ nhɔk. Thil mi naŋ nɛy thi̱n kɔn gaat nath ko̱o̱t tin ca yar a Kiir. Kä nɛy kɔn gaat nath. Cɛ lɛn a bäkɛ kɛm kɛ rɔ pɛn. La ben a thal ni ciek mi tɔ̱tɔ̱ in pay dap kɛn a nyal kɛ yaŋ kɛ kaadu mi ci pur kɛ lɔ ma mi yɛ piny yiër kɛ dɔt yiodu kɛ man pa lɛɛk. Bä yip mi thal kɛɛl kɛ. Ala Kiir cɛ maar Junub cɛ däk. Ala wä ci maar in kɛ Riɛk Macar däk ni maar a kɔn kuay tëë kɔn dee ci tha̱a̱ny kɛ banɛ bi te kɔn te ber kɛl. Banɛ wä tik tha̱a̱rɛ, banɛ wä maar tha̱a̱rɛ, banɛ wä te kuän tha̱a̱rɛ, banɛ wä lɔ tha̱a̱rɛ, banɛ wä nhɔk tha̱a̱rɛ. Mi tëë mi dee duer bi kɔn lan ni ji̱ ko ji̱n ta̱a̱ cieŋ ji̱n yieen yiɛŋ kɛ cieŋ. Ci Kiir a wä päl. Ko duŋ kɛn nɛy bin thal Kiir cieŋ i̱ kɔn nɛy Kiir. But ci Kiir nɛy thal. Min lo̱kä kä yɛ yɛn nɛy Riɛk Macar in tɛ ba yɛ naŋ a kɔɔt. Lo̱k yɛn kɔn nhɔk ba yɛ naŋ a kɔɔt. Min ba yɛ naŋ a kɔɔt jɛ nɛ. Ruac ila dämɛ dan bɛ pɛlɛ ko di thilɛ time. Thilɛ time bi nyiŋ Riek Machar bäkɛ tit kɛn diaal tin ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th yɛn ka lät every day, every day. Ba yɛ la̱t nɛ bɛ ciek ka̱n la̱r yɛ cieŋ ba yɛ nyɔk lɛm bɛ ciek ka̱n a kɔn lɛl bia kueth ni na. Kui̱ yɛn luk jiɛɛdɛ. Luk jiäk ɛ jiäk jiäk. Ala kuäär wee yɛn la jiäk jiäk kui̱ yɛn ɛ. Jiäk kuäärä kui̱ yɛn ɛ. Yɛn ɛ Riek Machar. Ala kɔm cia bi nyuɔr kut Jesus Christ. Ala gat nyimaar mɛrɛ kɛnɛ gat nɛrɛ ni Ŋundɛŋ kɛ gat deet kɛnɛ William kɛ duɔl cuɔl wal. Mi kuɔth kɛ nɛy kɛ yɛ Riek Machar kɛ Lɔw. Kɛ Taŋ. Kɛ gat wi̱c Nyagoor kɛ ca yom a nyaaŋ cikɛ wä kur kuɔth. Ala ci ŋuɔth ŋuɔth ca lɛ Riek Machar ca kɛ naŋ William kɛ ci gat lɔ kɔɔr. Ala kɔm Riek Machar cia bi jek kur jɔɔnɛ. Kä cia bi jek kä Junub gua̱r nɛ thi̱n ko maar a kɔn Junub in däk a riɛk. Ko cɛ däk cɛ ŋuɔk däkä. Cɛ luɔ̱ŋ a mat. Go̱o̱r nɛ ram dɔ̱diɛn mi ca cɔl a riɛk. Bɛ nɛy puɔl bä luɔc maarä. Kɛ do̱r ti̱i̱t yɛ nɛ ya̱r kä ti. Bɛ wee ba nɛy luɔth kɛ jɛ. Mɛ culuk. Bɛ nɛy luth dhɔm yɛ luɔth kɛ nɛy jɛ culuk kɛ bɛr kɛ ja̱ŋ kɛ jɛpɛ. Bɛ kɔn luny jɛ banɛ mal ku lat kä South Sudan. Mi kap kɛ nɛy ko̱r mɛ jɛpɛ. Ala gat car mi̱th mi cia la bi cuk. Ka guɛlɛk mi kɛp kɛ nɛy ko̱r in ka car mi̱th ni ti. Ala South Sudan ci kɔn dak the time forever. Kɔn gaat nath ci nɛy kä Junub ku ba nɛy dhɔl. I̱ ba nɛy näk i̱ ba dhol guandɔŋ ni kɔ tëë ca luäŋ a däk mëëdan ku kɛn nɛy buɔ̱m na ka̱m na. I̱ bi nɛy buɔ̱m na ka̱m na ba dhol ko̱r mi däk a jɛ. Ba kuay kɔ ko̱r bi näk a jɛ kɔn gaat nath. Ala mar Junub ci rɔɔdɛ ŋuth. Ci rɔɔdɛ ŋuth kɛ buɔ̱m nak kɛ nɛy Kiir kɛ nɛy Bol Mel. Thop Riek Machar a buɔ̱m da kɔn gaat nath. Ɛ liɛth gua̱ndɔɔŋ ni kɔ. Ciɛ wuni tin dee kulɛ gaŋ i̱ duŋda dee kulɛ cam nɛ diaal kuɛ ci kɔn a tha̱a̱ny bi kɔn a cieŋ kɛl. Cɛ kɛ näk. Ca lɔ ka̱n kuanɛ lɔ nyɔk a näk a jɛ. Ala mal Junub cɛ bä loc thi̱n. Riek Machar mɛ mi go̱o̱r mal Junub bä loc thi̱n. Kiir mi go̱o̱r mal Junub Riek Machar bɛ woc. Ɔ cɛ woc no cɛ woc cɛ woc cɛ woc. Cɛ lar cieŋ i̱. Riek Machar ba ka̱m raar ba loc kɔmdɛ mi ci yɛn riɛk go̱r kä Junub. Bi nɛy kulɛ juec kɛɛl but cä mac na cieny. Cä mac na gɛl kun Riek Machar kɛ duaar. Ɣöör kui̱ kɛn luɔt ɣöör ji̱n. Kɛn ɣöör ram mɔ ti gɔw ri cɛ la̱t kui̱ kɛn. Kɔn ɣɔɔ nɛn riɛk ɛ jɛn la nɛ ja ka̱m kɛ raar ba loc kɔmdɛ. Banɛ tok banɛ kulɛ loc kä ko̱r ala ko̱r ala ko̱r kɔn ti bi ji̱th kɔn jek thi̱n banɛ kulɛ continue. But a ɣöör but right now mi cia ri nyɔk a yio̱r a cia pak a lak bar cia tiɛt thar wun nhial. Ala ti cal ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th Riek Machar la kä Junub. Ɛ yɛn lɔcdun kɛ diw Riek Machar dee Junub dee ruac. Cia Nathɛr luɔc jɛ thi̱n kä ta̱a̱ dämiɛdan before 2013. Luɔc jɛ thi̱n. Gaat ca näk a Kiir kɛ 2014. Luɔc jiacɛ kɛ li̱th. Tëë ca näk kä Jubɛ a Kiir dɔr dɔr jiacɛ kɛ li̱th. Gat det kɛnɛ taŋ gat det a luɔc wi̱i̱ decɛ kä Junub. A jɛn a yieth kɛnɛ wumɛr kɛ yaw yaw luɔc jɔk wa̱a̱dɛ. Ala luɔc buɔ̱m na jɔk luɔc gat wi̱i̱ duel jɔk. Wa̱a̱dɛ taŋ gi̱nyɛ kɛnɛ gat wi̱i̱ Nyagoor. Ɛ kä luny raar wa̱a̱dɛ kɛ kɛ diaal banɛ kɔm. Banɛ kul bi nyuur kɔn do̱r ti tëk kɔn kɔn diaal. Riek Machar mɛn dee kɔn kam kɔm Junub kɔ jɛ. Do̱r ti tëk ti puɔt tuay bɛ kɔn lɛl di. Bi kɔn kul ben thiec. Bi kɔn kul ben thiec. Kä kɔn nɛy naath ɣöö bi ni rek kä Junub. Bakɛ lim ni jɛ. Kiɛ dee ka̱m nɛy kɛ nɛy kɛ ɣöö ni kɔn nɛy ti gɔw. Ti tekɛ luɔt mëë cuɔ̱ŋ jiɛm bɛɛr ɛmɛ kɛ ɣöö dee gat kä nɛy dee ruec kɛn gat dee ruec bä kä nɛy diaal mɛ ram kɛn ma yɔt. Ca nɛy bi ka̱m kɔm lim nɛy ni jɛ. I̱ lim nɛy ni jɛ is X. Ba nɛy ka̱m kɔm kä Junub kɛ di̱i̱l la ko̱ cakɛ lät ko̱ bi kɔn mat ɛmɛ. Ɛ ɣöö ba mat mi tekɛ ria̱ŋ mi te tik mi te luth mi te buɔ̱m mi te pɛl mi te ŋäc ŋuan mi te nhuk. Cakɛ lät thi̱n kɔn gaat nath. Kɛ kɔn bä raar kä thokdan tɔ banɛ te bɛɛr ran kɛ kɔn. Ɣöö ba bi näk nɛy thaarɛ Bol Mel kɛnɛ gua̱n thutdɛ kɛ yuɛr mi thäbɛn. Aa cia South Sudan ca bi lak tuɔɔk nyɔk. Ca bi lak tuɔɔk. Ala nyinkun te cia la̱t ti cä lat kä video dan bakɛ pɛlɛ yɛn nɛ Riek Machar ba kɔ liŋ gat Jubɛ. Ya nyuur mac. Ko cia lut dee luɔ̱ŋ. Cia lut dee luɔ̱ŋ. Bakɛ lɛ pɛlɛ bi Kiir kɔ ka̱n ba yi kulɛ luk kɛ kɔɔt ko yɛn jɔɔtɔ. Kɛ yɛn jiɔk tɔn ni kukä pɛlɛ bi Kiir kɔ liŋ. Kɛ duŋ kɛn yɛn a kueth ci yɛn dee nyɔk yɛn nɛy dee la da̱a̱ kueth kä cia ya̱r nyiŋ nath yɛn nɛy dee thil puc mɛ nhiam Kuɔth. Cia nyiŋ nath cia kä ya̱r cia dhɔra cia lɛl la kɛm kɛm kul pɛn cia bä kɛ Bol Mel dhɔra mi naŋ kɔn ci nyin lieth kɔn gat mɛ jiök Kiir kɔn gat Kiir kɛ Kiir. Thil gat car mi̱th mi dee jiɛn a gɔk rial kɛ mac. I̱ wa̱a̱ kä nath rɛl nɛ ji̱ käny bi ruac ni kɛ thɔk nath. Cɛ dee tuɔɔk. Ki ku ba nɛy bä kɛ kɛm kul pɛn kä bia nɛy päl ko̱r ji̱ lɛr cam kɛn man pɛl lɛn kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ey kɔn tani dee kɛ ja̱a̱ŋ kɔ. Yɛn ben nyɔk kuäthni ti yɛn ɛ Riek Machar. Ɛ ka̱n ɛmɛn pɛlɛ i̱ kɛ Kɛ bä yɛ kuth ɛn wee ɛn wee kɛ ɛn la na kɛn cieŋ yɛ kuth nɛ kä thilɛ gat dee la la rɛ wiaa waŋ kɛ Junub mi cɛ wa guic ɛnɛ. Bä jɛn ma kui̱ lueth kɛnɛ Bol Mel kɛ Kiir. Aa ji̱ gɔaa la i̱ cäŋ pa jiɛŋ la video cien a ti yɛ dä la luny nɛn jɔ̱ɔ̱ny nyɔk. Kɛ cien gat nɛn. Cien gat nɛn kɛ gat thɛm bi kɛn ama lar mi cik li̱w cäŋ buɔt lul ci kɛn mi riɛk ma lar mɛ. Yɛn ɛ ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ci lɛr ma ca̱r ci yɛn kɛ ɔ yɛn ɛ bä kulɛ kueth ɛ nɛmɛ kuan ɛ pɛlɛ kodi go̱r ba ŋa̱c ɛ go̱r bi Kiir ɔ ka̱n la duundɛ. I̱ kulɛ luk yɛ kɛ Jubɛ. Yɛn cia mi ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱n cia nyin wun jiɛ thil gat dee ti ci kul jiɛn gat dee yɛn wa jiɛ dun tëë rɛy wa dee gɔaa lɔŋ. Kɛ ɣöö ca lɛ run dee ŋɔth ɛ Kiir dee yɛ cu gaŋ. Mal dee yɛ lar kɛ gua̱dɛ ki mi ci gat dee jiɛn kä ta̱a̱ thi̱n nyin kun ŋɔth. Bi yɛ luɔ̱ŋ ni Kuoth ëë ca lar gat dee yɛn ma jiɛk. Ku cä jiök ni jurun raak Nuɛr ŋu dee kɛ yic ni ti thi̱n mi ti Katum. Cɛ jiök nya lam Nuɛr ca bi luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ raan bi luɔ̱ŋ ni Kuoth. Ku kɛn cɛ lɔcdiɛn dɔr. Mi nɛn jɛ kä thuk ni gua̱a̱k kä Katum. Rɛm a ca yɛn kä thɔth Africa mi cɛ wä jiök rɛm a ca yɛn. Ci kɔn dee lin wun ca yɛn. Ba lony ba ben rut rɛm a ca cɛ math kɛn ca ni cɛ wä kɛn cikɛ dɔr. Lɛ kɛn mɔc rɔ kɛ di̱t ci nɛ no̱ŋ raar kɛ dɔw. Ci gat dee jiök kɛn kɛ dɔar alɔŋ. Di̱t mɔ di̱t ŋuth ŋuth ci gat dee jiök nya lam kɛ dɔar. I̱ ci nɛ naŋ raar kɛ dɔw ŋä ka̱n gaŋ wi̱c kɛ dɔw. Jun rak. Jun rak. Dee ran ka̱m raar kɛ dɔw dee gaŋ ni wi̱c kɛ dɔw. A ley di̱t a yɛ tɛɛthni banɛ dɔŋ dɔɔr ciɛ ciɛth. Kɔn cu lɔn bakɛ dɔŋ dɔɔr ciɛ ciɛth. Ko jin wut an ci tɛɛth ɔ. Wut an dee mal lar kɛ gua̱a̱dɛ kä dee gua̱n tɛɛr an mal lar kɛ gua̱a̱dɛ mi cɛ jek bɛ maar kɔn dee lar kɛ ciötdɛ. Ko ŋäc ɛ lar ni kɛ ni wut an wut. Cu mal riɛk ma ca mi kual wee thal kɛ ni bɛ cɔl mal ɛn dɔ̱r. Dɔ̱r ca jɛn la jiɛk dɔ̱r mi a jɔr mɔ kɛ bi kuäärä. Ko ca dɔ̱r la nɛn kɛ. La wek kɛ ni bi̱i̱ ca ka̱mɛ. Kä gul te ni cuɔ wi̱i̱dɛ. Camɛ kuän mi thil mut mi gaŋ jiɛn kuän. La pek ɛ gua̱c ɛ jiɔm thi̱n kä thil ɛ gat gua̱n lät mi cɛ moc kɛ mut. Kuän cam mi rɛy ɣɔaa ɛ ti̱i̱ kɛ mut. Kä ba naŋ nhiamdu ɛ gat dɔ̱diɛn. Mi thil i̱ mut. Gua̱a̱ny juutdu mi jek ɔ bia nin ɛ thi̱n ɔ bia rua̱tdi. Ɛ ɣöö ti security. Gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱cdu la kɔn ɛ go̱o̱r ni kuän kɛ nhiam Riɛk Macar ka̱n ɛ ŋiɛc. Kuɛ kɛ ram ɔ daapɛ kä Junub ɛn ɛ wee thilɛ wan. Riɛk Macar puɔ̱n nyuɔn ŋɔr a yöt. Cieŋ manä kɛ dɔ̱a̱r yɛn dɔ̱a̱r ɛ tɛk ki̱i̱rä. Duŋ ɛ wur am raan Junub nandɛ kɔm nandɛ te wi̱i̱dɛn dɛ. Kuän jɛ la kɔn go̱r kɛ nhiam gua̱a̱k kuan jɛ la kɔn go̱r kɛ nhiam. Ala kuän mi ci jek yɔ bi security bi go̱r. Security mi ci jek bi rɔ kɛ go̱r gua̱a̱k tɔ̱ɔ̱cä. Ko dee imɛ juɔc mi ci ni yɛn. Kä kuän dee bɛ naŋ. Kuän bi kɔn go̱r ko thil wi̱c mi dol i̱ thil kuän wi̱c dol kuän. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ti dol lɔk a kar bikɛ te kuän mi wëë te mɔ ben. Ko cikɛ ria̱ŋ kä mi̱th kɛ kɛɛl ma bä bi kɛn kulɛ puɔt. Ca nɛy Riɛk Macar kɛ duaar kɛ kuäär in kɛɛl kuäär dun tin ca la Riɛk Macar mi ci raan ka kuɛn kä rɔadɛ. Ci raan ka kuɛn kä rɔadɛ di yɛ ŋa̱c Kuoth cɛ cak baŋ. Ŋuɔ̱n gat yɛ yak lapdɛ. Video mɛn bɛ pɛlɛ. Cuarɛ nɛy te kɔŋ a kuthɛ kä thilɛ mi ci yɛn a luaŋ a lɛnɛ. Min go̱o̱r nɛy kɔn nɛy ti naath. Ɣöö mi Kiir nyi yɛn kɛ jɛ. Mi cia nɛɛkɛ te näk nɛy te bä näk nɛy luäŋ kɛ näk. Kɛ käp cuɔ̱ŋ. Dee yɛn Nuäärä luäŋ a gaŋ. Dee yɛn maar mi gɔaa rialikä kamdun kɛ Kiir. Kɛ ɣöö cɛ yɛ puɔt. Kɛ ɣöö ben Nuäärä bɛ näk. Kɛ ɣöö nyieen yɛn kɛ jɛ kä thɔɔl yɛn ko̱rɛ. Kä Nuääri ɣöö ɣɔrkɛ ni yɛ kä ɣɔrkɛ ni nɛɛkiɛn tëë ca tok kɛ näk a Kiir kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö cia Kiir yɔ̱a̱n mac mi cia ko̱r Kiir cia ben thɔl ɛn walɛ. Kiir dee la ji̱ tɛ̈r Kiir ti go̱r ko̱r Kiir. Kä cia ko̱r Kiir luäŋ. Ku yɛn ko̱r la tuk ba kulɛ näk nɛy kɔn nɛy ti cɔl a naath. Kä cia nɛy luäŋ a gaŋ. Kä cɔl yɛn nɛy nɛɛkun kä cia nɛy luäŋ a gaŋ kɛ Kiir. Kä mi ci Kiir yɛ puɔ̱t. Dee yɛn nɛy cu jakä ja̱a̱n nɛy Kiir. Ciɛ mɔk yɛn nɛy Kiir. Dee kɔn diaal cua̱r nɛy Kiir ku ci Kiir dee rɛ jiɛn näk a nɛɛkɛ. Ɛ nyɔk mo̱o̱ yɛn kɔr Kiir. Ko Kiir mi ci yɛ rɔ̱dun jakä ja̱a̱ bi yɛn a nɛy Kiir. Mɛ nɛy kɔn nɛy naath. Ŋäth nɛy ma ci kɔn nɛy Kiir dee yɛn kulɛ la ji̱ tɛ̈r kiɛ kä yɛ mac yɛn kɛ Kiir mi̱th yɛn kɛ kuan kɛɛl kä Jubɛ kɛ Kiir. Riɛk Macar guur ni Kiir. Ram ɛ yɔr Kiir mac Kiir ni te kɔm kɔmdɛ ram ɛ yɔr mac Riɛk Macar yɔr kɔm mac yɔ. Ala wä mi ci Riɛk Macar ben maar walɛ kɛnɛ Kiir. Dee mɛ cuɛ rɔ kɔn gaat nath ɛ nɛy maar kɛ Kiir ko kuäär an ɛ Kiir kɔn diaal mɛ jɛn cɛ nɛy kulɛ la ji̱ tɛ̈r Kiir. Kä Nathir. Ku dhɔl a liŋ ni wee bi bɛ, bi bɛ. Nathir wee Riɛk Macar, Nathir wee Riɛk Macar ja kɔr Kiir. Riɛk Macar kɛnɛ Kiir, Riɛk Macar dee yɛn thiec yɛn nɛy duaar, dee yɛn jiök Riɛk Macar kɛnɛ Kiir cikɛ mun bä da̱a̱k nɛy kɛ mun wa kɛl. Ɔ mun ca kɛ bä da̱a̱k. A ca ka̱m Nathir, Nathir a ka̱m ni Riɛk Macar. Jɛn a latdɛ Kun Puɔ̱ny nɔ, Kun Puɔ̱ny te dee yɛ la̱r kä ŋa̱t mi ci benɛ. Mɛ ca nɛy bi wä kɛm kɔr pɛn cɛ latdɛ. Kä ta̱a̱ dɔɔr. Cɛ jiök Nathir a wec kä Riɛk Macar Kiir. A wec kä Riɛk Macar kä te kac dɔɔr. Cɛ jiök jɛn a go̱o̱rä ni jɛ mi ca kɛm Nathir thilɛ mal di wä dhɔr gua̱ndɔɔŋdɛ. Ciɛ Kun lar mi lar ɣän. I̱ Nathir mi ca kɛmɛ thilɛ mal. Kä Wulony, Wulony mi ca nöŋ ala governor kä ala Nil thilɛ mal. Cu ben ni kä la video kɛ 2020. Kɛ cäŋ 25. Ciɛ jiök thilɛ wä ŋɔɔm mi kuany kɛ ala governor kä ala Nil ku cɛ nɛr ni taŋ gin cɛ näk. Gua̱dɔŋ taŋ gin cɛ näk. Again, Nathir ca käm Riɛk Macar. Ɛn ta̱a̱ dɔɔr Nathir a wec Kiir. Ku Nathir a South Sudan. Kuäärɛ Kiir kɔn nɛy dɔɔr ci nɛy go̱r mun. Lo̱ŋ nɛy ni wä ca nɛy Kiir. Kiir mi bɛ näkda bɛ päl bɛ nɛy la̱r mi bɛ päl näkda. Kä nɛy dee kɔn nɛy cɛ näk bɛ kɛ col kɛ ŋu. A Kiir. Ɛ bi lɔcda kulɛ kɔc. Ku nɛy kɔ tëë kɔn tëë ca näk a Kiir. Cɛ nɛy la̱r bi nɛy päl näkdiɛn. Again, a ɣöö ci rɔɔdɛ bi nyɔk bi nɛy gaŋ ŋu. Ɛ kä jɔk tëë go̱o̱ri te ni yɛn ŋɔm ŋɔm Wulony ba ni Wulony ɛn jɛn Wulony nɔ. Jɛn ta̱a̱ gulɛ kɛ. Ha nɛ Riɛk Macar te ni cop wi̱i̱ diɛn a. Dee yɛn gaat Nuäärä tëë kɔn tëë duɔth kɔr Kiir. Dee yɛn kɛ luɔth kä dee yɛn kɛ nhɔk. Kɛ nhɔk nhɔk yɛn a Kiir ɔ. Dee yɛn maar yɛn nhɔk. Kɛ nhɔk nhɔk kɛ nhɔk nhɔk yɛn a maar Kiir ɔ. Ala ruac mɛ da̱a̱ latdä jɛ ko̱o̱di. Cia wä kɔr Kiir. Cia kɔn ji̱ Nathir cia ni la ji̱ tɛ̈r Kiir. Kä Riɛk Macar guurä ni Kiir. Ciɛ kuäär Nathir. Lɛn Kiir. Bɛɛr ɛn da̱a̱n a jɛn diaal ɣöön. A juɔk mɛ human being. Ram a ci ŋuɔ̱tkiɛn nyuɔ̱ɔ̱r a Kiir. Kiir jɛn a commander in chief. Mi guurä ni Riɛk Macar, Riɛk Macar guurä ni Kiir. That mean jɛn a raan Kiir a Riɛk. Ko jɛn la baayɔ. Kɔm kɔmdiɛn kɛɛl. Nɛy diaal kɛ nɛɛkiɛn lɛn South Sudan. Ala ba kui̱ny kɛ ni jɛ kuäär mɛn ben ji̱thɛ bi ŋak a guɔ bɛ jiɛɛn bɛ li̱w bi ŋak lɔ ben ba gat a dap bɛ lɔ a kuäär bi ŋak guɔ. Gua̱a̱r kɛ ni jɛ ruec ciɛ mun. I̱ ŋak kä bɛ rɔ moc kä Riɛk Macar ŋuɛ ka̱n ka̱m ni mɔn kä nɔrä kɛ. Mi tëë mun ŋuɛ kɛn ka̱n kä mun wec gua̱ jɛn lar ɛ Kun Puɔ̱ny nɛ. Dhɔr ciɛ nɛrä dɛ jaathin ciɛ mɛn dɛ ciɛ nɛrä dɛ Pan Gak mi cɛ wee wa̱a̱thin dee wä dhɔr nɛrä. Nɛrä ni mɛ kuac. Tuac ni cieŋ ɛ tuacda. A gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee ci wä thi̱n dhɔr ciɛ nɛrä dɛ. Mi ji̱ Nathir mi gar Kiir cä kɛ lo̱k la cä rɔɔdɛ kɔk cä dhɔr ciɛ nɛrä dɛ. Dee cu yɔr kä Ayöt ci Pan Gak kɛ riw dee na yɔr kä Ayöt dhɔr a kɔn ga wɛr kɔn cieŋ kä pɛl kɔn nyaŋ. Dee kɛn ko̱rä cua tɛɛr i̱ yɔm mi warkä nɛy nuɛ dee bä ɣɔrɔ nɛy kɛ kɔn nuɛri. Riɛk Macar ŋu kɛn a yɔr kä lɛr. Ba dhɔl kulɛ bä kɛm kulɛ pɛn ba ji̱ lɛr kula juɔckɛ bi nɛy kula kam ni ko̱r kukɛ nɛy kɔ cɔw cɔw ni kɔ bi nɛy kula wiak ɣɔrɔ kɛ. Riɛk Macar ŋu kɛn ŋu la ŋoc nɛy kä Israel nuɛrä. Kɛ ja̱ŋ all the time. Kä yɛ wä lo̱c kɔr ja̱ŋ i̱ yɛ wee kɔr ja̱ŋ. Bɛ yɛn ji̱ cieŋ tin kula ji̱ cieŋ bɛ kulɛ la gua̱n tɛɛr ja̱ŋ bɛ kula mar kɛn ja̱ŋ bɛ ja̱ŋ kula jiɛn gäkädɛ ku yɛ lɔ nyɔk ɛ nɛk. Kä tëë kɔr jäŋä kɛ kɔr la duɔ̱ɔ̱r a ciɛ riɛk. Kuɛ riɛk a kiɛ lär. Ɛ psychopath. Ɛŋu nɛ jakä nɛ jabä nɛ ji̱ tɛɛr kiɛ kɔn ɣa̱a̱l thil mɛc ti pay dap ti nyal yany ti dɔŋ ti cɔr ti ca cɔw kiɛ näk. Ɛ wumɛr ca gua̱n kiɛ näk kɛn gaar ɛ näk ɛ kiɛ ɛ wumɛr. Kulɛ nyɔk luny näk kɛ cuɛ ma ca kɛ ma ca ja kɔr kiɛ ku ji̱ na thil a jiök kɛ kɔn ciɛ kɔn ja̱a̱ŋ kumɛ ja̱a̱n. Kä guurä ni ja̱ŋ. Jɛn ɛ yɔt ja̱ŋ mac kɛ nhiam mi kual näk nuäärä. Ca puɔt a kiir thɔɔl a ko̱r jäŋä. Ko̱ cɛ mɛc kɛn a liɛth cɛ kɛ ba̱ny ja̱ŋ. Gan man diaal yɛ kɛ juɔc ja̱ŋ. Cɛ kulɛ nyɔk luc kɔl kɛ kuc ji̱ nathal a jiök ɛ kumɛ ja̱a̱n ni mi ta̱a̱ thi̱n kä camɛ yio̱kɛ. Kä bɛ kɛ puɔm mi luny kɛ pay. Cɛ nɛɛkɛ moc kɛ mɛc kɛn a dɛy kɛ kuän kɛ wäl. Dec ni kɛ cä kɛ thol ko̱ yɛ mi ca yieth kɛ kiir. Dee dec ni ti mi ca ka ba̱r kɛn diaal dee kulɛ nyɔk a gi̱i̱r. Kiir tëëkɛ 64 tribe, tëëkɛ 63 tribe ɛ hap nuäär tëë jɛ. Nyɔk ca tin ɛ hap nuäär. Jɛn tɛɛr ko̱r kɛ thik kɛ gaat ti 64. Kur ni nuäär. Ku duɔl la pɛlɛ bɛ maar kɛ ja̱ŋ bɛ yɛ ben jiök yɛn duaar ti dhɔr ji̱ keny kiir nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ nɔmɔ yɛ kumɛ ja̱ŋ ɛ. Duŋ mi ci ɣöö kɔn dua̱a̱r dee kɔn a jiök kä ja̱ŋ ɛ. La cul yɔr kut ku te kut a gua̱a̱m. Kɔn nɛy ti la nuäär kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ ja̱ŋ kut te gua̱a̱m bi kɔn cua mi̱th gua̱a̱m kɛ run an cɛ ŋun mi tëë kɔn mi dee kɔn jɛ bɛ wiaa cam dhɔr yɛn gua̱a̱m mi bi kɔn cam dhɔr an kɔn diaal gua̱a̱m mi tëë mi kɔn a lo̱k kɛ ja̱ŋ man a kur kap kɛɛl. Kä mi ya kɔn jɛ bɛ kɔn cua jiök kɛ kɛɛl kä ci nuäär ɛ thiec. Kɛ ni Macar. Cɛ yɛ kulɛ la ji̱ tɛ̈r ja̱a̱n cɛ wä mal kɛ ja̱ŋ again. Cɛ gaat tëë kɔn tëë te kɔr kiɛɛr. Te ji̱ duɔth kɔr kiɛɛr te kɛn kɔn ka̱c raar. Tërɛ kɛ ko̱r cɔl kɛ Nuɛr wi̱i̱w. Ala jiɛn a Nuɛr ŋukä. Nyier gaat tëë ci duɔth kɔr kiɛɛr wal. Cɔl kɛ Nuɛr wi̱i̱w. Gaat tëë cɛ mi jɔ̱ŋ a juɔ̱c jɛn. Cɛ Cɛ kɛ mat kɔr gan ti duɔth kɔr Kiir wal cɔl kɛ Nuäär kä juɔc kɛ yɛn. Gaat ti mi ci duɔth kɔr Kiir. Ŋur kɛ tëkun puɔc raar. Bol Kɔŋ raar. Duɔth Guer raar, Kok Ruɛɛ ja raar. Magɔk run diaal raar. Riɛk Ga̱a̱c Kok raar. Ŋuɛn Miny Tuil raar. Tut kɛ Gatluak raar. Gaat diaal raar. Tëë cɛ ba̱ny kɔr Kiir päl Taban. Kä gaat tëë cɛ ben kɔr tëë ci jiɛŋ jɛ kɛl kani. Riɛk Macar ɛ dat duaar, ɛ dat duaar. Ala gaat tëë ba̱ny kɔr Kiir ŋot kɛ tiŋ mi ruac kɔnɛ. Kun puɔc ca mɛn kɛ kɔmni kɛnɛ Kok Ruɛɛ kɛ Duɔth Guer kɛ Magɔk run diaal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛ Tut kɛ Gatluak kɛ Ŋuɛn Miny Tuil kɛnɛ Kiir ŋot kɛ tiŋ mi la kɔn kɛ juayɛ. La kɛ juayɛ kɔn kɛɛl. Gat dee ni kɛnɛ Taŋ a gat wec duel. Gat wec duel Kuɔth ni. Kɔaŋ Cuɔl Alɛ ni, Lurey Kɔŋ ni, Taban ni, lo̱kɛ Kuɔth ni. La wä Dak Duɔ̱p Cuk ni, Ko̱r Cuɔl Giɛn ni, Wi̱can Puɔt Buɔ̱p ni. Ca Yum Nyaŋ ni, gat wec Nyagoor ni. Gaat diaal kɔn te kä Jubɛ cien dee kɔn go̱o̱r dee yiër ɛ kɛp kani. Ko̱ Riɛk Macar mi cɛ nhɔk maarɛ ja̱ŋ. Ala wä dee kɛ cua nhɔk mɛn ram ɛ ca̱ŋ ɛ ci duɔth kɔr jäŋä. Ko̱ ram mɔ duɔth kɔr jäŋ ko̱ bikɛ maar kɛn ja̱ŋ. Jɛn lo̱k ni maar jäŋ mi cɛ wä nyɔk luny jɔk. I̱ maarɛ kɛ ja̱ŋ. Ram mɛ lät ni maar kɛ ja̱ŋ. Maarɛ cɛ lo̱k cɛ wä luny thi̱n. Ŋu kulɛ ben nyier nɛy dee kɔn ci duɔth kɔr ja̱ŋ ni mɔ kä maar kɛn kɛ ja̱ŋ kä jɛn maar jɛn kɛ ja̱ŋ. Maar jäŋ lo̱k yɛn wä nyɔk luny thi̱n. Ɔ, yɛn ɛ Riɛk Macar cia nyuur wi̱i̱ ma cia ro̱ŋ thi̱n mac. Ba i̱ luk kä Jubɛ, luk ɛ ŋuth ŋuth. Ɔ gaŋ kɛ Kiir. Kä mi ci Kiir yɛ puɔ̱t. Dee yɛn nɛ cu jakä ja̱a̱n nɛ Kiir. Ciɛ mɔkɛ yɛn nɛ Kiir. Dee kɔn diaal cua̱r nɛ Kiir ku ci Kiir dee kɛ jiɛn nɛ kɛ nɛ kɛ. Ɛ nyɔk, moc yɛn kɔr Kiir. Dee yɛn gaat Nuäärä tëë kɔn tëë duɔth kɔr Kiir. Dee yɛn kɛ luɔth kä dee yɛn kɛ nhɔk. Kɛ nhɔk yɛn a Kiir ɔ. Dee yɛn maar yɛn nhɔk. Kɛ nhɔk yɛn a maar Kiir ɔ. Ko mëë dan ci däŋ yɛn kɛ kɛ. Däŋ yɛn kɛ kuääriɛn. Mi cia nyiɛ kuääriɛn. Kä ci ko̱run bä thuɔɔk kuääriɛn. Ti mi dee cia dee lɔmɔr kɛ nyiriɛn. Kä maar yɛn kɛ kuääriɛn. Kä kɛn thim mi ci kɛn a dui̱r. Ko̱ Kiir a kui̱ yɛn maar la go̱rɛ kɛ yɛn a tëë däŋ maar nɛn a diaal kɛ jɛ. Mi ci gaat jɛ lar ci maar a bä da̱k kɛ Kiir cia wä nyɔk luny jɔk cia maar Kiir nyɔk nhuk. Ɛŋu kui̱ yɛn lo̱ŋ nɛy dee kɔn dee kɔr Kiir kä nhɔk kɛn maar Kiir kä yɛn go̱r yɛn maar Kiir. Kuɔth yɛn kä Riɛk Macar. Ɛŋu kui̱ yɛn a la kuoth kɛ jɛ. Kä thim mi ci kɛn a dui̱r. Ko̱ mëë ben yɛn piny a lo̱k yɛn a jɛn ci yɛn luny thi̱n. Ala ɣöö gaŋ yɛn ɛ a ɣöö nɛ nɛ ji̱n ɣöö thok dan ram maar kɛ Kiir. I̱ ca kɔk ɔ yio̱w Kiir. Kä yɛn maar yɛn kɛ Kiir. Kä nɛy ti ti kɛn Kiir yuan mac la nyiŋ kɛ Kiir kɛn maar yɛn da̱k kɛ Kiir kɛ yɛn ci Kiir yuan mac ti ci maar run da̱k kɛ Kiir. Cia kɔ nyɛ luny jɔk. Kiir kɛn yɛn ɔ luäŋ ko cia maar run da̱k kɛ Kiir. Cu luny yɛn jɔk cia nyɔk ni mac kɛ go̱o̱r cia nyɔk ni maar a go̱o̱r a maar ku yɛn lɛ lo̱k ku yɛn Kiir yuan mac kɛ jɛ bia yi̱k kɛ cu luny yɛn jɔk. Maar yɛn kɛ Kiir. Kä kɛ yɛn kɛ yɔr Kiir mac. Ɛŋu nhɔk yɛn ɣöö dee yɛn maar kɛ Kiir rɔɔdun Junub in dee yɛn cɛ dee maar kɛ Kiir. Kuath yɛn. Kä ŋu nhɔk yɛn mɔ yɛn kɛ yɛn Nuääri. Kä lo̱k yɛn Nuääri dɔ̱ŋ maar kɛ Kiir. Lo̱k yɛn wä tëë ram dee tëë mi jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ liŋ kɛ nɛ Kiir bɛ luɔc kä Junub mi cɛ kac dɔɔr. I̱ yɛn no̱o̱. Kɔn ni ram mi luny kä Junub ba bi dɔɔr kɛ jɔkda. Ram mi maar kɛ ja̱ŋ ba bi kɛ jɔkda ba maar kɛ ja̱ŋ. Kɛ dɔɔr. Kä nɛ diaal ti rɛ tɛ dɔɔr kɛ yɛn tëë tuk wä bi na dɔɔr. Kɛ yɛn juɔ̱ŋ nɛ diaal wä na dɔɔr mi cia luny wi̱c wala ŋu lo̱k yɛn mi nɛ kɔ kɛ luny wi̱c. Kuɔth cin. Kä nɛ ri dɔth kɔr kɛ ŋu. Thiɛ ni dɔɔr. Riɛk Macar. Ko maarɛ jiök kɛn yɛn nɛ maarɛ mɛ a ca yɛr jɛn cia nyɔk luny thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn a ci maar kɛ Kiir ni nuɔ̱ɔ̱r a bä kɛ jɔk Riɛk Macar bä kulɛ maar kɛ ja̱ŋ kɛ jɔk Riɛk Macar. Ɛŋu? Dɔ̱diɛn Riɛk Macar ci jɛn tukdɛ ko bä nyieny kɛ ja̱ŋ kä bä dak kɛ ja̱ŋ kä bä luɔc maarɛ kɛ ja̱ŋ. Cɛ dak kɛ nɛ Gäräŋ yɔr nɛ Gäräŋ ma cɛ Gäräŋ kɔn cɛ kä. I̱ ci Gäräŋ a lar nɛ nɛ cien go̱r Junub go̱r ni thokdan kɛ liök kä cɛ kɛ nɛ Gäräŋ kä. Mëë dan dee cɛ Gäräŋ bä yuan mac. Ci wä lo̱c ni kɔr Gäräŋ. Wa kuac ka̱a̱ŋ wa kɛ nɛ kɔr. Kɔn cɛ nɛ dee kɔn rɔ kɔn nɛ cual Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ nɛ kuɔth cien nɛ dan lɔw. Thok dak ko̱r Gäräŋ. Jɛn dak kum kädɛ ni thi̱m ni thi̱m. Cum na loc kɔr Gäräŋ. Riɛk Macar. Latdä kɛ ɣöö ba gɔ̱r piny ɛ gat Juba ikul naŋ kɔɔr kɛ. Ar. Ŋu la nyiŋ nɛn kɔ̱kiɛn kä ŋa tuɔk gɔ. Kum nɛn kɔ̱kiɛn kä ŋa tuɔk ŋu la wee thi̱n ba kä wa däk kä cikɛ tuɔk jɛn. Kä jɛn mi ciɛ kɛ jek däk kɛ. Ŋu cakɛ wial luäŋ ɛ däk ba kä wi̱i̱ lɛ kɛ lat in go̱o̱rɛ. Mi dan cuɛ kum Gäräŋ ji̱ ci Gäräŋ ɛ yath piny ba ben kap nhial kɛ duŋ ga̱a̱c tut. Ku ca ga̱a̱c nɛk. Ka bɛl nɛy diaal. Kä ŋuɔ̱t dɛth pial li mi dan. Ram kɔn keny dɔr kɛ nhiam jɛn la kuäär. Cäŋ ɛ di kɛ kɔat wä jɛn ruac kɔn kä jalap weni kɛ kɛ ni meri. Mëë ca kac dɔr wä guɔ̱r gat tëë kɔn kac dɔr kɛ nhiam. Ka̱n a wä lar kɛ ji̱n kuäär thokdan kɛ li wä ni kä Junub. Inɛnɛ ba ino̱o̱ŋ nhiam no cuɔ guɔ̱r nɛy tëë kɔn tëë jek kɛ kɔn nanä jɛ kä puɔ̱n lany. Wëë yiëth kɛ nanä kä puɔ̱n lany kɔt di kɛc kɔt duɔth. Wëë kuäärɛ jek cɛ kɔ cɛ mac kɔn duec kɛ jalap. Kɛn ŋun ɛ te kɛɛt pɛl i̱ Riɛk Macar ŋun la kumɛ dum mi ci tok bɛ jek la jek ŋa ram dɛ wun te te kä Junub kɛn diaal la jek ŋa ni wut mi ci duŋdɛ rial la kɛ cɛ gɔaa. Bɛ ben yuat mac. I̱ cɛ yuat mac. Bikɛ nyieny ba puɔt. Bɛ wun luny thi̱n nyɔk. Yep. Mi wun mi gɔaa ku cɛ rɔ kua go̱rɛ duɔ̱r mi bɛ tuɔk gɔ ba ku lɔ guɔ̱r jɛ i̱ yɔ mi ci raan ku la wi̱i̱ mat rɔɔd thi̱n kä bɛ wä yan duɔ̱r mi gɔaa jɛ tuɔk bɛ ku la duɔ̱c mac. Nope. Kä kɔn ma go̱o̱r nɛ kɔn. La jiäk ni duun mi ci tuɔk Riɛk Macar bɛ mi jiɛn ɛmɛ mi ŋuth ŋuth bɛ yɔ̱n jɛ mac. I̱ yɔ ba joc bɛ wä luny ni thi̱n nyɔk. Mɛn ni diaal ca kulɛ näk ti ca lɔcdɛn kul to̱l. Ram ɛ yɔr ma cieŋ ca gaarkiɛn ca mi̱thkiɛn riɔr ca wä kä lɛn ɛmɛ jiön kɛ nɔ ban lɔc ni kɔr ŋak. Ram ɛ kuɔk nɛ kɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar jɛn ɛ yɔr Kiir mac. Mëë cɛ Kiir yɔr mac. Ca riɛm da bä kɔ thiny kɔn gaat naath. Ca ni bä kɛm kropɛn. Ci di̱t tëë kɔn tin kulɛ gunh kɛn kä nɛy ti naath ti ŋäc duec mac tëë käm bɛy raar. Cɛ kä naŋ dɔɔr kɛn diaal. Cɛ kä wä näk. Cɛ buɔ̱mdiɛn wä riɔr kä cɛ gaat wä riɔr. Cɛ buɔ̱n di̱i̱t dan cɛ wä luɔc jɛ go̱o̱l gurun ni dhiec. Cɛ juɔc Kiir ɛn Kiir ɛ kulɛ yuan mac i̱ ɛ ja̱ŋ. Kä nak ɛn wä rɛ kui̱dɛ. Cɛ nɛy dee kɔn tëë ci kɛn cikɛ rɔ bar Kiir. Riɛk Macar. Ɛŋu? Mi wee däk Nuäär kä ruaadɛ kä cɛ Nuäär däk ɛ ja̱ŋ. Kä Riɛk Macar. Ɛŋu? Wee näk nɛy te buɔ̱m. Ɛ jɛn kua lɔ thal gaadɛ kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. Ko cɛ nɛy dee piɛk kɛnɛ gat kɛ ram mi di̱i̱t gaŋ kɛ lɛɛn. Cɛ kɛ wä näk kä kämɛ kɛ raar kɔr kɛ kɛn kɛ kɔn näk. Riɛk Macar ŋu la wee li̱w ram mi cuɔ kɔr ɔmɔ. Thi̱n i̱. Ŋu la wee li̱w ram mi cuɔ kɔr Riɛk Macar ɔ. Ci kuac ka ŋu riar ci gat dee riar ci taŋ riar. Kɔr mi kɛn ram a yɔk kɛ gat wee nyaak guɔ riar. Gat dee. Ca yun ma nyaŋ kɛ dee li̱w jiäk kɛ tum. Ɛŋu mɛ wä näk ci wa wac wut. Ɛŋu dee kɛ gar diaal la mɛn ɛ Parkul. Cɛ thar ni tɔ kɔr ɛŋu juɔc gar diaal ja̱ŋ. Ɛŋu yɔr gat dee Macar. Ɛŋu mi wä näk ni rɛy cu kɔr kä Kiir ni rɛy ci duɔth kɔr Kiir. Ŋu kɛ ti ŋu rɛy kɔn kä Kiir kɔn näk kɛ Nuääri. Cɛ kulɛ nyɔk ni dee kɔn kɛ juucni. Tëë cu kɔɔrɛ cɛ kɛ nyɔk juic Kiir tha̱a̱ŋ kiɛ ŋuɔ̱n näk cɛ kɔn luɔc jɛ guuli. Ɛ Macar ŋu la wee li̱w ram cu kɔɔr mɔ. Kä ŋu la wee näk ɛ Nuäär kä cɛ Nuäär jiöc nyi̱i̱ kɔn kɛ ja̱ŋ kä ja̱ŋ ci lɔ duɔth kɔn Nuäär mɔ lar jɛ kɔn ca lar bi kɔn tɛm mat. A gua̱n dɔɔn kɔn bɛ ben jiäk ɛ tëk. Bɛ nyɔk nui̱ kɔɔr ja̱ŋ mɛ ca̱ŋ i̱. Ɔ kä yɛn nɛ Riɛk Macar ɛ. Min go̱o̱r nɛ kɔn gaat Junub ni jɛ nɛ. Min go̱o̱r nɛ kɔn gaat nɛ na bä. Jɛ nɛn. Junub mi mat kɛ jɛ. Ala wuram raan la gɔl Kiir kɛnɛ gɛ cikɛ kak ni rɔ kɔ bikɛ wä mat Junub. Lut kɛnɛ jɛ. Mëë wä kä thi̱n. A wä bi gual kiɛn bikɛ wä tik rɛydɛ ɛ Junub. Banɛ wä tɛɛ kuän rɛydɛ. Ala mar kɔn cikɛ bä dak rɛydɛ. Ala gaat kɔn kɛn diaal bikɛ tik dhur kɔn. Kɔn bi cam kɛn kɛn diaal thilɛ gat mo̱o̱r tɔ̱ ɛ kɔc ji̱dɛ kɛn kuän cam. Ala wä gaat diaal bakɛ moc kɛ education equal kä South Sudan. Ala dup diaal tin dup kɔn kä Junub Sudan bi kɛn a dup mal bia wi̱i̱ kä bi luny jɔk mal. Ko mi te mɔɔr dɔŋ kä Pibor buɔk kä Pibor. Mi te mɔɔr dɔŋ kä Gogrial buɔk kä Gogrial. Mi te mɔɔr dɔŋ kä Nathir gua̱a̱ ta̱thin bi ben ko wä nɛ nɛ mɔɔr dɔŋ i̱ ɛ ja̱ŋ. Kä ji̱n ja̱ŋ mɔɔr dɔŋ ɛ Nuäär ci buar. Karɛ ca dap kä South Sudan kɛn diaal cum kɛn. Ɛ jɛn ɛ wä kɔn kɛ jɛ thar bɛr jɛn ɛ mat kɔn jɛ wä kar kɔn diaal cum kɛn bi kɔn kɛ luɔth kä bi kɔn kɛ nhɔk kɛ thɛ pɛɛr. Bi nhɔk ni kaar bi cieŋ wi̱i̱ luaak guur ca i̱ bi woc wi̱i̱ luaak guur kɛ wec ci kɔn tɛ bɛɛr. Ɛn raar bɛ te wi̱i̱ luaak gua̱n jɛn ɛ cuŋ kɔn bɛɛr. Bi ruac kɛ thok kɛ go̱o̱ri kuoth kɛ go̱o̱ri jɛn ɛ bi pal. Mar ku ca kɛ bi däk jɛn ɛ cuŋ kɔn bɛɛr wä kɔn thar bɛɛr. Ɔ mi ci Riɛk Macar kuɔ yar ma go̱o̱r nɛ jɛn kɔn ɛ na ci nɛ Riɛk Macar go̱o̱r. Nyuur yɛn wi̱i̱. Mi bä la̱t yɛn ji̱ gua̱l a i̱ ɣöö wal. Riɛk Macar ci nɛ go̱o̱r ko cɛ maar ji̱ nuɔɔp cɛ däk. Mi ci yɛn a go̱o̱r. Mi ci yɛn a go̱o̱r na ba gɔ̱a̱r piny kä Jubɛ. Nyuur yɛn mac. Mar bɛr. Ɔ mi ci Riɛk Macar kuɔ yar ma go̱o̱r nɛ jɛn kɔn ɛ na ci nɛ Riɛk Macar go̱o̱r. Mi bä la̱t yɛn ji̱ gua̱l a i̱ ɣöö wal. Riɛk Macar ci nɛ go̱o̱r ko cɛ maar ji̱ nuɔɔp cɛ däk. Cɛ liak kɛ nɛ both cɛ nuɔɔk cɛ puɔt. Ram a go̱o̱r nɛ kä wun nɛ naath. Ram bi ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär ben jakä maar. Ku maar ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Jɛn te pen te cuŋ kä Junub. Ɛ jɛn te riaŋ, ɛ jɛn te tik, ɛ jɛn te luth, ɛ jɛn te pɛl, ɛ jɛn te ŋäc ŋuanɛ, ɛ jɛn te buɔm. Ɛ ɣöö kɔn dor guul. Kä Junub cɔal kɔn 34 tribe ɛ African Union no̱o̱ŋ ni kɔn liak, no̱o̱ŋ ni kɔn luth, no̱o̱ŋ ni kɔn riaŋ, no̱o̱ŋ ni kɔn buɔ̱m. Rep ni buɔ̱mdan. Ci ni Riɛk Macar go̱r. Liɛŋ a yɛ. Mi ken ni luɔ̱ŋ kɛ liɛŋ a ruac a lat ɛmɛ. Ba liŋ a juur. Riɛk Macar ci ni go̱r nyɔk thɔk thɔk dan. Mi ji̱ ram mi go̱r Riɛk Macar ɛ tëëk du rɛy ɣɔaa la wä yiëë kur ti ŋun kɛ Riɛk Macar jɛn ji̱n Nuɛr ciö Riɛk Macar. Wä thar jiath ŋa̱p rɔɔdu. Mi ci jɛn ba liɛl ŋɔth ŋɔth in jiɛɛk in. Mi ci go̱r ba liɛl ŋɔth luny ni gat det jɔk kɛnɛ taŋ gi̱ny wec Nuɛr mi di̱i̱t wec ki̱th kɛnɛ gɛɛt tekä Pagak. Wec ni thi̱n. Bä ni kulɛ jap i̱ bi ni kulɛ ko̱r kɛ Kiir. Bi ni Riɛk Macar kulɛ ka̱m kɔm. Ko mëë go̱o̱r nɛ yɛ, mëë go̱o̱r nɛ kä yɛn gaat nath cia thɔl. Mëë dan mi te mi ci yɛ guɛc kɛ Kiir yɛ kui̱ dak kɔn ɛ nath dee yɛn lat nɛ yɛ kui̱dun. Ala wä dee yɛn ɛ mi nakä ni dee Kiir dee yɛn ɛ luɔ̱ŋ a ga̱ŋ. Mi Kiir mi jaŋ Nuɔ̱ɔ̱ri jakä ja̱ maar kɛnɛ ja̱ŋ kɛ jur in kɔ̱kiɛn. Mi ci Kiir thɔl wä maar Junub bɛ luɔ̱ŋ rialikä. Dee yɛn jaŋ Junub ja̱ maar kɛnɛ yak. Ɛ jɛn kɛl ɛ go̱o̱r nɛ kä yɛ. Mi ci Kiir thɔl. Mi Kiir na thɔl a ga̱ŋ dee na tet kä dun. Kiir mi cɛ na mɛk a kuän. Dee kuän jek tek dun. Kiir mi cɛ wi̱c ben jakä jaak wi̱c mi bi kɔn kueth rɔ thi̱n. Banɛ dhɔl rɔ thi̱n, banɛ na̱a̱ŋ rɔ thi̱n. Dee yɛn Junub kɛl dee yɛn a cɔl. Jɛn ɛ go̱o̱nɛ dee yɛn la̱t nɔmɔ cɛ pëël kɛn yɛn wä la̱t. Ci yɛn cir yan mac. Cia bä da̱a̱ŋ ni Junub. Kä dɛɛkdun kɛ Junub ɛ ɣöö cia kɔn däk ni Nuäär. Kɛ ɣöö Junub mat yɛn dee yɛn kɔn luäŋ ni Nuäär kɛ mat. Di yɛn Junub ku luäŋ kɛ mat. Riɛk Macar cɛ Nuäär cɛ thɔl kɛ ga̱ŋ kä cɛ thɔl kɛ mat. La däkɛ ni Nuäär, däkɛ Nuäär kä rɔaadɛ, kä näkɛ Nuäär ɛ jɛn, kä nakä Nuäär ɛ jur, kä däkɛ Nuäär kɛ jur. Mëëdan mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia win, min ci Kiir ɛ thɔl kɛ lät kä Junub. Jɛn dee yɛn wä kuany ni jɛ piny. Gua̱a̱ny cɛ yuɔr piny thi̱n dee yɛn wä kuany. Nɛ mɛ ca thɔl kɛ lät ni Kiir jɛn nɛ cɛ la̱th gua̱a̱mɛ. Riɛk Macar nakä Nuäär jur, nakä Nuäär. Cɛ Nuäär däk kɛ jur, Riɛk Macar kä däk kɛ Nuäär. Kä cɛ Nuäär däk. Kula kathar tëëdɛ. Nakä Nuäär jur, nakä Nuäär nyɔk. Cɛ Nuäär däk kɛ jur, cɛ Nuäär däk kɛ ja̱ŋ, cɛ Nuäär bɛ nyɔk däk kɛ rɔ. Mi tëk, mi tëk, mi kuän, mi kɛ mar, mi ŋäc ŋuani, mi luth, mi pɛl, mi buɔ̱m. Dee yɛn kuany gua̱a̱c ci Kiir yak, dee yɛn ku la nyuuth na Kiir cɛ yuɔr gua̱a̱ mi jɛ nɛn yɛn tɛmɛ ci nɛl, dee yɛn lath gua̱a̱dɛ. Dee yɛn ku la nɛl gɔk, dee yɛn ku la wä tim leny yɛn, dee yɛn ku la wä tim leny yɛn Kiir. Kä gaat ti kui̱ ŋa la kuth ti kɛ Nuäär wewni. Ti ci dɔth, ti ci dɔth kɔr Kiir. Ka̱n kä lɔ näk Kiir kä kɛn kä ŋa Nuäär näk kä yɛn ci yɛn cia Kiir ba̱ny piny. Cia Nuäär näk kä ca näk kui̱dun Kiir, kä ca näk kui̱dun Kiir, kä cia wä nyɔk näk, kä cia wä luɔc jɛ guul, kä cia luny kɔn ram ɔ dan kun Nuäär näk. Kä lian Nuäärä kɛn a wä muɔɔk kɛ Nuäärä ca näk kä Jubɛ Kiir. Ci Nuäär liaw nyɔk tekɛ Riɛk Macar. Mëë naŋ yɛ dɔɔr ɛ kui̱ ŋuɔk kä Junub. Mɛ luc yɛ kɔɔr Kiir ɛ kui̱ ŋuɔk. Mi ɛ Kiir cɛ naŋ näk. Cɛ nɛy naath näk ɛ jɛn ɛ naŋ yɛ dɔɔr. Lian Nuäärä cɛ wä ŋuɔk. Te Riɛk Macar kɛ Nuäärä ca näk ɛ Kiir ki̱th in wä dɔŋ ci wä li̱w. Ɛn ci Nuäärä li̱w. Wä kä derɛ kɛn kiɛ kuɔl aŋu. Cɛ Nuäär däk kɛnɛ ja̱ŋ. Cɛ Nuäär nyɔk däk kärɔa. Ca Nuäär näk kɛ Kiir, cɛ Nuäär nyɔk näk. Derɛ kɛn kiɛ ŋu. Kɛ cieŋ ti yɛn Kiir kul mi yɛn mac cuay kul a juec kɛ wä ca Nuäär kɔn näk kɛ Kiir. Kɛ yɛn yɔr Kiir mac te cia kac dɔɔr. Mëë cia dɔr kɛn lian Nuäär kɛn ŋuɔk kɛ Nuäär ca näk Kiir cia Nuäär ci dee ma ca cɛ Nuäär nyɔk näk. Cɛ nɛy kul a duac mɛn dial cɛ kɔn näk cɛ tha̱a̱ŋ kɛn juec kɔr Kiir. Cɛ nɛy yi dɔth kɔr ɛ lɔ jɛ gurum ti guul. Mi luc yɛ kɔr Kiir mi kɛ bi Nuäär ben tik. Ci Kiir ŋuɔt kɛ mi näk kɛ Nuäär kä thil mi lɛl yɛn. Kɔm Nuäär dee kulɛ kam yɛ di vice president kä ci nɛɛkun tik rɛydɛ kä cia nɛɛkun mat kɛ jɛ kä cia nɛɛkun nhɔk kɛ jɛ kä cia nɛɛkun jakä jaak bi kɛn nɛy ti gɔw ti maar kɛ dörkiɛn diaal kɛ ji̱ thieekädiɛn diaal jak yɛn kɛ jaak bi kɛn ji̱ tɛ̈n nɛɛni diaal. Näk yɛn pa̱nykiɛn jak yɛn jakä jaak ji̱ buɔth ca juɛni kɛ raar kä lɛn gua̱ndɔɔŋnikiɛn kä liɛth ku la liɛth Junub. Cia ba̱ny Kiir ram mi ci wä kut Kiir bia cɔl nɛnɛ ca kɔk ɛ yio̱w Kiir kä liɛth Nuäärä ɛ wä yɔl ben tiw. Mɔ ci yɛn luny jɔk kä Junub. Luny yɛ ɣöö nɛnɛ Nuäärä bɛ ben tik. Ok, kä mi bɛ tik. Min bi lɔcda kɔc kɛ jɛ bi kɔn a pɛlɛ riɛk di ca lä kä nɛ Kiir kɛnɛ Riɛk Macar yɛn ji̱ gua̱a̱l a i̱ ɣöö. Ŋu bi nɛ luäŋ a kɛ pɛl ko ci nɛ bi luäŋ a pɛl kɔn cu lam ni. Ko tin ca lä kä nɛ tharam cul kɛ kä kua continue la ŋuɔ̱n ɛmɛ thaar kä mɛ wal ɛmɛ. Pɛlɛ bi nɛ kɛ pɛlɛ. Bi nɛ kɛ luäŋ a pɛlɛ di. Ŋu bi yɛn a ka̱m nɛ yɛ? Ŋu bi yɛn a la nɛ ko dee nɛ nyiŋ ŋɔr ti ca lä kä nɛ ti ci lɔcda tul di. Dee nɛ kɛ luäŋ a pɛl. Thiee ni ji̱ gɔl a kä mɔ yɛn ɣä go̱o̱r ɛ bi nɛy kɛ luäŋ ɛ pɛl. Ɛŋu ci kɛn dee nyɔk rɔ̱ŋ min bi yɛn ɛ kam nɛ bikɛ gaŋ kɛ ɣöö cikɛ rɔ bi tuɔɔk ɛ nyɔk. Ɛŋu kä mëë tuɔɔk kɛ ŋu kɛ ɣöö mëë tuɔɔk kɛ jɛn ɛ ba gaŋ kɛ ɣöö ca go̱o̱r bɛ rɔ nyɔk ɛ tuk. Min banɛ kulɛ luäŋ ɛ kɛ ɣöö cɛ rɔ bi nyɔk ɛ tuk. Ɛ jɛn bia kulɛ lar. Min bi kɔc kɛ lɔc nath ba rɔ luäŋ ɛ päl kä kɛ yɛ kɔn dot diaal kä Junub Thudan. Kɛ ɣöö ci kɔn diaal li̱w. Naŋ a kui̱c ɛmɛ kuän, naŋ a kui̱c ɛmɛ dɔr, naŋ kui̱c ɛmɛ violation, naŋ kui̱c ɛmɛ Kiir, naŋ kui̱c ɛmɛ Riek Machar. Min bi lɔc Junub jaak kɔc cia ji̱ kɛ la ŋu. Kɛ ɣöö nɛnɛ ca lɔc Junub nyɔk ɛ to̱l kɛ Riek Machar Riek ɛmɛ. Ɛŋu cia ji̱ ŋu bia gaŋ? Kä mëë tuukɛ ɛŋu kä kɛ di ci jiɛk tɔ. Kɛ ɣöö mëë go̱o̱r Yɛn ɛ Riek Machar. Ti ti kɛn la tiɛtkä mi kɛn yɛn a kɔn luäŋ a läni. Ala kumɛ Riek Machar bia läckä. Yɛn thɔp kuɔt Riek Machar yɛn diaal mɛ ram mi a kɛn la video mɛ jiäkni. Kumɛ Riek Machar bia läckä. Kumɛ Riek Machar kok yɛn thi̱n bia läckä yɛn diaal thil ram kɛl. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi la tiɛtkä thi̱n mëë nööŋ Riek. Ɛ jɛn la tuɔk la tiɛtkä ni tukdɛ tuɔk rɔɔdɛ di kɛ mi kiɛn tukdɛ tit. Riɛk ɛmɔni ca i̱ bi luäŋ a luäk ku ram bi jaak ŋɔc ikun kä kui̱c min juuc ji̱ ca i̱ bi luäŋ a luäk. Kɛ ɣöö jɛn bɛ ji̱ ben käp inyuur mi ki̱n luäŋ kɛ lat bia bal rɔ piny. Kä riɛk ɛmɔ bä di̱tdɛ ciɛ bi luäŋ kɛ ɛn dɔl. Kɛ ɣöö dee kul yio̱w ay kä nɛm mi jɛn bɔkɛ ji̱ mɛ ni mɛ cɛt ni mɛ däk thɔɔt ɛm kɔn ku muurɛ ciɛ bi luäŋ ɛn banɛ cɔk la ŋak. No. Yɛn nɛy Riɛk Macar ala kuäär Riɛk Macar bia läc kä. Kɛ ɣöö mëë tuɔɔk riɛk kɛ 2013 kɛ cäŋ a 15. Mi ci yɛn a tit, ci yɛn a tit. Yɛn ben a kɛm ni mëë thiaŋ. Ɛ duun ci bä thuɔ̱k. Ala ɣöö kä mi cia kɛ luäŋ kɛ tiet. Kɛ di cɛ ben yar a ko̱o̱r riɛk a kɛl. Riɛk mi cɛ ben la riɛk diaal a cɔk lɛ. Riɛk a kɛl cikɛ ben a di ɛn i̱ mi cia kuɛn ko̱o̱r mi cia kɛ kuɛn. Kɛl ɛ dan dɔ̱ŋ töl lɔcdu kä nɛy ti kɔ̱k yan lɔcdɛ mi töl. Ɛ riɛk ti kɔ̱ŋ te ci riɛk ɛmɛ kɛ cɔl. Bia tit ɛ mi dan ɛ tuɔɔk ɛ ɣöö kɛ di cɛ yar a bia tit. Mi kɛ ti dee yɛn a luäŋ a päl bia duɔ̱r go̱r mi dee yɛn a luäŋ a päl kɛ yɛ. Mi cia ku luäŋ a päl cia rɔ luäŋ a päl kä yɛn nɛy ti rɔ ya moc riɛk tɔ kä ci riɛk ɛmɔ ben cɛ riɛk diaal cɔl ci yɛn diaal a ji̱ riɛk kä. Min dee yɛn riɛk kun tɔ̱ luäŋ a päl kɛ jɛ bia rɔ päl kä jɛ. Ɛŋu bia kɔn go̱r mi ci yɛn a jek. Riɛk ɛ ti min dee kɛ gaŋ nyɔk ko̱o̱r cikɛ rɔ dee nyɔk ɛ tuk. Ɛŋu dɔk ɛ ti dɔk ɛ ti mi kui̱c kɛ rɛy tëëkädu. A lac kä rac jäl kɛ ji̱ jɛn ni lac. Ala kɔm ni wä ca bia lac kä. Ko̱o̱r mëë tok dɔr kui̱ yɛn. Tin ci ya̱r cieŋ kɛ kuɛn. Ɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k ni kui̱ yɛn. Kä mi cikɛ thuɔ̱k dee kɛ päl kɛ ŋu? Kä ŋu cikɛ rɔ dee nyɔk ɛ yɛ? Tiɛn bikɛ la ɣöö ruac cä lat mä kɛn yɛn lɛn jɛ ruac ni kä juur. Kɛ kum ca cɔl kum baaŋ Junub Thudan ci gɔɔy Riɛk Macar. I̱ bi kula wi̱cdɛ ka Riɛk Macar yɛ ci kula tuk duëël bi kula juɔc raar. Ram mi tuk duëëlu gɔaa ni jɛn. Kɛ mun ɛ mundun yɛn diaal bɛ duëël ba̱ny piny bɛ duëël wä yath piny gua̱a̱m mɔ. Ala Junub ci dhɔr Riɛk Macar. Bɛ ji̱ kula tuk raar thi̱n ciɛ rɛy kalɛ. Ci dhɔr Riɛk Macar. Rol mi di̱i̱t mi cam ni kuän kɛl cɛ nhɔk ni kɛl cɛ pal ni kuɔth kɛl. Kä cɛ wä mi pal ni kuɔth kɛl. Kä ci dɔr kɛl. Ala ɣöö yɛn ji̱ gua̱a̱l a i̱ ɣöö ala kɔm Riɛk Macar bia la̱c kä. Mi kɛn yɛn mi liŋ nɔmɔ ko̱ ci gat det jiɛn kɛn ɛ la̱r yɛ cɛ la̱r yɛ waŋ gat det ko̱ cɛ wee kɔm Riɛk Macar. Mi cia ram jek car jek a wi̱i̱ ɛ bul bul. I̱ pal jɛ ko̱ ca ram ko̱ ca wee ram tem bäl thar ɛ la wi̱i̱. Ci gat det wee nɛnɛ yɛn ɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar mëë woc ɛ ɛn la ti ci rɔ kɛ ko̱r. Mëë kuɔl a woc ciɛ kulɛ gɔr wini. Gat det kuɔth cɛ ni bɛc bɛc. Ciɛ gɔr gɔr jɛ wi̱i̱. Ɛ woc jɛ ti ci rɔ kuur kɛ ciɛk mi tekɛ dup mi yɛl nyaak kuäär ala ciɛk ni kɛn ɛ dhil in kɛk. Ciɛ kulɛ gɔr ni. Kɛ kɛn ɛ gɔr go̱o̱n dak kum kädɛ. Kɛ go̱o̱n dak kum kädɛ bi nɛy kuet tɔ̱ɔ̱ŋ kum ɛ Riɛk Macar ram a te thi̱n bäkɛ bo̱r män ɛ wuɔth kɛn diaal kɛ mac. Cɛ wuɔth kun bo̱r in te. Cɛ wee yɛn nɛy diaal a dɔɔrɛ ti i̱ tëë mi di̱p a Riɛk Macar, Riɛk Macar cɛ pëël kɛ kun wuni iti te nɛy kɛ lua̱ŋ. Kä cakɛ jakɔ cakɛ thil lua̱ŋ kɛ yɛn na mi bo̱th yɛ ram kui̱ ŋɔak ci riŋ a ciör kɛn a miɛŋ kɛ miɛŋ mi kɛn liŋ dɔl yɛ. Kɔn ci nɛy lo̱ŋ Riɛk Macar. Go̱o̱r nɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋda bakɔ dee da̱ŋ ŋi̱eec bakɔ ji̱ buɔ̱n kɔ gɔ̱r bakɔ jɔɔk kɔ gɔ̱r bakɔ ŋa̱c ɛmɔ nɛ kä Jubɛ. Ɛ leŋ ba lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ba nyɔn kɔ kuɔm ja̱a̱ŋ yɛ mɛnkiɛn ruac dɔ̱diɛn nɔ ɛ bikɔ nyi̱i̱. Kɛn yɛn liŋ dämɛ cia lac cia lac kä. Kɛ ci gat dee jiɛn ba la̱r yɛ. Mal a lat yɛn kɛ Kiir cɔl yɛn jɛ mal. Mal ca bi baaŋ. Mal a bi koci naar a näk. Kä mɛ la wi̱i̱ a nhɔk a mal. Mal ca wi̱i̱ a nhɔk a ni jɛ baaŋ. La tiɛm kɛ ni wec. Kä wec ci yɛn a tiɛm kɛ yɛn a yɛn te raar. Yɛn a tim kɛ nɛy ti ci jiɛɛn. Ko bi watdu mi nhɔk i̱ lɔ̱ŋ kä mɛɛdu. Bɛ jiɛɛn. Bi lɔ tim. Bi dämuɔɔr bɛ la tɛk gɔl mi cɛ ba̱ny piny. Bi ciekdɛ la nɛn i̱ ciek jɔkä. Bi gatdɛ nɛn ɛ rɛɛt. Bi muɔɔr dɔɔŋ lɔ ji̱k ciek guur ca gatdɛ dee rɔm. Ca wec. Kä cikɛ cɔr kɛnɛ cɔwdɛ cikɛ dɔŋ. Kä thilɛ gatdɛ gɔl mi bä nyuur thi̱n. Mi bi luäŋ rom bi lɔcdɛ kulɛ puɔt. Ɛ kɛn ti la tiɛm kɛ mal. Ɛ kɛn tin la nhɔk kɛ mal. Mal mi nhɔk jɛ tiɛm kɛ ni wec. Ɛ tiɛm wec. Rik diaal tɔ. Ɛ kɛn ti la nhɔk kɛ mal. Ba wee ci nan cɛ dak. Nɛn ɛ ŋak. Nɛn ɛ nɛmɛ. Nɛn ɛ nɛmɔ. Ɛ kɛn ɛ ba kulɛ nhɔk mal. Ɛ kɛn ɛ ba kulɛ nhɔk mal. Kɛ jiök ji̱ ciek jɔk kɛ min rɛɛdɛn. Ram mi thil waŋ, ram mi thil ciökɛn. Mi ya ciöt tɔl mi ciöt luaŋ a lätkä. Ram mi di̱t mi thil luaŋ. Jɛnɛ. Kä canɛ thil nɔmbɔr. Cäŋ tëë mi riɛk mi dɔ̱ŋ mi jɛn bä ni jɛn kui̱ rööl. Kä kɔn nɛn näk rɔ ti. Thil ram dee ben jek. Jɛn la tiɛm wec. Jɛn la nhɔk mal. Mal a tiɛm wec. Duundɛ wec. Mi nak ni kui̱ kɛl. Kä te kui̱c in dɔ̱ŋ. Mal ɛmɔ. Cäŋ a yɛn rɔm yɛn a thi̱n. Ci lɔc nath tɛth thi̱n. Mɛ Kuoth ci lɔc dee tɛth kɛ jɛ malun. Kɛ li̱w ni kui̱ kɛl. Kɛ ko̱r mi cia rɔ nɛk. La te nɛy ti go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba duɔ̱ɔ̱r päl. Ɛ ci naar ɛ kɔn col. But mi tëëkɛ nɛy ti ci rɔ lɔ̱ŋ kɛ cut. Kä guic kɛn i̱ ɛma kɛn ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ jɛn dee kulɛ tɛ̱ mal ɔ ci lɔcdiɛn ɛ tɛth. Cäŋ ɛ yɛn rɔm yɛn ɛ thi̱n yɛn ɛ kɛ li̱w. Ɛ tul yɛn ɛ wi̱i̱ nɛn ti yɛ thi luaŋ kɛ ɣöö ciakɛ nɛk. Bi lɔcdiɛn bɛ jiɛk jiɛk lɔcdiɛn. Bi Kuoth yɛ duɔ̱c yɛn do̱r yɛn do̱r yɛn ɛ bum tɔ. Tɔ puɔth naakɛ mal tɔ. Kä ŋäc yɛn ɛn ɛ cia näk ni kui̱ kɛl. Kä kui̱dun thil riɛk mi ci wä thi̱n. Kä ci kɛn duŋdiɛn ci yɛn lät kɛ ci kɛn luäŋ ɛ cut. Lɔcdiɛn la jiɛk kɛ ɣöö Kuoth la dueec ji̱. Kɛ ram mi ci lät kä mi jiɛk kä ŋäc jɛ. Bi kulɛ ciɛn kɛ ɣöö thilɛ luaŋ bɛ ji̱ kulɛ ciɛn. Ɛ jɛn la cual kɛ ciɛn ɔ. Okay. Yɛn ɛ Riɛk Macar. La ti̱ti̱ kɛn lo̱ŋ ni kɛ lo̱ŋ jiɛk. Ɛ kɛn lo̱ŋ ni kɛ lo̱ŋ jiɛk. Ala Junub Thudan ciɛ bi la kɔ. Kɛ Junub Thudan mëë cuŋ kɔn ɛ bɛɛr dan ɛ banɛ ma tik thaar kɔn diaal. La wä kɔn banɛ rɔ pa̱a̱r nhiam ŋuɔ̱n. Thil ram mɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Nuäärä ɣöö cɛ bi li̱w ja̱rɛ ŋuɔ̱n Junub. Tëë ŋuɔ̱n Junub ɣöö nuäärä cɛ bi li̱w cɛ tɛ dɔɔr. Ja̱rɛ ŋuɔ̱n Junub. Mi ca pɛl. Ram mɛ ci kɔm nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bi li̱w ni nuäär kɔn ciɛn ni thaar bɛr a kɔn ni naath. Cu ni ku luɔk kä bɛɛr Junub. Bɛ wi̱i̱ a mat. Mat ni ɣöö bi kɔn te thi̱n kɛn tik. Mar bikɔ gɔw ca bi däŋ ni kɛ. Ban rɔ̱dan luɔth ci kɔn bä dhɔl rɔ̱dan. Ci kɔn bu näŋ ni do̱r ɛmɛ lɔ̱ŋ bu kulɔ tiŋ do̱r ɛmɛ kɛn ɛ wä kɛn dueer ci kɔn lɛ kä rɔ dɔɔr. Duŋ kä raaŋ kɛn ɛ Riɛk Macar cäŋ ca ber cuŋ ban kɛ wä col. Ber ci kɔn ɛ cuŋ ku ban ɛ dueer can lɛ kä rɔ dɔɔr. Ban ɛ kɛ mɛ col. I̱ do̱r ɛ la pua̱t kɛ mi dan mi la gua̱a̱r dɔŋ ɛ joc. Mi wa kɔm juŋ nɔn ni kɛ bä ni kɛ wä nyɔk juc. Ci kɛn yɛn ɛ Riɛk Macar. Ala ti cä lar kɛ yet mi ciakɛ liŋ Kuoth kɛ. Ala Kiir. Kiir ɛn daan. Ma kuɔk yɛn ɛ kɔɔr ɛmɛ. Bia pride pɛy. Bia pride pɛy ko Kiir thilɛ duer. Ko Kuoth la duer kɛn cuɔ̱ŋ la ka guecɛ. Ko ji̱n mi ca ilɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi jiääk raan kä kin la dɛ wä ŋa̱c. La Kuoth la cuɔ̱ŋ la kɛn bɛ kɛn ram mi te duer. Bi ji̱ kul kɛn ram la duer kiɛ jɛ la kɔn kɔn ɛ naath. Ko ci Riɛk Macar kɔn käm rat tekɛ Kiir kɛ mi tuɔɔk jɛn ca kɔn lɔ näk ku maar kɔn kɛ jɛ. Cɛ ben nyɔk ni kɔn kɛ näk cɛ kɔn mi däk cɛ kɔn loc jɛ kɔr Kiir gurun ni dhiec. Ala wä nɛy den kulɛ buɔ̱m ni kɛn dɛn ni kulɛ gaŋ cɛ kɛ näk cɛ kɛ näk ma gaber kun ni mal ɔ lat kɛ jaŋ. A thal kɛ nɛy. Dhɔr gua̱ndɔɔŋ ɛmɛ kɛn jaŋ ɛmɛ dɔny. Kun ni la wä te ni kɛ mal kɛ jaŋ ku yɛn la cɔɔl. I̱ jɛn mal a go̱o̱c ni kä jaŋ thal kɛ nɛy. Jɛn cuŋ ɛ bɛɛr. Kɔn Junub Thudan jɛn cuŋ kɔn ɛ bɛɛr. Bi bun ɛ rɔ ku la jiɛk ɛ ri nhial mi jɛ pik kɛ gɛth kɛ kɛm kɔn pɛn bɛ nɛ bok kɔn gaat nhial wek bä ŋä wrong people at the wrong time kä wrong place kɛ wrong reason kɛ wrong person kä wrong country. Yɛn ɛ Riɛk Macar la Kuoth, Riɛk Macar kɛn Kuoth cak la kuäär. Mi kɛn yɛn ɛmɛ liŋ yɛn la yɛn ya jiök Riɛk Macar cɛ bia kuäär ben ji̱th kuray kuɔ ji̱n kuäär. Ala wä nɛɛku la gaŋ ni kɛ cia näk ni kɛ. La gaŋ ni kɛ kä nɛɛku mi nakä kɛ kɛ cɛn ku. Lam ni ka gaŋ ni. Ala wä mi tëëk ti ca näk a la ɣaar kɛ näk kɛ tekädu. Ala kuäär la ɣaar kɛ ni nɛɛkɛ. Ca na̱k kɛ ni kɛ bi ri̱n a ku la jiɛk kä dee kä Jubɛ. Ku nɛ lɔ thal kä Nathir jakä Jubɛ kɛ nɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Lat kɛ ni ɣöö kɛ cäŋ kɛl ca nɛ bok kä dɔmɔ. Cu ben kä ŋä TV i̱ dee wek mal. Kä ca nɛ bok kä dɔmɔ kɛ rɛy nhial. Kul ben kɛ mal di. Kä ca nɛ bok mëë jiɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy kɛnɛ wulin kɛnɛ Riɛk Macar. Ko kɛnɛ Riɛk Macar. Ɛŋu ɛ jak kɛn ca bok ɛ jiɛn kä Jubɛ. Mëë kä ŋäc jiɛ ci thil gua̱c yɔc yɛn thi̱n. Riɛk Macar ci kuäär. Ala kuäär. Cɛ rɛ gan mɛr ni ji̱thɛ mëë nak ɛ ciö nath. Cɛ rɛ gan nɛr ni Ŋundɛŋ. Cɛ rɛ kɛ juɔ̱n rak. Mi la ɣɔr nɛɛkɛ ca nɛɛkɛ ni nɛɛkɛ. Kuäär la ɣaar kɛ ni nɛɛkɛ tekädɛ a gua̱n tɛɛrɛ. Mi nyieeny kɛn bi lɔc wi̱c kulɛ kac ko̱o̱r nɛy te ɣaar kɛ nɛɛkɛ ko̱o̱r ji̱n nɛɛkɛ mi ca kɛ ɣaar a kuäär. Bi rɛ nyɔk a ɣer kä kɛ nɛɛkɛ. Ji̱n yian kɛ ɣɔw. Riɛk Macar kɛn Kuoth kuany la kuäär. Ko̱o̱r thilɛ kuäär mi la näk ni nɛɛkɛ. Mi thil wi̱i̱ luaak gua̱n mi ŋa̱ckɛ. Kä thil gua̱n lendɛ. Kä thil mɛ luaacdɛ mi jiɛc kärɔ̱ kɛɛl mi ŋot mɛ dhiɛn thi̱n mɛ walɛ. Thilɛ ko̱li duel gɔ̱rkä. Mi rɛk kɛ thok rɛk kɛ yɛ. Thilɛ best friend. Thilɛ cie man la wä ko̱o̱r. Ala wä mɛn la juɔc ɛn na la juɔc kɛn jɛ cɛ na la juɔc ɛ ciɛ kuäär. Ciɛ kuäär. Thilɛ ni mal kä Kiir. Thilɛ ni mal kä Kiir. Yɛn nɛy ti ma cam bä la̱r yɛ. Thilɛ ni mal kä Kiir ko̱o̱r ti ca lär kä nɛy ti kɔn cu lan bi nɛy yɔ̱ŋ thi̱n. Ko̱o̱r di. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn däk a la da̱k yɛ. A la tribe. Ɛ jɛn däk a la da̱k yɛ nɛmɛ. Ko̱o̱r tribe. Mi ca lär kä mi di̱i̱t. Mi cɛ bi luäŋ a cut. Kä lo̱k a jɛ lo̱k a jiääk. Ala wä a kathar mi di̱i̱t kɛ pek bɛɛr. Ala wä Junub. Ci kɔn ji̱ kathar kɔn nath kɔn kuay nath. Ko̱o̱m mi ca lät kɔn a Kiir ci mi dee kɔn a päl baŋ mi dee kɔn a col mi ci kɔn a col dee lɔcdan kulɛ kɔc jɛn pay a jiök yɛ. I̱ wä nɛ bi nɛ luaŋ a päl di. Ko̱o̱m bi nɛ luaŋ a päl ko̱o̱ cɛ pa̱a̱r kui̱n diaal. Ala wi̱c mi päl rɔɔdɛ kɛ lat a mal la mal lat dɛ cɛ rɔɔdɛ nɛ kɛɛliw. Ala wä bɛ rɔ kulɛ päl kɛ ba bɛ kulɛ a mal. Ko̱ ŋäc yɛ kui̱ ja̱a̱ni cia näk thi̱n yɛn Nuääri. Ci ja̱a̱ŋ nɛ kui̱dun ma ci näk pa̱a̱r. Wec cɛ pa̱a̱r kuan a wec mi̱i̱r a wec kulɛ mi̱i̱r. Ko̱ ci kɔn diaal ji̱ kathar kä yɔ mi ji̱n lɛ gɔl jäŋä bi jek thilɛ man. Ca ba̱ny piny rɛɛt. Ca man näk kɛn gua̱n kɛɛl. Ca ciek mɔ lɛ näk ca ji̱ gɔal diaal näk ci duɔth jɛ raak kä yɛ cɔr. Yɔ mi ji̱n lɛ kä Nathir bi mi jiök ci lɔm jiök ci lɛ kɛ bä raar. Thilɛ gat ca kä thuk kɛ Kiir. Mi ji̱n wi̱i̱ dhɔr Kiir yɛ ca kä näk mɛ ciek na yɛn mɛ nyaadɛ. Jɛn bi kɔn mal bi kɔn ku lat. Ɛ jɛn mal ba jɛn mal a kuäär a lat. Kɛ kuäär la mal a latdɛ. Ɛ cɛ nɛk kä gua̱n tɛɛr ɛmɛ ci nɛɛk a nɛk. Ba ku lɔ cɔl a mal. Thilɛ mal mi la lat kɛ na̱k ni nɛɛku. Ku raar la jiɛk ni nɛɛku thal bi ku lɔ wee yɛ mal. Riɛk Macar kɛn Kuoth kuany la kuäär cɛy-tan. Ɛ Lutheran, ɛ Lucifer. Bi Lutheran bä luaak Kuɔth cɛy-tan ɛ. Ala Riɛk Macar jɛn cɛy-tan cɛ jɛ bi yɛn kuäär Kuɔth. La gua̱n tɛɛr rɔ la jiɛk gäkädɛ wee nɛɛk thal kɛ kui̱dɛ kä tuɔɔk yɛn. Kä duŋ kuɔ kɔl bä jɛ la ji̱ tɛɛr jiäŋ ɛ Riɛk Macar. Kua kɔl a nak gäkädɛ bɛ tekɛ kɔl a luay buɔ̱ɔ̱r. Kɔn nɛy na ci kɔn wut mi dual dual. Ci kɔn a nɛk. Kä ci kɔn wut mi cam ni kuändɛ. Ci kɔn wut kuan a nɛk. Kɛ wut kuan. A jɛ la turugö. Wi̱c. Mi ciɛ ji̱ kä cam kuändɛ. Ɛ ca wut kuan ci Kuoth kɔn luäk. Kä kuändɛ mɛn di̱i̱t bɛ cam. Bɛ dap kɛ wääth. Bɛ wek wec guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn a ca nak kɛ wut kuan. Ɛ ram mi raan. Ɛ jɛn a ca nak kɛ wut dual dual. Ɛ ram mi raan. Kɛ ji̱n wääth ɛmɛ. Mɛ nɛk ja̱a̱ŋ diaalɛ. Cäŋ ɛ ci dɔŋ. A la dual dual ɛ cäŋ ɛ. Ɛ jɛn bä dap kɛ wääth ci ji̱n puɔ̱ny dap kɛ wum thuny. Jɛ la Nuɛɛr la rɔ kin nhiam kui̱n li̱em. Ku ji̱n kui̱ min bi dap. Gat dee riak ma jiɛ dɔ̱ŋ kɛn rɔɔdɛ dap in tekɛ kuay kɛ diaal. Kä ciɛ wun kuan cɛ kɛ pith. Kɛ bikɛ lɔ dap kɛ wun te wäth ciɛ jiɛ bikɛ lɔ wä wi̱c Nuäärä. Riɛk Macar. Ci kɔn lɛ kä mi di̱i̱t kɔn kuay nath. Ba kä nɛ diaal a dɔ̱a̱r ti. Ti ku Riɛk Macar support ti. Ala bi Kuoth lɛl yɛn ŋun nɛy. Mi cikɛ Riɛk Macar jek ala ɣöö jɛn ɛ ji̱th ɛ ku rac bi Kuoth ɛn Kuoth cak mi cak nɛy kɔn cɔk cɔk nath. Bi Kuoth lɛl yɛn ŋun nɛy kɛn Riɛk Macar ti ku Riɛk Macar support. Kɛ ɣöö lɛ amɛ ci dhomdan cu lam. Cua gɔl Kiir kɛnɛ gɛ̈ɛ̈k kulɛ bɛ näk ɛ bɛ thia̱k kuay. Bi ruëëth diaal ɛn tiani bi kulɛ jäl Libiani ku kulɛ wä li̱w ɛ jiäk kɛ jua̱th jiäk. Ku nɛy kɛ la guic kä la bidio ni la lɔcda ɛ tööl. Ku ciek Nuäär lɛ thil gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c ɛ thi̱n kä Junub ɛ go̱r kɛ gua̱n ɛ gua̱n ɛ kɔ. I̱ bɛ ben ɛ ciëndan diaal kä ti nɛ gua̱a̱th nyuur kɔ nɛ naath bi go̱r ni Junub. Thilɛ wut jiɛt mi ciek wut mi Nuäär bɛ näk. Wec gua̱ndɔɔŋ mi rɛy kɛ thok dɔ̱ŋ thilɛ jɛ. Junub ci nɛ bɛr ti cieŋ kɔ mɛn kɔ bikɛ ben ɛ can gaar kɔ te ruëëth bikɛ ben riaat dɔɔr. Ɛn ram kä Riɛk Macar thok Kuoth ba lil ɛ ŋɔth ɛ Kuoth. Ɛ ci Kiir. Kɛ gat derɛ jɔɔn kɛnɛ wut li̱em kɛ duɔl cuɔl wal ŋäc kɛn te ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ɛ ca la̱t riɛk kɛ taŋ gi̱nyɛ. Nɛ Riɛk Macar diaal ku Riɛk Macar thok Kuoth bi kɛn ɛ jiäkni lia̱a̱. Thil bɛ raan mɛ jiäk rɛy tekädɛ bɛ raan jiäkni dɛth. Cä la̱t yɛn ɛ mëëdan. Jɛn wa yiɛr riɛk ɔ. Ku bia kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ciɛ Kuoth, thilɛ Kuoth nak nɛɛkä. Kä thilɛ Kuoth lɛ ji̱ ka ji̱ buɔth. Thilɛ Kuoth mi ci nɛɛk ka mɛ kɛ gua̱n nyuur kɛn thi̱n. Thilɛ Kuoth mi ji̱ kɛ kɛ nyuan te thil buɔ̱m kä daar. Kä thil ŋiɛth kä ji̱ nyiri. Nɛy te thil puc. Mat kɛn daar kɛn thil puc kɛ dual kɛ dɔɔr kɛ kac. Kɔnɛ ci nɛy mal bi lat kɛ Kiir. Ala Kiir Mayardit bi nɛy mal kɛ rɛy ci ni kiɛ kɔn ɛ kɔn pa̱a̱r kä Junub kɛ nɔmɔr. Canɛ kɔn te kä rɔ bi ji̱th ka̱mni. Canɛ ja̱l rɛy yiëë ciɛ ciɛ nɛr dee tem bo̱kɛ kɛ rɛy nhial. Kä Pangak. Gaat kɔn diaal bikɛ yɔr kä rɔ bi ji̱th ka̱m. Banɛ mal Junub kul lat. Mi ci jɛn Kiir Mayardit Machar woc ɛ wi̱i̱ kɔam kɛ ko̱r ɛ ci ruac. Kɛ kɔn ci kɔl a ji̱ cien tɔ̱ Riek Machar jɛ la ji̱ cien ɛmɔ mi ca nɛy bi näk ɛ walɛ ci duŋ Kiir. Jɛn jaŋ nɛ jaŋ näk ba wi̱i̱ kɔam kɛ ko̱r ɛ ci ruac. Bɛ tɛ thap thap rɛy kalɛ. Kɔn gaat tun diaal tëë kɔn te ci lian Nuɛr kä nhɔk ci tuɔk nɛy ci kɔn lar bi nɛ da̱k kɛ ja̱ŋ kä Junub. Ɛ Riek Machar cɛ lɛl twice. Ba wi̱i̱ kɔam kɛ ko̱r ɛ ci ruac ɛ ram mi la raan Riek Machar ba yɛl ɛ ŋɔth kä South Sudan. Kɔn nɛy ti ba bun kä Junub. Bakɔ rɔ mal Junub bakɔ waŋdɛ naŋ thi̱n Junub kɛ ɣöö min bi nɛy wä lär kä Junub bi nɛy lär ni wä Nuäär tëk, ɛ Nuäär ci li̱w, ɛ Nuäär tɛk kuän, ɛ Nuäär nyuur wi̱i̱ ruän gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Nuäär malkɛ diaal a loc thi̱n bɛ mal kɛ jäpɛ, bɛ mal kɛ ja̱ŋ ti mandɔɔŋnikɔn diaal bä kɛ ja̱a̱ŋ, ban loc maarä kɛ ja̱ŋ, ban loc maarä kɛ bɛr, ban loc maarä kɛ culuk. Ba kɔn nyɔk kɛ luth kɛ luth dan i̱dan. Bi nɛy Riek Machar bi nɛy wi̱i̱ kɔam kɛ ko̱r ɛ ci ruac. Ɛ jɛn bi kɔr liŋ. Ala Kiir mi yɛn i̱ lɔmanikun. Bi nɛy ku jiö ala Riek Machar jɛ no̱o̱ŋ nɛy dɔ̱ɔ̱r kɔn cu lamni. Thilɛ mac mi ci nɛy yɔ̱k kä thilɛ dhomni mi nak ɛ ja̱a̱ŋ kä thilɛ dhomni mi nak ɛ gaat nath ɛ ja̱ŋ. Bi nɛy ku luny thi̱n ɛ Junub. Kɔn nɛy ti ŋäc ɛ manɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Bakɛ maar jäŋä kɛ nɔ̱ɔ̱k ku luɔc thi̱n bi nɛy Kiir Mayardit ku jiök ala gat car mi dap kä rac nɛmɛ la gua̱n thi̱n nyaal la dhol ja̱a̱n nɛmɛ. Gat nyuɔn ŋɔ̱ɔ̱r a yuet puɔ̱n nyuɔn ŋɔ̱ɔ̱r a yuet luɔc ni ɛ dhɔrun yɛn Bor. Ala ma dɔŋ Bor bä thil ma gɔaa ma thuk ɛ Bor mi ruac kɔn. La kuäthni ba ja̱a̱ŋ ba liɛl liɛl ŋɔth cikɛ Nuäär ɛ thuk ma thuk. Cik ci nyi lieth. Ala maar ama cam yɛr ja̱ŋ Riek Machar. Riek Machar ba wi̱c kä South Sudan. Ko jɛn yɛr ma Nuäär kɛn ja̱ŋ. Nuäär kɛn ja̱ŋ mi ji̱n duɔ̱ɔ̱r a te ni ceth wi̱i̱du. Kɛn a te bɛɛr in te cuŋä. Bɛɛr in dan mi cuŋä cuŋä maar Nuäär kɛn ja̱ŋ. Nuäär kɛn ja̱ŋ mi ci kɛn maar thil ci kɔn te bɛɛr kä South Sudan. Bɛɛr in dan maar Nuäär kɛn ja̱ŋ mi te cuŋä kɛ jɛ mi cikɛ da̱k. Jɛn ca tɔ̱ kɛ jɛ mi te ni lac kä Junub. Riek Machar tëë la kä South Sudan kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ca bi päl kɛ mɔ Kiir päl kɛ puɔ̱ny Kiir ba thaar dɔk kɛ mac bi päl kɛ tuatdɛ. Jɛn ci gɔl a yo̱o̱ mi jɛn liŋ walɛ. Ku maar Nuäär kɛn ja̱ŋ yɛr a jɛn. Cɛ maar yar ku Nuäär a näk kä nak kɛ Nuäär a Kiir. Ku Nuäär a la yiëk kɛ riɛn a wen a thal kä jɛn a tëë malä. Ah, no, no. A la tin pay a la tin tɛk kɛn diaal. Kɛn nyiŋ luɔk. Ci wä ba liɛl na ŋɔth ɛmɛ. No. Tin cɛ lan wen kɛn la nyiŋ luɔk. Riek Machar ba naŋ a kɔɔr. Cɛ Nuäär kɛn a ja̱ŋ cɛ kɛ thɔl kɛ mat. Cɛ kɛ thɔl kɛ ruec. Lo̱kɛ kɛ cɛ kɛ nhɔk. Ala bi gat mi dɔ̱diɛn kä Nuäär mi nhɔk ja̱ŋ kɛn a Nuäär mi ŋäc jɛ Nuäär kɛn a ja̱ŋ. Tekɛ kä thiek ti puɔy mi cuɔ̱ŋ kɛ bɛɛr kɛ bikɛ ben maar ci wä bikɛ rɔ bä näk. Kä Nuäär kɛn ja̱ŋ kɛn a maar kɛn kä South Sudan. Kɛn gat car mi cuɛ la guɛl ti ci kulɛ kam Nuäär kɛn ja̱ŋ ti. Ala dee nɛk nɛk nɛ dee yɛn a yiër dee nɛk mar kɛ ja̱ŋ nɛ. Dee nɛk nɛk dɔ̱diɛn dee duɔth Nuäär kɛn ja̱ŋ. Ɛ kɛn nɛk mar kä Junub. Mi kɛn Riek Machar ŋa̱c kɛn ɛ wulony kɛ yaw yaw. Ba la̱t kɛ bɛ tɛk gan Nuäär mi jiɛɛr rɔɔd bɛ ja̱ŋ jiö maar kɔn kä Junub. Bi ja̱ŋ mi ŋäc ŋɔak bi rɔɔd jiɛ mi ciɛ gan mɛɛr ni ji̱thɛ. Bɛ tɛk Nuäär mi jiɛɛr rɔɔd mi ciɛ gan nyimaar ji̱thɛ kä Nuäär. Bikɛ do̱r ɛ wä ti mi ŋa̱c wä kɛn do̱r ɛn tɛk kar. Banɛ rɔ liny ci kɔr pay kuɛn ma dɔ̱ŋ nyɛ Bor. Ma thu ja Bor. Cɔk dee wut ci nyi lieth ɛ pii di̱t ɛ gar wakɛl. Wut ci nyi lieth däman di kɛy. Ala wä mëë kuɛn ɛ ci ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th la kɛ Riek Machar. Bor diaal kɛ mɛn kɔ. Tɛɛr diaal kɛ mɛn kɔ. Ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th la kɛ Riek Machar. Ci naar dee kuɛn mi kɛn ti lat kɛ gua̱ndɔɔŋ kɔ. Ci naar dee kuɛn kä muɔ̱n ja̱a̱n ɛ puɔ̱n ɛ kɛ ko̱r ɛ ci ruac. Mi ci Kiir ben wee nɛnɛ i̱ bɛɛr i̱ nɛnɛ i̱ cuɔ̱ŋ jɛ köp bɛ Nuäär bɛ näk kɛ buɔ̱m dakɔn i̱ nath la buɔ̱m lieth a kuël a näk nɛ Kiir ben nɛ kɛ thiec. Bi ku thiec wun ti wuni buay rɔl nyaŋ dɔ Doctor Simon Dɔr Gua̱n Dhuaar ɛ gat nyiman a Kiir. Buay ɛ gat nyiman a Kiir. Gat wä duel ɛ gat nyiman a Kiir. Ɛn bakɔ rɔ ku thiec kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ala yɛn ji̱ gɔl a i̱ ɣöö cia bi nyɔk kä South Sudan. Bi ni ku la̱th gäkä a Bol Mel te yɛn jɔny yɛn jɛ jɛ. Banɛ wa kɔr Bol Mel. Ɛn te banɛ rɔ kumɛ kɛ tha̱a̱c banɛ wa kɔr Bol Mel kɛ Bol Mel yieth kɛ kɛnɛ Kiir. Ala te ni cu wi̱i̱dun. Bol Mel yieth kɛnɛ Kiir. Ka̱n yɛ jiök ni yɛn duaar lat yɛn duaar te ni cu wi̱i̱dun. What happened? Bol Mel yɛn ca ni ŋä TV. Ca promote ni jɛ Kiir ti ram nyi yɛn mi dee promote. Yɛn ma ca te ni cu wi̱i̱dun puc. I̱ banɛ rɔ rɔ la kɛ banɛ wä kui̱ Bol Mel kɛ Bol Mel bɛ Kiir joc ala nɛ te ni cɛth wi̱i̱diɛn. Mëë ci jiök mi dan Bol Mel no̱o̱ŋ ni yɛ la kuäk kä South Sudan kɛ cieŋ wä kɛ la pay rɛw kɛn yɛn a liŋ. Ci jiök Bol Mel bɛ la gua̱n ko̱o̱ran kä cikɛ nɛy diaal ɛ Riek Machar. Wi̱i̱ IO diaal bɛ kɛ däk. Riɛk Macar cam ɛ gua̱n ko̱r kä Jubɛ la yuɛr Museveni jɛn ɛ cä la̱t yɛ kɛ cäŋ 11 kä pay 2. Yɛn cia pɛl yɛn ɛ Riɛk Macar. Thilɛ yɛn ŋiɛth ala ŋiɛth ɛmɛ jɛn te te diaal thi̱n ɔ. Jɛn te tëk thi̱n, jɛn te kuän thi̱n, jɛn te mar thi̱n. Ɛ ŋiɛth ɛmɛ ko ji̱n mi thil i̱ ŋiɛth ci kaaru ci bi ŋa̱c. Kaaru jɛ la jiath teekädu mi karku kɛ la jiath teekädu tɔ. Ciöt guut dɔ̱ŋ jɛn bil te nhiam kaandu. Mi thil i̱ ŋiɛth, ŋiɛth ɛmɛ jɛn te te diaal thi̱n ɔ. Yɛn nɛy Riɛk Macar thil mi te wi̱i̱dun te ni cuɔ wi̱i̱dun. Ko te ni cuɔ wi̱i̱dun ɛ cua la tɛk ka̱a̱k ka̱a̱k banɛ wä kɔr Bol Mel ɛ kɛ Bol Mel bɛ kiɛc guɛy raar. Ɛ ci ja̱a̱ŋ a tämɛ ko bikɛ rɔ da̱a̱k banɛ cuun ni kui̱ny mi gɔaa. Ɛŋu lic ben da̱a̱k diɛn ɔ kɛn ja̱a̱ŋ mɔ ciakɛ juɔc kɛɛl kä mi dan nɛk kɛn kɔn kɛɛl. Dualä ala gat dee riɛm a jiäk dee pek a ja̱ŋ ciɛ mec a pek a kär bi̱i̱ni. Kɛ kui̱ ga̱a̱c tut. Yɛn kuac car min te bä yɛn wini. Ɛn kɛn kuac rɛ guɔn wän kɔa pɛc. Wura mi raan pek a ja̱a̱ŋ diaal. Mi ciɛ ji̱ gak kɛ ja̱ŋ gak kɛ kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Mi ɛn gat car mi dhɛ mi jiɛn kä ja̱a̱ŋ bä maar kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɛ mɔ kui̱ kɛ nɔ bi nɛ yiëk kɛ jɛ a gua̱n tɛɛra. Bi nɛy maar nuɔ̱ɔ̱r kɛn ja̱ŋ bi nɛy luɔth thi̱n ko ja̱ŋ mi ci lar ɣöö nhɔk nuɔ̱ɔ̱r bi nɛy thɔkɔn diaal bɛ ka̱n kä Gambɛlɛ. Kä Addis Ababa all the way ti thar jiɛl dic. Mi ji̱n lo̱k Addis Ababa kä ji̱n ja̱ŋ bi nɛy yuan mac. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ko kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɔ Khartoum. Kɔn ɔ kä Ethiopia kɔn ɔ kä Junub. Mi ci lar mak nuɔ̱ɔ̱r kä thik ti puɔt tribe ji̱ ram mi ji̱n gat car mi dhɛ mi ci lar mi ji̱n bar bi mɛ kuer ɣöö mak nɛy kä Addis Ababa. All the way ti thar jiɛl dic. To Khartoum, to South Sudan. Mi ci go̱r nɛnɛ nyieeny kɛn bi ŋa̱c nyieeny kɔn diaal. Ci kɔn dɔ̱a̱n nɛ Riɛk Macar ban rɔ mɔc kui̱c mɔ kɔn thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ban kul da̱a̱k is ŋuɔ̱t däk kɛ nyamar däk lɛ run nyɔk ŋuth. Jɛn ɣöö mi cia gak bia juɔc kɛɛl. Kä mi cia maar kä bia maar kɛn diaal thilɛ ja̱ŋ kɛɛl bo̱o̱l lɛ ja̱ŋ mɛ lɔmdɛ kä lo̱k ja̱a̱ŋ lɛ kɔ̱kiɛn bi ŋa̱c ba liɛl ŋuɔ̱th. Kɛ ɣöö yukdun wä riɛk duɔ̱ɔ̱p ben bi kɛn gɛy bi kɛn jiök kä car mi̱th nhɔk cieŋ i̱. Ɛ ji̱ ko̱o̱l luäk. Mi ci ji̱ kä mɛth kɛ raan. Ɛn cu lam mi cɛ mɛth kɛ raan la math kɛ mɛ kar kɛ diaal. Kä mi ci nyier mɛ ben ji̱thɛ bɛ mɛ ji̱ nyier ji̱ mi ci kuɛth ben ya kuɛth bɛ rɛ dɛy. Kɛ ɣän ciɛn kuɛth kɛl kuɛth ji̱ kɛ mi lo̱k Kuoth ci lo̱k raan. Ɛn thilɛ mi lo̱k raan mi lath kɛ dɛɛr nɛ man cu lam. Mi lo̱kä ɛ mi ca lo̱k Kuoth mi nhɔakä. Ɛ jɛn ɛ bi Kuoth ben jek. Ɛ la mi gɔ̱a̱rɛ i̱ ɣɔaa mi ci kuɛth ben ya kuɛth bɛ dɛy. But mi cɛ jek luɔth ji̱ bi ŋa̱cnɛ dɔ̱ŋ a ji̱n ji̱thɛ. A ɣöö ci rɔ nyuɔth ji̱n human being. A la cieŋ raan kɛ ciaŋ go̱ri ba cieŋ i̱. Ti̱ni mi kuän mi ci raan a ka̱mi ti dɛn kuän ɛmɔ. Cuɛ raan kuɛth a kuän ni a cam kä ji̱. Ko ji̱n dat dɔar. A la buɔ̱ŋ lɔ Kuoth a woc. Di te ti ŋuan te thaar ram can nɛ ca̱ŋ i̱ mi la kuäthi ci jäl kɛ yio̱k ci kuän a cam ca yɛ lom a ŋak ni duel thil i̱ duel. Det ciöt tuul. Luaŋ ŋäc dan a te ji̱ mi yak ji̱ kɛ ji̱ te ciök da̱ŋ rɛw kɛ wɛŋ rɛw. Te ciöt wä tuul. Te gua̱t di wä thi̱n. Ala nhiam ken i̱ kueny li̱em kɔn kuan nɛn naath. Nhiam ti nɛ mi ken i̱ kueny li̱em. Ba thar dɔm a pek tuɔt do ko nhiam ken kueny li̱em ken buɔ̱m ken i̱ pith. Cäŋ waŋ cäŋ bi dɔŋ bi thil waŋ. Jɛn wä bɛ ji̱dä ni mua̱r kä tekɛnɛ la ram ɛ caŋ i̱ mi kula juuji. Cɛ gatdä man pith. Ala buɔ̱m ɛ kul yieen wec kä ci dɔ̱ŋ ba gatdä muɔn ken pith. Ba ben juɔc. A gatdä ci buɔ̱mdiɛn pith. Gua̱n tɛɛr guut dɔ̱ŋ a jɛn yieen ɛ kɔn nɛy naath. Nhiam mi ken i̱ kueny li̱em ci ji̱n human being. Kä rel gua̱a̱r thilɛ mal. Riɛk Macar mëë cɛ gat kɔn juɔc dɔɔr kɛn diaal cɛ kɛ näk ka ma gap bɛ tha̱a̱ŋ kɛn juɔc Kiir cɛ nɛy ri ba̱ny kɔr Kiir wal. Rel gua̱a̱r thilɛ mal a jɛn yian jiɛ Kiir. Tëë ram ci jiök ni Riɛk Macar tëkɛ. Riɛk Macar cäŋ tëkɛ. Wu kɛɛr kɛ kɔn la tɔ̱ ca bä näk ko duŋ kɛn nɛy rual ci ya näk. Kɔn cu la ni kɔn rual ko la but kä la video. Cieŋ a ji̱n nɛy rual gak li̱th ci li̱th la Riɛk Macar ca näk a cieŋ muɔ̱ɔ̱n a pay ŋuan. Te nɛy kɛ rual gak duel dɛ. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk la näk a kuäär jɛn ɛmɛ. Mi yɛn ɣɔ̱ŋ tëë näk dɔ̱diɛn kɛ yɛn dɔaar te ni cieth wi̱i̱dun. A la lɔ mandun kiɛn mi ŋäth yɛn ɛn cu lam cien a ŋäth Kiir. Cien a ŋäth. Ko Kiir ŋa̱th a dee ŋäth ɛ wee cɛ gaat Nathir. Pay dap kɛn a nyalɛ kɛ man dɔŋ kɛ dhɔr gua̱n dɔn a ba̱ny kɛn ɛ thi̱n ji̱th kuray kɛn ɛ Ŋundɛŋ. Cɛ nɛy dee lɔ thal. Nyalɛ kɛn ɛ pay dap kɛ cikɛ di̱cni. Kɛ kɔn nɛy kɛn Kiir ci nɛy go̱r lia̱a̱ go̱n in puɔ̱nydɛ bɛ nɛy ruac. Bi nɛy cɔl kuäär a ci bi lɔ cɔl juac Nathir kuäär. Ɛ jɛn cier ŋäth Kiir. But mi lɔ muɔɔr Kiir. I̱ Riɛk Macar a tëk ɛn tɛmɛ mi lɔ muɔɔr Kiir ɛ ŋääth jɛ ku cɔw di nyɔk ɛ kämɛ. Bä kɛ kua̱c yɛn kɛn cɔwkun kok yɛn dɔaar kɛn gua̱nkun. Ko lɔ mandun Kiir ŋääth yɛn ɛ Kiir Macar cɛn ɛ ŋäth. Ɛ ram rɛ tekädɛ cɛn ɛ ŋäth. Mi wi̱i̱ thaal ram mi cɛ dec pay dap kɛn nyalɛ kɛ man dɔ̱ŋ ala ciek kɛn daap president Paul Tumuro mi wi̱i̱ thaal lɔ tëë tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔr gua̱n dɔ̱ŋ kɛ kɛn wä kä gök riɛl. Kä thilɛ ciek kɛn nyaadɛ kɛ gatdɛ mi nyal liɛc mi ci ko̱o̱t rap. Wee thaal tekɛ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Kä cuɔ̱ŋ a bɛr kɔ bi kɛn mɛn nɛɛkä. Te ni cuɔ̱ŋ wi̱i̱ yɛn Riɛk Macar la thuɔ̱k. Riɛk Macar cäŋ tëëkɛ cien kɛɛr wu tëë Kiir la tëë ro̱l nyaaŋ. Lar a Kiir bɛ tek ci lar ji̱n. Kä ci lar ji̱n. Bɛk yɛn a Kiir. Mama a yan ci cuɔ̱ŋ kɛ Riɛk Macar yɛn nyaadu tämɛ ni cɛ jɔɔc a pi̱c ci kua mama. Is a riɛt dɔarɛ mɛ. Dee a mama. Mɛ la cien nɛ dɔw ya nak mɔ riɛt nhial mɛ jiɛɛr kä Jubɛ. Tɛ wanɛ rɛ ci gaat. Ci gaat William. Ci gaat William Nyuɔ̱ɔ̱n riɛt dɔarɛ mɛ thiec ni ji̱. Mɛ la riɛt nhial mɔ gaat thal a ra jiɛɛr kä Jubɛ. Ci gaat nɛr William wanɛ tɔ ci kuay nɛn nath. Ɛ? Cɛ ku la mama nɛ lom muɔɔr. Ɔ cɔk lom muɔɔr. Ciɛ lom muɔɔr. Ëë. Cikɛ yɛn ɛ dee kɔn nɛy naath ti kɔn cu lam ni kɔn gaat diɛl ci nɛy yɛ dee ɣɔak nhiam ja̱a̱nɛ. I̱ ku yɛn mal kɛ ja̱ŋ bi nɛy yɛ ka̱m raar nhiam ja̱ŋ bi nɛy yɛ yak. Bakɛ mal rɛ kɔn kɛ ja̱ŋ ko mal a go̱o̱r nɛy ɣöö Nuäär tëk kä Junub. Waŋda mɛ bɛ tek kä Junub kɛ jɛ kɛ pa̱ny kɔ kɛɛl a ɣöö Nuäär tëk a Nuäär mi̱th a Nuäär nyuur kɛ lɛn gua̱ndɔɔŋdɛ. A ruac kɛ thokdɛ mɛ ɛn Kuoth ɛ jek palɛ a palɛ ɛn dup diaal kä ɣööŋ raan la ɣɔ̱k kä bi luny jɔk mal mar diaal com kɛn kar diaal ca dap kä Junub com kɛn. Bi lat nɛy mal ci bi lat yɛn. Yɛn duaar. Mal di yila kä lat ri̱n nhial a jiɛc kur wek dhɔr guut dɔ̱ŋ thal. A nɛ Riɛk Macar cia dee yɛn kɛ riɛk kɛl yɛn diaal te kɛl. Ala mal bi lat nɛ kɔn gaat diaal ci bi lat tharun kɔn a dɔ̱r kɔn turun dit ma bi ɛ gar. Ci nɛ mɛk mɛ diaal. Kä Jubɛ kä ci nɛ rɛ dee mɛ a lac kɛ IO is act. Jɔ̱ɔ̱n ni kɛ yuɔ̱n mac. Ca riɛk dee yɛn gua̱n duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yɛ thil mac mi kɛn yuɔ̱n mɛ ruac kɔn. Mɛ diaal kɔn te yɛ kɛ kɔn. Ɛ buar ɣɔn nyaak. Ba ci nɛn dee unite kɛ Riɛk Macar. Dee nɛ unite rɔ kɛ Kiir. Dee nɛ diɛl wun kul ŋɔth kɛɛl. Ko riɛk di̱t kui̱n ɛ gua̱n rɛ gat riɛk thi̱n wec Nuäär mɛ näk Kiir ɛmɛ te yɛn kä yɛn te tuɔɔk ko̱r. Go̱o̱r nɛn ɛ wä bia riɛk dun. Ca bi yɛn gua̱n dueeri bɛ thɛm cia lɛl. Ala kiɛ tet kä Riɛk Macar mi näk ɛ jɛ kiɛ tekɛ luɔ̱nyɛ jɛ naŋ ɛ jɛ kä kɔɔt kiɛ pälɛ jɛ kä bɛ wä te thaap thaap kudun gua̱a̱mɔ yɛn duaar diaal. Bakɛ yɛ wec kä ki̱th. Yɛn ji̱ gɔaa la ŋɔɔm bakɛ yɛ wec kä ki̱th. Ala kɔn gaat nath tëë ca näk a Kiir kɛ 2013. A kɔn bi mal lat kä Kiir. Mëë no̱o̱ŋ riɛk bɛ kɔn la̱t nɛy. Nyɔŋ a ti jiääk bɛ kɔn kuën nɛy kɛn diaal. Mi kɛ ti bɛ päl kä bɛ nɛy kɛ päl bɛ nɛy la̱t rui̱th ɛn bɛ nɛy päl kɛ kui̱ni kɔ diaal. Kɛ ɣöö ci kärɔ̱ bi nyɔk. Ɛŋu bi nɛy gaŋ a mɔ kui̱ni kɔ diaal. A buɔ̱m. A mac. A mac. Mal ci la kä thil yɛ mut. Kɛ ram mi cia nyiec mi ci ciekdɛ näk kä ci ciekdu näk. Mi wi̱i̱ ku ram mi ci ciekdu näk kä ci ciekdɛ näk a thil mac. Lomɔ ji̱ cɛ i̱ kuën. Kɔn gaat nɛn naath la buay rɔl nyaŋ ya̱ thi̱n bɛ mal lar kɛn kɛ Kiir. Doctor Simon Wuɔr Ga̱a̱c wut a kɔn ci nyin lieth ti PhD bi mal lar kɛ Kiir. Gat rɔ dual hu gat nɛɛra bi mal lar kɛ Kiir. Ci yɛn gat car bi nir ti kɛ wä yɛn ti thil ci man kɛ yɛn door to door mëë nak nɛy kɔn kuay naath door to door. Ka̱n gat nyaŋ nyaŋ ni gat jäpɛ. Kä duŋ ɛ Nathir ɛn do̱r mi nyiŋ do̱r dɔ̱ŋ Nathir ca ran ni door door ku ram raan. Mi gua̱n tɛɛru cäŋ a puɔ̱nydu mi cɛ rɔ bar duel. Ci ɛ näk ci nɛy raan näk duel. Kä ŋuɔ̱t kɔ kɔn inath bi nɛy wä nhiam kiɛɛr kɔn. Bi nɛy wä nhiam kiɛɛr kɔn kɔn kuany inath bi nɛy wä nhiam kiɛɛr kɔn kun puɔ̱ny kä Jubɛ. Bi nɛy wä nhiam kiɛɛr kɔn kɔn gaa nath. Ala ŋuɔ̱t kɔ bi nɛy kam kiɛɛr. Ci nɛy raan näk duel kɔn inath. Kä ci nɛy mi kɛ ram mi ci raan näk te nɛy kɛ cua̱k yɛ. Kiɛɛr Riɛk Macar dɔny kɛn bul kɛn ɛ kiɛɛr. Kuɛŋ kɛ nyarɛ ji̱ Warap. Min kɛn kɛn ɛ kiɛɛr cɛ jɔk dɛ liec. Gaan man diaal cɛ kɔl juɔc puɔ̱ny nɛ kiɛɛr. Ala buɔ̱m Riɛk Macar dee lɔ̱ŋ ŋu. Jɛn ji̱ gɔl a ɣöö ala gaan man diaal cɛ kɛ juɔc kiɛɛr. Nɛy dee ŋuɔ̱c dɔ̱c ma̱a̱c cɛ kɛ na ma ga̱a̱ bɛr. Gaat tëë kɔn tɔ kɔɔr tëë cɛ ba̱ny piny tëë cɛ ba̱ny piny kɛ Gäräŋ. Cikɛ duɔth kɔɔr kiɛɛr kɛn ko kɛn ca nɛy kɔn lo̱k Riɛk Macar kɛ Gäräŋ. Ci nɛy nyɔk. What happened? Mëë a lar kun puɔ̱c kɛn ɛ bol kɔn ci wän ɛ gua̱a̱dɛ. Cu lo̱c ni kɔr kiɛɛr. Ci mëë kɔn ci kɔr Gäräŋ. Ca ji̱ gɔl a ɣöö kɛ dua̱a̱r ni nhiam Kuɔth mɛ nhiamdä. Mɛ Animal Kingdom. Cɛ lo̱c kɔr kiɛɛr. Cɛ nɛy ku dɛk juɔc kiɛɛr. Gat ti kɔn ni ŋɔ cakɛ naŋ kɛ nɛɛkɛ cɛ kɔn näk. Gat ti duɔth kɔr kiɛɛr. Kɛn ŋot kɛ tëk tɔ. A duaar ji̱ gɔal a i̱ ɣöö ci yɛn a puɔ̱ny nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ mi bakɛ thiec yɛ African Union. Naŋ yɛ kɛ kɔr kɛ jɛ bakɛ thiec yɛ. Kɛ ɣöö ma ca bakɛ jɛ gat den kɛn ɛ taŋ. Tëë käm bɛɛr Junub raar kɛ ɣöö dee kɛ ja̱ŋ kulɛ gaŋ kɛ ɣöö ca Nuɔ̱ɔ̱r bɛ näk dee kɛ mac kulɛ rɔm. Bakɛ thiec gat den bɛ ku wee di. Ba ji̱ wi̱c can puɔ̱t buɔ̱p kɛnɛ ko̱r kiɛ gir ka̱n ni. Gat ki käk ci pua̱a̱rä taŋ ni. Gat duel ni ɛ käm raar kä Jubɛ kɛ 2013 ka̱n ni gat Taban ni. Luɔt gat Kuɔth in dak do̱o̱ cuni. Lurɛ kɔŋ ni wä lony ni. Yɛn nɛn wa ca kui̱ yɛ luk luk ŋuth ɛ ŋuth ɛ jiääk. Ko ka kɔr kiɛ kɛn diaal. Kɛn nyiŋ kɛ riɛk ka kɔr kiɛ kɛn diaal jiök kɛ jɛn. Ala tëk ri ŋɔc ca yɛn ɛ te cɛth wi̱i̱dun. Yɛn la car ku te ni cɛth wi̱i̱dun mi ri jɛ la nɛy. Yɛn a ca tëk mi ca dɛl lua̱a̱ ŋu. Ko cie man kɛn ɛ juɔc Kiir. Cie man te ci wä kɛl buɔ̱m buɔ̱m kɛn cɛ kɔn näk cɛ te thil lɔt te cɛ kɛ juɔc Kiir nyɔk cɛ kɛ mat gat te ci duɔth te cɛ kɔn ba mi kɛ Gäräŋ. Ɛ kɛn ŋuɔ̱t kɛ tëk töŋ gat te kul dɔ ba̱ny kɔr Kiir. Cɛ te kul naŋ dɔr kɛ jɛ kɛl cɛ kɔn näk jɛ cɛ wä luny jɛ kɛ luny kɔr Kiir. Nyuur yɛn wi̱i̱ ma̱a̱c ko mi wa dual kɛ nä yɛ. Mi wa dual kɛ nä yɛ ni Kuoth a lɔl ɛ yɛ. Ci yɛn ɛ ri dɔl. Ba wec ni yɛ kä ki̱th ba jiök ni yɛ yuar ɛ guɔm yɛ nyuɔr ɛ guɔm. Kɔn ci nɛy mal Riɛk Macar kɛ mal 1972. Ci nɛy go̱r 1972 mal ca Riɛk Macar. Ɛ jɛn mal ca Riɛk 1972. Ɛn miri. Kɛ Riɛk Macar te ni cu wi̱i̱dɛ thil PhD mi cɛ gɔ̱r. Gäräŋ Kiir kɛ security ca ŋi̱eec Katum cɛ jiɛn cɛ wä ka̱n latdɛ ca lɛl kɔn ɛ Nimiri. Ji̱ lat cɛ wä lɛl Riɛk Macar. Kɛ Nimiri cɛ kɔn pɛl a Katum 1972. Cɛ mec kɔn diaal thol teni kɔn. Cɛ kɔn pɛl a biakä. Mëë cɛ lɛl jɛn ɛ Nimiri ɛ jɛn ca lɛl a Kiir exactly. Mëë cɛ lɛl Nimiri cɛ wä Nuääri ci kɛ nyɔk luny Katum. Banɛ welcome ni Ja̱ŋ kɛ nɛ Culuk kɛ Bɛr ala gar car mi ni duaar la nhɔn gua̱a̱k kuandɛ. Ɛ kɛn banɛ nööŋ ala Nuäär banɛ kɛ gak raar kä thokdan. Ko lar kɔn dɔ̱ piny kɛ thokdan. Ɛ yɛn ci Kiir lɛl exactly. Ci kɔn yɔr a Katum mi wee la ci kɛ cɛ na jakä ni Nimiri la lap kɛ ni bok cu lam mi ci nhɔk. Ba jiöni ji̱ lɛp tɛn. Gal waak mi ci nhɔk ba jiöni ji̱ lɛp tɛn. Juni rak gat dee riak ma jiɛɛk mi ci weŋɛ ba jiöni ji̱ lɛp tɛn. Ma tim nhial lɛp tɛn. Duɔl cuɔ lual lɛp tɛn. Gat kɔn diaal lɛp tɛn, lɛp tɛn, lɛp tɛn, lɛp tɛn. Jɛn ca rɛl Kiir. Cɛ dee kun cɛ kɛ kuɛn yɛ ria̱r. Cɛ dee kun kuɛn kɛ rɛw diɛ ŋuan dhiec. Cɛ yɛ mɛ kɛ nɔmbɔr ca la̱t rɛl ria̱r nhial tɛy dee tɛ mɛc. Duŋ mi ciɛ wee Kiir. Duŋ mi William. Ciɛ dee nyɔk. Ciɛ dee lɛɛr kä Jubɛ. Duŋ nyinyɛ kɛ William nyuɔn. Ciɛ dee lɛɛr kä Jubɛ. Rieth nhial wun dee yɛl a thin William. Kɛ tet kun kɛl dee yɛ näk ni nhial. Ciɛ dee lɛɛr. Ɛ wee Kiir ti gua̱n yieen. Mi William cia dee nyɔk. Kɛ William dee yɛ la̱th thi̱n ti nɛr kɛ yɛn dɔaar mi cia kuɔth thi̱n cɛ yɛ mec ku wec tet kä dun cia kɔ kɔt thi̱n cɛ yɛ ku gak rɛc inɛ. A cia kɔ riɛk cia dee kɔ jiɛc. A ca lacdɛ dee luɔ̱ŋ. Cia dee nyuur gua̱t William thi̱n ɣöö Kiir gua̱n yieen. Kɛ ti mi William ni wa ca ti cɛ kɛ dee la̱t mi te William kɛ dee William näk kɛ kɛn ɛn tok. Kɔn diaal mɛ ɣän dee ji̱ ŋäran raan ca kuɔny pan kä ŋu ci tuɔɔk ɛ ca than dɔk mac ɛ ŋa William kä ŋu ɛ jɛn lɛl nɛ mɛnɛ. Than dee ma yɔt mi teni William raar lacdan ca dee lɔŋ kɔn diaal mɛ ɣän. Kɔn dee nyɔk but teni wur yal a Kiir mi gua̱n yieen thil mi ŋäcɛ. Bi kɔm näk Bol Mel, Bol Mel. Ko Kiir la wec a tim. Ko la gaat la ka tim. Mi ci William jiɛn cɛn gaat däman cɛn kɛ bi lɔ näk ko cɛ duɔth raar ko cɛ bɛ lɔ nɛn. Bɛ ma cäp. Okay. Bɛ ma cäp. Okay. Mɛn mi ci ja̱a̱ŋ ti ja̱a̱ŋ ko bɛ nhial. Ca rɔŋ ca ba ku ba Nuäri kɛ nakä. Ko Nuäri näk thuk riɛkä. Gɔaa ni banɛ ku näk kɛɛl bikɛ cu tek puɔrɛ bɛr. Ko mi kɔn pɛl kɔn näk riɛkä. Ala Nimeri mëë cɛ lɛl mëë cɛ na ku wä. Cɛ Nuäri cɛ kɛ li̱th kɛ nɛy thil Nuäri luny yɔ Katum. Bi ben ni ja̱ŋ a nhɔk go̱n ni bi kɔn ni thokdan ni. Bi ben ni nyam nyam ni. Tin cäŋ ni mac kɛn kam yɔr kɛ Jubɛ. Kua mac lɛ wi̱i̱ a yɔr kɛ gaat ni naath kɛn ja̱a̱ŋ ba mac kɔn yɔr kɛ Jubɛ thil nyam nyam yɔr mac. Ɛ kɛn ci loc kä Katum. Mi kɔn na wi̱i̱ diɛn a car. Ɛ jɛn da̱ŋ malä. Kä cu na ku ben. Cu ji̱ Nuäär kɛɛliw ku ben na ku ka duun a guny. Ɛ lɛp tɛn, lɛp tɛn kä na cɔl ni lɛp tɛn. Min ca moc di̱i̱t gua̱l ni ba ŋic. Ɛ jɛn te di̱i̱t ca lɛl ba ŋic. Lakä ni jɛ kɔn ni naath ni miri. Ɛ jɛn ci ba ŋic ku wen ni mɛ gula wi̱i̱ car wi̱du ji̱ ram mi Junub. Wa da̱ŋ ni jɛ mɛth kä yɛ cop ci wä dɔɔr kɛ gaat ci kuɛn gɔl kɛɛliw Katum. Ji̱n ti guɔr kui̱ ciaŋ da̱a̱ wec. Ca jiɔni ji̱ lɛp tɛn ɛ jɛn ɛ cu ba ŋic. Cu di kulɛ ben kɛt. Ɛ dun 1972. Kɛ Macar jɛn tëëkɛ PhD. Cɛ for example cɛ kɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ. Ɛn nɛmɛ mi ca cäp kä dee ca kɛ duŋ a dan. Jɛn ku ba ŋic la lɛl. Gul wee wi̱i̱ wi̱c ci ka wä juɔl ca rup. Gul te rɛɛk thilɛ yio̱w te lɛl jal kɛ gaat ti kɛ ŋi̱eec ci kɛ daar. Luɔth mi dee dan cɛ gaat yɛl la piny ba bi wee wee nok. Mɛn lɛp tɛn ya kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ciek kɔk i̱ bi̱i̱ ci luɔt ŋam nɔŋ ɛ ko̱ŋ mi jiɛɛk thɛm kuac cär buɔc du buɔc dɛɛl. Ɛ jɛ lar ca lɛl Macar Kiir. Ɛ jɛn ku gat dee lɛ jiök kɔn ci ni loc kɛ Jubɛ. Ji̱ rɛ Macar. Mi bakɔ loc kä Jubɛ bakɔ ji̱ buɔ̱n kɔn diaal ca moc buɔ̱n kɛ ciöt nɛn naath bakɔ gɔ̱r bakɔ jɔɔk ti ci tɛth. kɛ kui̱ ci kɛn ɛ gat kɛ ram mi di̱i̱t. Ba kɛ gɔ̱r. Bakɛ wä kä Jubɛ. Mɔ wä nɛy lɛlɛ. Mi ba kuny nyɔk ni kɔ kuɔm ja̱a̱ŋ kiɛ mɛn kiɛn ruacdɛ den. Jiök gat den i̱ bakɛ cu wä kɛ kɔn mi yar kɛ ma ci ti tekä Jubɛ. Ca ni dee jiök kä Jubɛ. Kä ca kuäär dee juɔt dee ni gaŋ ni wi̱i̱ kɛ dɔw. Ci ni daŋ na kuäär rak kɛ dɔw. La mɛn. Manɛ ji̱ run.